Baba onyore ogotonyora, tiga tokore ogosaba. Ase erieta ria Tata, ri'Omwana, ri'Omoyo Omotagatifu. Amina. Tata oito ore igoro, rieta riao risikwe, obonda bwao boche, ogwanchani gwao korekane ense aiga buna igoro. Otoe bono endagera yaito ya bono, torusie ebibe biaito, buna ntogotiga abagotochegia, Tobase gotobeka ase amateemu, ne otoboge korwa ase obobe bwensi. Amina. Masoge maria, oicheire neema, Omonguru noa naye, kwanyorire egesio kobua abakungu bonsi, na Yeso omwana bw'enda yao nane egesio. Maria Omotagatifu Nyasae, tosabere intwe nabasaria bono, ase ekero y'ogokwa gwaito. Amina. Abwo nabo Tata na Ise, Omwana, ase Omoyo Omotagatifu, buna bwarenge kare, boraye bono, emiaka yonsi. Amina. Tiga tosorore. Tata Nyasae ore igoro, twagosoroire ase emambia ya bono Tata, togokoiraneria mbuya mono Tata Omonene, gwatorendete korwa ase enyangi ya baba ase twamorusetie rituko ria igoro, naende kegima Tata Omonene, twaikire ase rituko eria rero riogochia komogacha Tata Omonene. Nasabire Tata abaiga bagocha ase enka eye, barae buya banyare goika buya, na enyangi ya baba enyare koera. Ayio naro nakoboriri, tiga agwenere gocha asore, goetera ase chinguru chiao, na echi'Omwana oo Yeso Kristo, Omonguru koranche otoigwe, Omonguru otoigwe. Ase erieta ria Tata, na eri'Omwana, na eri'Omoyo Omotagatifu. Amina. Inche nigo ndairanerie ng'a Baba otorendire mpaka twaikeire buna bono twabeire iga. Baba otokoreire amaya, Baba na abang'ina bande abare ororo ase enka eye yaito. Amasikani nigo ore amanene buna intwe twakina iga, twanyora nigo basikai. Bono nababa tore ababa bare batato, na tata natigarete oyomo ase mwanyantuguta. Nanya koigwa ng'a nende yonsi buna nakina iga ase enka yaito, ngosaba na ngoboria abana baria bachire naintwe ase enka eye yaito iga iga, amasikani ayio abababa babwate, monyatware mpaka chingaki chionsi. Tingotwara amange, aye nao nabwate amake. Mbuya mono ase abairi baito. Mbuya mono. Nabo naende nare koira ribaga mbabori ng'a kotore ase omosangererekano kamoranche, tokeyie eriogi keratoke ng'a nebeterereti tokwane, Tomonyererane ango kamoranche. Omogeni oria mweshimiwa ore gosoka koranche karibu. Eh, mbuya mono omonyakerogo. Nyasaye nomuya amatuko onsi. Ogotera number 14 ekebungo ekemo ekie egete. Nyasae nintare naye buna Enoko atarete, mbwate okoboko kwane, nintare ye boronge. Nintarora nchera buya, Yeso ntare amo naye. Tingotara inche bweka, Mwagano mo tindi bori. Amatemwa abuchire ababisa nabange bo kiria emerindo nyancha Omonene tare naye. Tosabe. Tata oito ore igoro, aye kwarenge ororo, oroo naende orabe kare na kare. Twachire asore chinsa echi chia bono mambia, togokoirania ng'a mbuya mono, naende mbuya mono Sauli ore tata naintwe tore abana bao. Mbuya mono gwatorendire ase ewiki twaikire rituko eri ria Ijumaa. Rora Omonene, twachire aiga ase omochie o sokoro yane omogaka otwere, enka eye ere bomame, omong'ina magokoro onyarire korara, Omonene, aye nkwamanyete ng'a amatuko aye nabo agoika buna aikire iga, togokoirania ng'a mbuya mono ase amatuko gwatomoete aberire naintwe, akinirie abana, akinirie eamate na abachokoro. Omonene, togokoirania ng'a mbuya mono naende mbuya mono. Bono tokobeka efamiri yaye engima ase amaboko ao, ogenderere kobagagata buna oroche ere buya, obaigorere kebagosoa naende kebakoirana. Kobua mono Omonene, obae oboremu naende ogosemeria ng'a ekero okoirana mbanyare koba bakoumerana. Mbuya mono ase emebango ere motu, Omonene tokonyebeka asore, onyerae, omoyega bw'omong'ina ogende buya, abageni baye bagocha iga abakorwa chinkwana barwe chinkwana chi'okoremia, aye nigo boronge okoboko oegwe okoboko na esiko naende obakwe kare na kare. Bono kebagochaka bachake naye naende bakore naye, okwo nakwo ogosaba Omotoori oito. Inche buna mwaigwa nkorokwa Lumumba Onderi. Nyeni, seito nkiango, aiga mbomame. Aa noo enka yaye bw'omogaka Nyangenya. Igo amatuko aria twagatarire nabo tware gocha abwo omogaka otwere, twaenda bw'otomu, twaenda ochiba, bagatokinia enchera yarenge engiya. Igo bono nainche nabo narora ng'a ekero omong'ina akoenigwa, ing'iche aiga. Pole, erinde nainche ninsireire ne eanti yane omong'ina Teresa, omoiseke Baga, erinde nainche mbae eng'ora yane, mbatige mogendererete omoyega bw'omong'ina, naende Nyasae abarae. Ase omong'ina ng'a amakweri nakorete ki? Amakweri naro, iga ekero are ororo. Igo twebeke ang'e, tomoganyete ekero Omonene agocha, acha gotoira igoro. Amakweri bono abuchire, iga abuchire, omonto akorara, mwatebigwa mambia ng'a omonto oyio taiyo. So egento gioka keragoto keratokonye nokomwegena Nyasaye. Ekero twamwegenire Nyasaye, bono nakorangeria, iga agokorangeria komanyete ng'a nore ase ensemo yaye. Igo tiga mbatigere abwo, naende mbatebi mbuya mono ase okonyorera ribaga, naende mbuya mono ase oko understand ng'a nkogenda nde nainche amatanga, erinde mbasabere motware omogaso omotoereru. Aria nacha ne my sister in law, Margaret nabo ogotenena osaliuti, igo mokorora togosoka gaki, momanye namatanga ande togochia. Mbuya mono. Tiga Nyasae abasesenie asanti sana. Mbuya mono ase enkwana eyio. Tiga ngonyore korwa ekanisa ya Nyamisaro ibere igaa ase arenge goshiriki. Kaye Amisi tinkorochi. Onye toiyo, abang'ina bande mbare baria abarayie ase ekanisa. Okay. Alice kayio ore. Tokanarete emaria. Mbuya mono ase ogocha kare ase omong'ina Sibia Nyangwesa are gosiriki na ekanisa ya Nyamisaro tu eh. Okobera naintwe ase amatuko aya onsi pi aberire ororo, goika atimokire rero iga. Ye chinsa. Gose ba. Eba emogotenena ase more mokwani mwakwanigwe mwensi pi, eigwe ase omoyega oyo bw'omong'ina Sibia otwere. Ase amarieta aya nigo nkorokwa Alice Oseko, korwa Nyamisaro tu buna omorai. Mbuya mono ase okong'a ribaga, mbuya mono omorisia. Mbuya mono, ng'a ngekwa eye kobwatia kamoranche. Ekwaya ekorokwa Sunshine nero yaikire aa. Ekwaya eye ekorokwa Sunshine nero. Okorora ng'a mbwate embeo ye chikwaya. Ee, nanchire, korende ayabere amabe. Ee, nanchire, korende ndorere amabera. Amakwere yatochanire abube Remereria abanito Titochanigwa ase oyorarire Emambia yokobokigwa ngochererwa Baria bonsi bararete ase Yeso mbaboke Tobe emebere yogotakwa Amakwere yatochanire abube. Amakweri aya namaganga, amakweri aya namaro, Aira abanchwa baito chinchera ao ao, Nonya para basiria amanyuma abande basiria. Yohana alionyeshwa mkutano mkubwa sana, ambaye hakuna mtu awezaye kuhesabu. Wamesimama katika mbele ya kiti cha enzi, wamesimama katika mbele ya kiti cha enzi. Yohana alionyeshwa mkutano mkubwa sana, ambaye hakuna mtu awezaye kuhesabu. Wamesimama katika mbele ya kiti cha enzi, wamesimama katika mbele ya kiti cha enzi. Wamevikwa mavazi meupe sana, mikononi wakibeba matawi ya mitende, wakiimba wimbo wa Musa na Mwana-Kondoo. Haleluya, Bwana Mwokozi asifiwe. Wamevikwa mavazi meupe sana, mikononi wakibeba matawi ya mitende, wakiimba wimbo wa Musa na Mwana-Kondoo. Haleluya, Bwana Mwokozi asifiwe. Sauti ilisikika, hawa wametoka wapi? Wana mavazi meupe, nyuso zao za furaha. Ndipo Bwana akajibu, hawa ni wakombolewa katika dhiki ile kuu, Adamu amesafishwa. Sauti ilisikika, hawa wametoka wapi? Wana mavazi meupe, nyuso zao za furaha. Ndipo Bwana akajibu, hawa ni wakombolewa katika dhiki ile kuu, Adamu wamevalishwa, wamevikwa mavazi meupe sana, mikononi wakibeba matawi ya mitende, wakiimba wimbo wa Musa na mwana-kondoo. Haleluya, Bwana Mwokozi asifiwe. Wamevikwa mavazi meupe sana, mikononi wakibeba matawi ya mitende, wakiimba wimbo wa Musa na mwana-kondoo. Haleluya, Bwana Mwokozi asifiwe. Wamevikwa mavazi meupe sana, mikononi wakibeba matawi ya mitende, wakiimba wimbo wa Musa na mwana-kondoo. Haleluya, Bwana Mwokozi asifiwe. Wamevikwa mavazi meupe sana, mikononi wakibeba matawi ya mitende, wakiimba wimbo wa Musa na mwana-kondoo. Haleluya, Bwana Mwokozi asifiwe. Mbuya mono ekwaya eyio yarure ororo, bono nintagete omokwani oyomo korwa ase ekanisa yaito ya PH. Omokwani oyomo agwakirise chikanisa chiaito chia PH. Mbuya mono omorisia ase eng'encho y'okong'a ribaga, na inche ntebe pole ase eng'encho y'okorara kw'omong'ina baba. Inche ase amarieta ane Pastor Wilson Makendo, Ibwombati inde seito nkiamokamanya ribari ya Masaba, igo onde omopastor bw'ekanisa eye ere nsaa ya PAG ekorokwa Nyapara ibere. Naende gocha ase enkeya ase omong'ina oraire, aa nobobiare, Jared oria bwotwere, omong'ina oye okorokwa Sipora, my sister nere omonene, natebire pole, tiga Nyasae abaremie chingaki echi, naende Nyasae abe amo nainwe ase kera ring'ana. Aa mokoyo one James tiga ntebe ng'a pole, muda mama amekuwa mgonjwa, mmemshughulikia ni muda mrefu, na Mungu amekubali ya kwamba mama alale vizuri. Nawaombea mema, nawatakia kera la heri katika safari hii. Mungu wa mbinguni awatende mema. Tiga tosabe. Monene Nyasaye, Tata na Omwana na Omoika Omochenu ase erieta ria Yeso, twagosasimire, twakobakire, twagotogirie, ekiagera aye nomuya ore. Aye nigo ore Tata oito na intwe nigo tore abana bao, na buna amariko agokwana ase egetabu gia Jeremia 29 11, ng'a emeroberi yao nemiya, na ey'ogotoa ogosemeria ase amatuko agochi-gocha. Rero nyore tokorera ase engencho y'okorara kw'omong'ina Baba Nyasae, nigo twasabeire abatigaire nyuma twababekire ase amaboko ao. Efamiri engima y'omogaka o tata otwere, abana baye na abachokoro, na efamiri engima nase amaboko ao Nyasae. Rambora okoboko kwao obatinyie abariga chingaki na ebiro chinga buna echi iga, na ase kera ring'ana bwenyorere isiko nebako. Goetera ase okorara kw'omong'ina Nyasae, nigo twetigire asore ng'a nonye ring'ana riake rigochaka gokwanwa, riumerane ne chinkoro chiria chitarakomanya Nyasae, goetera ase obuya bwao chikoiranere erinde obakwe na gotogigwa. Bono kora amanene ekiagera ore Tata naintwe tore abana bao, ase erieta ria Yeso Kristo Omotoori twasabire na kwegena. Amen. Yesu awabariki. Ekwaya ya Geta Central, inchuo bosio bono bwango ase ogotera. Bakorwa ninyore omokuani oyomo korwa ase agwakirise chikanisa chiaito chia Catholic, alafu torwa ensemo eyio ango tokore. Ekero mwasabire ribaga ngokagera ng'a amanga amokoba bwango, egekoera nabo mwateba igo ng'a ngosoka more. Oirane. Nkwana nero. Aa bosio, aa bosio ensemo eye iga iga ero ase eng'encho y'abarisia na abarandia. Aria etenti eria bariri na efamiri ere iga aria, na baria baito ba bagokora bakorosia amang'ana ye chiraini obokwani aria, abanto bande tonyore amabaga rogoro abwo toisaranse. Gaki abaminto aba twatigaire tore moyo, tiga torosie chinchera chiaito. Na torare, torare, torase Omonene, rituko ri'okobokigwa toboke Oh, gaki abaminto aba twatigaire tore moyo, tiga torosie chinchera chiaito. Na torara, torare, torase Omonene, rituko ri'okobokigwa toboke n'abachenu. Remereria, Abaminto, remereria, abaminto, titochanigwa ase oyorarire, emambe y'okobokigwa ngochere mwangoiga, baria bonsi bararete ase Yeso mbaboke, togwe emebere y'ogotakwa, amakwere yatuchanire, abugwe. Remereria, abaminto, titochanigwa ase oyorarire, emambe y'okobokigwa ngochere mwangoiga, baria bonsi bararete ase Yeso mbaboke, togwe emebere y'ogotakwa, amakwere yatuchanire, abugwe. Mtu mmoja toka Yerusalemi akiwa safarini kwenda Yeriko, akakutana na wanyang'anyi njiani, walimpiga karibu kufa. Ukuhani alimwona mtu huyo akipita, akapitia kando kando. Na Mlawi alimwona mtu huyo akipita, akapitia kando kando. Msamaria mwema alimwona akipita, alimuhurumia sana. Msamaria mwema alimwona akipita, Washiriki wenzetu kanisani hawana upendo na hata huruma, wakiona mtu akiwa na shida wanapitia kando kando. Kuhani alimwona mtu huyo akipita, akapitia kando kando. Lawi alimwona mtu huyo akipita, akapitia kando kando. Msamaria mwema alimwona akipita, alimuhurumia sana. Msamaria mwema alimwona akipita, alimuhurumia sana. Sasa wenzetu mulio hai, muwatendee wenzenu mambo mema, kama Msamaria alivyofanya, ili mupate mibaraka. Kuhani alimwona mtu huyo akipita, akapitia kando kando. Lawi alimwona mtu huyo akipita, akapitia kando kando. Msamaria mwema alimwona akipita, alimuhurumia sana. Msamaria mwema alimwona akipita, alimuhurumia sana. Mbuya mono. Eh, narangeria omokwani korwa Catholic ya ichai gakora ogosabango ekero magena gospel bagotenena eposition yabo moino aria. Onye taiyo magena gospel kamoranche moino aria. Ritang'ani rende mbuya mono omorisia ase eng'encho ya ogotonyarire baga. Kwania abaye esenta ya Nyamisaro na esoni ya Nyamisocho, na inche tiga ndete eng'oro ase efamiri omwaka Benson Otwere, ntebi chindugu chiri ng'a pole ase eng'encho ya okorara kwa omong'ina. Ring'ana rinene ndiri ng'aki, omong'ina iga ararete, omomanyete Nyasaye, eri nari ring'ana rinene. Tiga tosabe ase erieta ria Tata, na Omwana, na Omoyo Motagatifu. Amina. Nyasaye Tata, na Omwana, na Omoika Omochenu, Omonene aye ore igoro mono, otwachire chinse chia ase obosio bwao, togokoirania ng'a mbuya mono ekiagera otwanchete gwatorendire korwa gwatotongete goika chinse echi. Tari ng'a tore abaya kobua omong'ina osibia kwarangeria ototang'anerie korwa ase oboiko bw'ense. Eri neribaga otoete ng'a tokomanya ng'a naye enchera, naye amaene, naye naye obogima. Mbuya mono korwa kwamorangeretie obwanchani na omorembe bogendererete kororekana ase enka eye. Konya omosangererekano oyo abarai baranyore aye, obe naye omonyakerogo obae chisemi na obong'aini, banyore aye goika ekero oraere. Na ekero oraire abairi na abasani bagosoka korwa ase chinka echi, otome abamalaika bao bagitere enka y'omogaka otwere goika ekero orairane oboruoti bwao. Bono nasabire nyegenete ime y'amanyinga a Yeso Kristo, oyore Omonguru oito. Amina. Tata, na Omwana, na Omoyo Omotagatifu. Amina. Amarieta James Mengo, oibobure. Mbuya mono che omorisia. Okoretwa na manyinga Yesu. Manyinga aye Yesu. Aitegete omosalaba. Koborigwa kwane. Okoretwa na manyinga Yesu. Manyinga akorete. Arwete rikere ryaye. Omorembe gwate. Okoretwa na manyinga Yesu. Gaiteka. Aitegete omosalaba. Kowendigwa kwane. Okoretwa na manyinga Yesu. Kowendigwa kwane. Arwete rikere ryaye. Omorembe gwate. Okoretwa na manyinga Yesu. Manyinga y'omogoko. Aitegete omosalaba. Omorembe gwate. Okoretwa na manyinga Yesu. Manyinga, manyinga, manyinga. Arwete rikere ryaye. Tingokirigwa mbwato buya bwa manyinga. Ayerigori y'omugambi Yesu. Tingokirigwa mbwato buya bwa manyinga. Ayerigori y'omugambi Yesu. Agerete ngakerorwe bibe ngagwendera korokwo omwana o Nyasaye. Agerete ngakerorwe bibe ngagwendera korokwo omwana o Nyasaye. Agerete ngakerorwe bibe kagwendera korokwo omwana o Nyasaye. Amanyinga Yesu. Agerete ngakerorwe bibe kagwendera korokwo omwana o Nyasaye. Amanyinga Yesu. Agerete ngakerorwe bibe kagwendera korokwo omwana o Nyasaye. Nabere omogima. Agerete ngakerorwe bibe Aye. kagwendera korokwo omwana o Nyasaye. Amanyinga, manyinga yo. Manyinga Yesu naro agerete korokwo abana omwana o Nyasaye. Kenengerire manyinga ye. Manyinga Yesu naro agerete Nabeire omosimborenche. korokwo abana omwana o Nyasaye. Manyinga yanarene chinguru. Manyinga Yesu naro agerete Omotemerero okorere ribaga. korokwo abana omwana o Nyasaye. Inchwatse Yesu omosani one. Manyinga Yesu naro agerete korokwo abana omwana o Nyasaye. Tingo, tingo, kirigwa. Tingokirigwa Inche gokanwa oborori. Oroborori bwa manyinga ayerigori kagera nkorokwo omwana o Yesu. Tingokirigwa oroborori bwa manyinga Kagora mwanyabanto. ayerigori Rora nche nabeiro yoye. kagera nkorokwo omwana o Yesu. Tingokirigwa, tingokirigwa, korwa oborori bwa manyinga ayerigori kagera nkorokwo omwana o Yesu. Tingokirigwa nonya korwa oborori bwa manyinga ayerigori kagera nkorokwo omwana o Yesu. Tera. Tingokirigwa Inche tingokira. oroborori bwa manyinga manyinga yerigori ayerigori onde Yesu ngotebe. kagera nkorokwo omwana o Yesu. Inche nomwana o Yesu. Tingokirigwa oroborori bwa manyinga ayerigori Tingokira goika ndwoboro. kagera nkorokwo omwana o Yesu. Mbuya mono abamagena gospel workers ase ogotera okuya bono chinsi Pastor Jared Mose nabete ase edistrict eye na ekambi center eye, lakini rende ase eng'encho ng'a naende akogenda amatanga ande, tiga ango tomoariganie tomoe ribaga risinini, erinde aikere ensemo ende eye arenge kogenda nonye anga ngocha arenge ase enchera rasmi goetera ase ebiro biria. Pastor karibu. Mbuya mono ri- mbuya mono morisia ase ribaga. Tiga mbakwanie abatwachire twensi kwerera bwakire buya, tango tokwana niga, ee mbuya mono sana, Nyasaye otwancheire gotoa ribaga eri, tore na obomoyo bwa bosa, tunamshukuru sana. Family omorisia otwere, twakamorokire James otwere, naende nabo tokomoroka, mama omwabo otimokire, otagete goteba ng'a Nyasaye bwa obuya tiga abaremie efamiri mwensi, mwarwanire esegi enene, riria narenge aa nabo nakonyora mokonyakorera omong'ina isiko, na Nyasaye obeire omuya, omoeire amatuko aya amenyire. O Nyasaye tiga abaseni enchera eye mwarerire mama omino, Nainwe morerwe bo nabana baino bo chinsemo chionsi. Nabo naganetie koba aa, ekiagera omorisia nabang'akire esimi tore chikambi last week, lakini ase enchera ye chisababu chitari konyarekana, naintwe ntobwate amatanga aria edistrict maate mogutano, nabuga ng'a tiga nchakera erinde ntebie abasani bane buna pole naende baitaberane ring'ana eri, erinde naintwe chigokonya agwo. Eki nare gosoma ki'omoerio egere ng'isaranse, igo naretire epole yane amo ney'efamiri yane ase enka eye, ogosemeria okomo gwoka nare kobeka aa ase efamiri na intwe ense abatwachire korera, ase egetabu kia Abakorinto kumi na tano, ishirini, Biblia inasema, Korende bono nekeene ng'a Kristo obokigwe korwa ase abakure, Buna ogotongorwa kw'abakure. Eko nakwo kore ogosemeria kw'Omokristo onde bwensi. Onye Yeso atabogete, kanga atogweita sana, kanga atochandegete sana. But Paul is scoring the point ing'a Yeso obokire buna oboto ogotongora korwa ase abakure. Baria bonsi bakomwegena Yeso Kristo buna omong'ina amwegenete, na twensi baria tokomwegena neba ntwararire Kristo gaikire koboka, Na intwe twamosemeiri, na intwe nkoboka tore ekero Yeso arache. Nyasae abasenimie amabera a Yeso ore Omotoori oito. Monene Tata Nyasae, twakobakire, twairaneirie mbuya mono ase rituko ria rero, mbuya mono ase ekeng'wanso kia Yeso kwaruete ase omosalaba, ekio giatonyorire ribaga rigiya koba abagisangi ase oboruoti bwao, na goetania onsi naende gwatobweire nonya nemechando y'amakweri, gwatoeire ogosemeria ng'a ase inche kwabogete, nonya nabakorara ase chimbeera Rituko erimo kogocha Yeso mbaboke gochia ase enka eria y'obonene. Bono efamiri eye y'omong'ina oyo otimokire bono, mbuya mono ekiagera kwabaeire oboremu, naende twasabire ogende kobaremia goetania buna kwabaremirie rero. Naende baada y'enyangi eye ekoera keba abairi bakogenda abasani, bagotigara ase enka boka, barore ogosemeria okonene na oboremu obonene rituko ase erinde. Toremi twensi otugere obweng'e bw'amatuko aito, Tonache ebiina bia boronge ase obosio bwao, na kogosaba ime y'amabera a Yeso ore Omotoori oito. Maurice James, Nyasae abaseni, motigare buya. Thank you Elder. Mbuya mono Morandia, ase okoenda toirire ng'ora yaito ororo naende. Bono ase ribaga eri iga ria bene, natebigwe abachokoro mbabwate program gete yokoreta omobere aria ase okobera, Na ase engencho eyio barure erequest ng'a aria babekere epiti yabo eyio baripoti abwo, abande tiga ngo torwe obotoereru ekero bagokora okorera okwo kwabo ase enchera eyio ya bene ba requestiri ase egeka egeke. Yes. Bachokoro mobwate chidakika isato inye iga kwa hivyo mufanye haraka sana mufanye haraka ase eng'encho ye ebiro kobagendererete kobeka I want to recognize the representative from Nyamesocho se- Catholic, eh, ka- Nyamisojo Secondary School feel welcome. All pastors from all denomination, karibuni. Abarisia, abatang'ani, abakatekista mwensi, feel welcome. Chikwaya chiachirani chinyinge, ande nabo totagete goteba ng'a nabo tora avoid individual choir. Eh, because of time, tobwate chinyinge mono. Yes. Hayo yote ni kwa heshima ya wachukuu kama familia waliomba kwamba waweze waweze kufanya hivyo, ni kwa ajili ya kumkumbuka nyanya yao iga ibagokora nase eng'encho ye familia tari ekanisa ne family. Kwa vile tunashirikiana familia pamoja na kanisa, lazima tuwape heshima yao ndiposa waweze kuendelea kwa ajili ya hiyo. Mbuya mono, kamoranche kamoranche ase eng'encho baria bakobwata gochia aria, enchera eye ya gotirimboka goika twarababoriri gaki morayetiga igo. Momoe ribaga erinde abwate evidio yaye buna atagete. Igo baria mogotirimboka korwa rogoro kamoranche gata rogoro bogeka. Mogate rogoro bogeka mwafoidia goika. Asante Morisia ase etangaso. Igo omogambi Onkundi tenena agwo ase eng'encho y'ogoafoidia oko movement iga agwo. Oyogotaka komofua amofire ogoro goeta. Yes. Naende morende ekegutu keria gi'efamiri. If you are not a family member, tafadhali twaomba usikae huko ndani. Toe efamiri ribaga na abairi babo. Na bari babwate chiprogram tafadhali eulogy muda unaenda sana twaomba kwamba muweze kuleta leta eulogy mwere mwererie abageni egere naye nabo igo morete eyende gocha ase omorandi oito igaa twaomba kwamba tuweze kuleta kwa haraka sana. Asante wachukuu, tufanye kwa haraka, tufanye kwa haraka sababu mlikuwa mumechelewa. Ni kwa heshima, mlikuwa mumechelewa sana, twaomba mufanye haraka. Wanaendelea kuchipanga kukuja egento nkere bagokora chidakika ibere. Ah, tutawaruhusu kwa haraka sana wakore bwango sababu mipangilio isiharibike tafadhali. Na bari more na ebirogo iga agwo igore enchera eyio igore enchera eyio ase obwango. Kiongozi wa wajukuu tafadhali, hatuna muda, tuko karibu kuanza mahubiri. Yes, asante kwa kuwa watiifu ase eng'encho ebiro ebi tomonyogeti, ni kwa heshima yenu. Yes, tutakapofika mbinguni wale ambao walikuwa waaminifu waliolala kitambo, asante pastor, area pastor district, Pastor Josiah Makori, feel welcome. Asante sana, karibuni. Ekero toraike igoro abachonu bari bararete ase omonene tutakuwa tukisunguka katika kiti cha enzi ase eng'encho ng'a ibarendete okwegena. Igo ng'a amang'ana ayio bagokora nase engencho y'okomoinyora omong'ina baokoro, oyorarete, bono iga mbakomorora rinde. Kwa hivyo mutashangaa sana mu, musipoona ni nini inaendelea, lakini Wanaendelea na sherehe yao siku ya mwisho. Kwa hivyo wamesalia dakika mbili, tafadhali, dakika ni mbili, wamesalia na dakika mbili tuweze kutamatisha katika kipindi hicho. Kwa hivyo unapowaona waki wakisunguka inaakilisha kwamba tutakapofika mbinguni tutakuwa tukisunguka katika kiti cha enzi, watakatifu wote na wale wazee 24 wakisema Mungu ainuliwe kwa sababu anastahili. Kwa hivyo wamefika hapa ah, wamefika na batabinga mang'ana aya naye family tari kanisa lakini ni conjunction etobaete libaga kwa dakika chache waweze kuyafanya ha kwa ajili ya kumkumbuka mwenda zake. Kwa hivyo wan, wanapoendelea kujipanga hapa, naomba wakilishi wao wafanye kwa haraka. Yes, moche mokuming'a nkieke kegendererete lakini rende nabo egasi egendererete igo yes, ni wengi. Mwenda Saka alikuwa na wachukuu wengi abwate abantu ense engima naende obe tobaribaga oroche barakoimokera bonsi pi mbagogoita kwa hivyo Oh, tangazo lingine ni kwamba tuko live, tuko live katika Inuka TV. Kwa hivyo naomba watu wasipite pite ovyo ovyo. Tuko live katika channel yetu ya Inuka TV. Kwa hivyo igo oise konyara kabo konya gosunguka sunguka bila idini ngosalio lesere gogweta etana masikani ensemo mwini tiga tobae ribaga. Asante kwa miti. Hamjambo, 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 hamjambo. Kutoka upande huu sisikii. Very good. Tunamshukuru Mungu kwa wakati huu ambapo tumefika hapa. Wale wote ambao mmetoka mbali tunawakaribisha na tunawashukuru kwa kuja. Kwa hivyo wakati huu ninataka kuchukua muda mfupi. Mnavyoona hapa mbele tulikuwa tumepanga kama wajukuu kuja kucelebrate birthday ya our grandmother, that is in the month of August. We were planning and we had planned, so kwa sababu tulikuwa tumepanga hatuwezi avoid, itabidi to celebrate birthday yake in this format. Kwa hivyo mtatuia radhi kidogo tu, we do this, cut the cake in celebration for her life well lived. Amen. Thank you so much. Naomba niombe, then we can proceed. Let's all believe and pray. Our dear, kind and loving Master above, we want to thank you greatly because of this bright morning. We thank you because of our grandmom, dear Lord. We thank you because you have coded her alive that has impressed many. We also want to thank you because of all that have come to witness this very last event of our lifetime. Dear Lord, we want to welcome you even as we begin this party to celebrate her life, that you may be with us, take care of us throughout the way, dear Lord, until we finish this day successfully. Glory and honor be unto you. For this we pray, trusting and believing in Jesus' name. Mwenye kukata. Jinsi mlivyoona, she turned 90 at a time of death and we celebrate that life, isn't it? Hatuwezi hatuwezi sikia uchungu sana kwamba tumempoteza ndiyo, lakini we have to celebrate her life. So this is the format we have decided to celebrate her life and tunaomba hata sisi kwamba tuwe, tu, tuweze kuishi kiwango ambacho ameishi. Our cake is sufficient but not very sufficient so those who will manage to have it we will be grateful to God for providing the same. Shukrani kwa kukata keki. We si tunaweza furahia, si ni maisha ime, ameishi maisha mazuri e, kata keki siyo ugali, kata keki siyo ugali, kata keki siyo ugali, kata keki siyo ugali, kata keki kata keki, kata keki siyo ugali, kata keki, kata keki, kata keki. Niko na imani tulipitia kule ku, kunawa. So ukipokea keki tafadhali just eat. We are not going to eat to our fill, but we'll just have a taste. That is the taste of a life well lived. Eh? Thank you so much. Cousins, you can come this way. We do a hymn as we the rest continue serving. When peace like a river attendeth my way, when sorrows like sea billows roll, whatever my love thou hast taught me to say, it is well, it is well with my soul. sin or the bliss of the glorious thought. My sin not in part, but the whole is nailed to the cross, and I bear it no more. Praise the Lord, praise the Lord, oh my soul. It is well with my soul. It is well, it is well with my soul. And Lord, has the day when my faith shall be sight, the clouds be rolled back as a scroll, the trump shall resound, and the Lord shall descend. Even so, it is well with my soul. It is well with my soul. It is well, it is well with my soul. It is well with my soul. It is well, it is well with my soul. Salama rohoni ni salama rohoni mwangu salama rohoni ni salama rohoni mwangu salama rohoni ni salama rohoni mwangu. Tumeshukuru. We will not track extra time, hatutachukua muda mrefu for the interest of other programs. We thank you so much for granting us this opportunity na Mungu awe nasi as we move out. Thank you so much Wachuku. Bari batari ase efamiri bari ase etenti eri nabatebi tafadhali tuweze kuwapa nafasi kwa sababu those are family members nande nabatebi nondo otanyora keki rende moto itanenge yarenge mobaise kobang'a wale wamepata wachache. Vya usafi. Channel inaitwa Inuka Records. Inuka Records. Ukifungua tu hapo hivyo utaweza kuona celebrating the life of Mama Sibia Nyangweso Otwere. Asante sana. Inuka Records hapo YouTube. Na wale wenye wako kwa groups za contributions tumeweza kutuma linki huko. Mungu awabariki. Na msubscribe hiyo channel ndio mnaisupport ina grow. Mungu awabariki sana. Asante sana. Ah, fyo fyo vya usafi iga iga no chinyomba chiaito chia obochenu iga ekerende iga iga maega iga abagaka bagweta iga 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 basoe iga. Ah, abang'ina akina mama na wasichana tutapita hapa hapa tuende nyuma huko, tutapita upande huu tuende huko nyuma kwa ajili ya hayo. Igo ntotaete gosoa ase ensemo ya abairi baito egere tochake egepindi na pastor oito egere achake. Ase eng'encho eyio ntotaete korangeria abairi baito pastor etwamosabire edageka eche one hour oneri. Totaete goteba ng'a baria bonsi barwa korwa sobo baba nyagosira sibia bonsi pi nafasi ni yenu, tutaweza kuja hapa mbele ekere twachire ntwa twarerire wiki ngima. Leo ni sherehe, unasimama unapigwa picha, unaomba, unaketi. Sheria na masharti lazima ifuatwe. Igo tunaomba barimwacha korwa sobo baba nyagosira toche gocha iga iga ekere diche eywo konya kobeka ogotera ogosinini iga korigwa ogocha kobakonya gocha iga tafadhali. Omwaka amabuta mwamosika. Yes, morisia ogosaba. Nsabe bono, mbuya mono Nyasaye ase eng'encho ya ogotwara ribaga eri, na intwe twachire korora ng'a omong'ina orarire tomanye ng'a na intwe nkobwati tore, ogwancha kwao gokoreka ase bionsi ase Kristo oyore omobori oito. Amen. Thank you. Mbora aba nabwo momaete abairi abanene, lakini bakorire buna bakorire. Tocha bono iga aye ochake korwanerera rikondo. Aba nabwo abarenge abanene ekogera nabwo barereranete. Abageni besiko, lakini mwarorire aywo bakorire ki? Aywo bakorire. Ntaete koreta chikorera chionsi pi, chikorera chionsi pi, ekere mokonya gontebia ekwaya yarenge. Yes. Chikorera chionsi pi, tafadhali, wachecha wote, tunaomba tuweze kusimama upande ule mwingine. Barimo nyometa, abaibori barimo rusetia. Tafadhali nasabire ng'a nabaria ase basubati baminto bagachiete chikorera generally tuweze kuja upande huu kwa uchumura kwa sababu ya muda. Hii sherehe ni kubwa, tusipoenda kwa hii mtindo huyo hatutaweza. Chikorera chionsi chionsase chikorera chionsi chionsase, tafadhali tuweze kupiga raini hapo egere morete raini e, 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 otwere Eh, omorisi naye gwantantaniri chikorera chiotu Stand pa. Rage koru. Ao. Chikorera Ibo. Thank you so much. Aba barachira twarerire. Leo tuliorogo. Ema. Ng'ori okogwakirisa chikorera chionsi akora ogosaba. Igo. Thank you. Mbuya mono ase eng'encho kwarusirikorera obwaraba obwara obo. Rora abachokoro bakorire enyangi yaye eria emiaka mia moja. Omonene one abarure are na ang'e. Mbuya mono ase eng'encho kwaba amabera apara abatumeka chigari. Yokomokwa amamoeri omuya tata nyasaye mbuya mono ase eng'encho kwamoete abana batomekire twabona twabere chikorera chiaye bono twachire koba kirori rituko riaye riokwaeri ase eng'encho akoire na amaraba aria ase twarwete omondo ore igoro enkeye twakoyetigeire omonene naye oro konya niga atenerete ribaga ria omogaka amo na omong'ina bono abaibori ba abana aba bararire bonsi omonene one enkei twakoyetigeire mbaro tata bwa amabera bonsi pi barabarai kobakora ching'ondi chiabo omonene eriete obwanchani tiriborema ase enka omonene obwanchani nabwo ekebungo bwakerende ende yonsi kero bagosona ekero bagosoka nyasaye mbara abachokora abake bakorigi chisemi chiense nyasaye ekero bakoenda chisukuru abaibori babo mbaremerwa ase eng'encho epc bakorwa ase chisukuru egere basome monene one bono iga twachire ase ekegwanda eke mbuya mono ase eng'encho yokobeka abarai baito bagenderete gotoraa buya abasita baiga amo na abarisia barororo monene one nabasukiri gose ekerogo kiao kia obonene naende omonene one rero rituko eri koranja otenenie rioba riao kero tokogenda gokora enyangi yakorera yane omonene one kero oyome kero torakore mabere apara obaiki buya tokoirania erieta riao ribaku kare na kare mbuya mono ase eng'encho rire riria rituko riao ria chuma ase okweregania esabato yanchanu mambia otorae twensi toike chinka chiaito buya eri tonyare kobanga igoro esabato yao mambia enchenu bono nababekire bonsi abacha iga barababora kana baikora ase batigete chinka chiabo na ase batiga chinibo chiabo ochirende mpaka baikere chinka echi buya aiya amake nakoboriri tiga ekegora gwasore seye borai bwao na omwana o yesu kristo ere omobori oito na twensi totebe amina. Ekorera ya gosaberaniri naye gwonchoreri Ah, Yule mchecha ametoka Kapenguria, tafadhali, ako wapi? Yule ametoka Kapenguria, tafadhali njoo kwa haraka. Yes. Huyu ni ametoka DJ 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 tafadhali. Okumuira buna abenyechia tafadhali aseme chambo. Asante sana mwe MC. Mimi ni jina langu naitwa Saul Kemei na nafanya kazi ya walimu. Mimi ni principal upande wa Moroni, na mimi dada yangu anazaa mke wa Samuel. Huyo Samuel tulimpatia msichana wetu, tukapatia huyu mama marehemu, ametunza msichana wetu vizuri na tunafurahi. Tumekuja kusema mwelekeze kwa upole, mwenye kutuumba ampokee vizuri. Asanteni sana. Thank you. Asante. Wale wageni wametoka mbali, familia tu mtatujulisha. Tupe kwaya nafasi. Yesu Chiabanyene echi. Eye nereri eye? CHP gochi borabu bwona. Eri bwana. Bono chinde ne chitachi bwana. Masese gwakora bwango. Tebia ekwaya eyio. Ah. Yes. Ngotebi ng'a eriogi eri kare iga iga, eriogi eri riga eraini eye, naki gekogera bakobutora. Tafadhali tunaomba tuweze kukimya tukiwa katika sherehe. Eriogi eri rikogenda aria ria disturb ekwerende eria ekobwata. Kindly monya onye kobetereiri. Tunashukuru. Totagete gocha abana baria ba banyomete aiga, tutaanza kwa mudogo. Ah, mwalimu Obondi na Esther, mutasimama huko, mutasimama huko kwa haraka sana, na abasani babo jamaa na marafiki wale wamekuja kufariji Esther pamoja na bwana yake na watoto, wazazi, ndugu zake. Tafadhali tuchongee huko kwa haraka sana. Chikwaya ngotera mule kuna togwetia abantu babere ekwaya babere ekwaya tafadhali. Yes, e familia ya Esther na mwalimu watapigwa picha, wale wengine tutapiga laini nyuma hivi. Sister Esther, tafadhali kwa haraka sana. Eraini yaino mune familia ekoba motuga, ekoba motu abande babe magega. Oh. Tiga aba barakwa ebicha kwanza. Asante. Tiga efamilia erakwa ebicha yoka iga iga, bari bande totenene korwa iga. Tafadhali tulielewana chana, leo ni sherehe tu. Leo ni sherehe. Naende ntwakwanete, bari mwarenga tuliongea. Yes. Sawa. Wacha tupigwe picha, familia itamalisha nyuma. Mwalimu Esauli bara abange tiga mwakuga wakienda mupaki mupigwe picha eh, kwa haraka sana tafadhali. Mwasuka magega narie ebicheko. Yes. Korabaake okorora ng'a baisanekire neyio buna bare igo. Tafadhali najua vikundi ni vingi, buna bono eke kia omwalimu na Esther na ekenge, lakini mwaigwete buna twatebaneti igoro. Tafadhali, moitonde, mo- morisia, noo kware omanyete, inwe nabaya na intwe nabaya, ee bono. Bono gwakirisa ange egekundi ekio, Esther tonyuganyuga. Ah, morisia. Morisia gogochaka iga bansi bachakire. Eh, mbuya mono ase ribaga. Eh, totage mwaigure buna amang'ana ara, ribaga ndiria, lakini ase eng'encho rende abanto barware are, gaki bagotenena ase ebicha, baria ba ebicha mobe bwango asinini. Eh, asinini. Suka magega pi ore buna bakona goteba iga mbatebi buna togokora, bwango bwango. Suka magega pi, suka magega. Ah, efamiri inchuo bosio morore, famiri, famiri yane moche bosio. Isiko, suka bosio inwe, tenena abwo. Aya, igo, tenena igo. Buna bateneine igo, baria barwa bokione tenena oo, baria mwarwa bokione mwensi pi, tenena oo my sisters, abanto bonsi chi ba chiango chiane, baria mwarwa bokione, eh, oh. Sisters baria bande ye uniform eh, eh, tosari aa noo nka aria noo abamama bare abatata noo bare abwo otatiga ntaroche demarcation maega aria siaikera mbuya mono ase ogocha kora iga genda moikaranse motige efamiri abwo eh, ngoko epasha nkogosaba nde epasha nere aa genda kaista Bokione sisters bae ebasa morwe oo Bokione sisters wamebeana bahasha wametoka mbuya mono sana ma mwabeire abaigweri Na- nambende nambende ekanisa Magina Central teri nabwo Central ekanisa ekero toburukanete na etown Magina Ake eringisi eyio yonsi, mba- abanto mbatigarete magega nindoche. Ekero baakire eraini eyio, abwo na ekanisa eburukaine ne na etaoni, korango iga, abaya more mwakora amang'ana amaya ase enka eye, mbarikiwe. Enda mokae. Eh, egento kende, kidogo tu, abalimu, abalimu bane mbare barwe esukuru, mwa mosoe ase elaini abwo, soa abwo mwakwa ebicha eyio. Thank you very much. So agubo mwakwa ebicha. Eh, thank you, thank you. Eh, ko, aya abalimu bari bane barwa esukuru kora iga ebicha eyio. Thank you very much. Chaplains bari bacha aria ase eng'encho Esther. Chaplains teri nagwo mabwo amang'ana aerire. Eh, teri nagwo igo. Aya, ebicha Ebicha eh, mbuya mono sana. Enda moikaranse. Yes, thank you very much. E- Ebasa moe, moererie epasha. Na. Eh. Eh, ekeombe nkere kiaria obonyo, aria ase omong'ina wakora akore ebiasara, ake eraini abwo. Riobonyo, baburukaini na Boch sisters. Thank you. Waochi wameenda? Oh, riobonyo, riobonyo, barabwo bateba mbari ba amagena. Eh, abaya more, tunashukuru, Omonene obeire omuya, mwakorire buya amata, nto- ntoire tinsa. Thank you. Mbuya mono. Gaki, kora iga, korera iga. Ekarwa epasi eyio yaino bono, ntebe ng'a ochaka moisare ase bwango bwango. Omwalimu, efamiri yaye yoka. Ntaete kobatebia ng'a nkonacherera baria bande mobuga ng'a etwancha omo omwalimu na Esther bobe. Intwe mo morora bo, moroche estyle toragende. Tafadhali. Yes. Ebicha nere eyio. Oyo okobwatia akorokwa Anna. Anna ng'ai ore? Anna, tafadhali. Konya gotuomana tore magega iga, etangaso kamoranche chinyomba chi'obochenu magega aa, etwatebe echi chire rogoro na abagaaka, na abang'ina na echi'amaate. Tokore amasikani ayio igo boigo. Ah, asante. Ah. Igo, igo, buna mwabwatire igo bono. Inchuo bono bwango. Ako bagendererete gocha, oyokorokwa Ontita, ntomokabuchete iga iga, Ontita, buna oyo akorwa oo igo, buna nakorwa oo, Ontita. Baria b'efamiri mwaba amo mwakwa ebicha kando. Yes. Amo iga agwo, iga agwo. Kwa haraka sana. Mwachire mono. Towapige picha haraka. Asante sana. Okay, okay, thank you. Ng'ori ore gosaba egekundi eke. Ogosaba gweka. Gosaba. Tafadhali. Eh, tosabe. Omochenu naende omobori Tata Nyasae, mogaso oyo twakoiraneria ng'a mbuya mono ekero kwabeire amo naintwe korwa emambia, twachire aa koba kirori ng'a omong'ina baba orarire, bono abaye bachire ase eng'encho yogocha koba kirori, na ekero togendete omoyega omochenu obe amo naintwe, ekero oraere tokoiraneria ng'a mbuya mono. Twesebine twegenete ng'a nokore igo nse y'amaene Yeso Kristo ore omotoria. Mbuya mono. Tafadhali ekegutu keria nkoga kere, ekegutu keria, mpaka riria togosaba ng'a oyogokwania abanto gaki, mokani ng'a aye muse, muse. Motagwancha moire ng'ora moina gaki. Motakoira ng'ora emegano nkoegwa more mosome. Asante. Ontita, Ontita ndio huyo ameingia usukani. Ontita nchuma ega kabisa. Wale chama ma, ah, marafiki bonsi bali bacha koreresia Ontita, tafadhali tunaomba mukuje. Mary nore iga naye. Karibu, karibu. Karibu na inche baka pastor narorire noo bara na motari. Ah, na noo tore gekundi eke iga bari mwacha inchu bwango rende bwango iga. Maana eh, Peter. Peter bwana inche ngogosira ande korwa maega iga. Yes, wale wamekuja kwa ajili ya Ontita tafadhali. Ah, Asante, asante. Tobeke ebicha ye tobeke esura y'ebicha. Pastor nocha ororekane korwa magega ba. Yes. Iga torakobona ebicha mosieme oyomo oyo okotogwakirisa. Ile kwaya, ile kwaya, morisia ni kwaya gani ilikuwa inaingia ushukani? Ensoko, Ensoko Church Choir, tafadhali. Baada ya maombi mtaingia kwa haraka sana. Ng'o oria ore gogoakirisha egekundi eke? Ekero motaiyo ngoa pastor abasabere omonyene. Mba- Mbataeti gosaba aba, tokobabetereria. Epasa koramoa ero, epasa ero koramoa. Koramoa. Mwae mwae. Asante sana Ontito. Tuamini tuombe. Baba wetu, muumba wetu uliye juu mbinguni, twaja mbele zako kwa wakati huu Baba wetu, tunasema ni shukrani kwa sababu umetupa nafasi njema, tumehudhuria hii safari ya mwisho ya mama yetu. Baba, jina lako litukuzwe, linuliwe na lipewe sifa. Programu zote tunazileta mikononi mwako. Zaidi ya yote tunawafariji wale ambao wamebaki. Baba wetu, uweze kuwa nao na uwalinde na uongoze, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, na mtu aseme amen. Asante. Ah, Ensoko Church Choir ndio imechukua usukani. Abalisi bonsi pi morore omosekretari bwe district iga aria buna momanyete togokora. Nabo igoro deaconesses morore omorai Batseba iga aria kwa haraka sana. Naende chiprogram echio ne echire echirosirie ase eng'encho ya abageni eulogy. Yes, bono aye nomaete omong'ina nomaete buna arwara naende okorwanerera eulogy. Tigera abageni gaki amasikani na amaya. Ee bono, tiga tobae ribaga. Asante sana ensoko ase ogotera okuya. Ah, etware kogenda ase Morisia Chemis na omong'ina Janet tafadhali, familia nzima baria twacha tumekuja kwa ajili ya hiyo familia, tafadhali tuweke laini pale tuweze kuwafariji pamoja. Ah, engotebe ng'a enyagitari nere ere iga iga, nabo eranyare na omobere ogorire bobe, nabo eranyarekane tokonyora nonya na amache aye kogera na amake, koraigwe ng'a omobere oywo obeire enchera gete iga, nabo oratakonywe nonya na esoda eduka nere aria, iga iga, iga iga. Igo ogotirimboka iga, abanto gete torwareti. Ee, koranyarekane ng'a nkonyareka ore, okonye kere iga aria iga aria. Ee, nonya na amache nabo oko aro okogora, nonya na nonya na amariogo okoegwa rende, omouko ogo orakoegerere. Yes, nabo arabete abaisa na amache aya, ekogera na ama na amakare, enkonya gokwana iga efamiri eria ekonya kwebanga ya omorisia, igo naende gekundi kende kebwate epasa, tafadhali emogocha iga aria, emogocha iga iga, na na edistrict engima ngaete nero noere iga because omorisia James nere na omorisia oito ase ecouncil yaito, igo ebikundi biria nakarangeire ng'a morore abarai, nainwe moka ebire ebi iga immediately because of time, ase eng'encho ribaga nario eri. Ogokwana ning'ora tafadhali, tutasalimiana baadaye, tosuke maega iga iga korwa maata, morisi tosuke gochia maega ake, gochia maega, yes. Okay. Ah, tiga omanyete oyo nomorai nabwate ebikundi ebinge, nere komorarore ngwatore ebikundi biaye, mobuge namwanchereri. Gekogera nabo abwate abasani na abairi bang'ani bo. Asante sana. DJ, DJ, DJ. Ntagete gotambua egekundi gekorokwa ng'a ah, tiga ndatige ekio, Community Health Promoters baria bagogoaki na Janet, tafadhali suka motu na Janet. Janet, aba mbaria bare abanyagitari begenka, naende begenka yaya natumekire eruga embe, mbuyande? Level one, eh nate toroche na apologizire, nimanyete, abegenka mbari bande, baria mbamanyeti, yes, aba nabo bagokora na Janet, ntagete koa representative yabo, just a word, onye epasa ere omomoe, ng'ai aria? Representative, ring'ana erimo, epasa. Omonyakerogo nagotiga mbuya mono. Aba iga nabo community promoters bonsi bitari abanyagitari begenka. Ntori banyagitari begenka etore community health promoters na level one. Ebasa yaito ntobwate lakini ntoranyebeka buya Janet nkomorora tore intwe nabo tore amo nere mpaka amatanga aerire. Mbuya mono. Ombare gochaka mokore iga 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 iga. Isarasa bono. Thank you. Tata koreta gekundi kende gekorokwa Women Ministry, nabarabwo Janet ogotigara agwo, Women Ministry. Ebe epasa yabeire tayari gositera aba, fanya kama ilivyo desturi. Kwa haraka sana. Madam Monica, thank you so much. Kora korasumaereria ebicha kwanza. Gokwana ningokwana nitore. Ekero omokwaneri bwa abang'ina edistrict agocha gocha iga iga iga. Monica, nere omorai, just make a statement, one minute. Abana baruotia igoro mbuya more, eke negekundi kia Women Ministry be district, ase Janet are, na aba abakungu aba bonsi pi, na abe district ya Magena. Mbuya mono ase eng'encho ye ribaga. Na I mean Nyambunwa district mbuya mono, aba na abakungu, naende tobwate ebahasha, tokoa Janet, ne ase eng'encho are are ase egekundi eke giaito. Mbuya mono omokwaneri, aba baba aba kora iga, kora iga, toe ribaga gaki rende, mbuya mono. Tiga ndete ekende gekorokwa Nyamisaro two women ministry, otagotenena agwo Janet roche amache okoegwa onye konywa. Eh, Nyamisaro tu Women Ministry, tafadhali, nabatebi ng'a abanto kabwate abasani baye abange tiga tobae ribaga. Eh, Nyamisaro bono ori, igwana na ecamera. Igwana na ecamera. Eh, igo. Asante sana. Omokwaneri oino ng'ai aye? Barabwo na epasa yoka bakorwa. Janet otakobwata baba? Asante sana. Raeli bono ng'aki ore iga? Abana ba Nyasae abake na abanene mwachire aiga ase omoyega o baba nabakwaniri bwairire buya iga, mbuya more naende, mwarora omoyega obo bosio bono, omoyega oria noro baba arenge, buna buna abachokoro bakora iga, na okorara kwa baba nabo kore naki? Nabo kore igo. Mbuya mono aba na abang'ina ba Women Ministry korwa ekanisa ya Nyamusaro tu, abang'ina kora iga ango. Mbuya mono ase eng'encho y'ogocha. Mbuya mono Isarasa, Nyamisaro Junction boda boda. Tafadhali, boda boda junction, where are you? Mbaraika, ah, chobwo omanyete motache igo, ogachi. Abairi b'omong'ina orarire nabakwanire bwairire buya. Intwe Nyamisaro Junction, estage yaito ere ang'a, na estage engiya, estage endoche ebabegete nyomba, na eya Nyamisaro noyo ere. Bono inche tiga ntebe ng'a magoko ekero ararire, in fact timanyeti ng'a arara chinsa chiaye chingiya, tinkomanya, lakini Nyasaye namanyete. Epasi yaito nero, nkonyenyora ore, oyonyebwate noyo are, inchera are gocha. Tiga ntebe ng'a mbuya mono. Tiga tonya kobwaterana esaa yagendererete koba amabe iga, lakini Nyasae namanyete. Mbuya mono moraiche obo. Kora iga, kora iga, mbuya mono. Tiga torete egekundi kere korwa Nyamisaro Church Choir. Mba ebagenderani, ee, mbasoa nya toche chaplains, ba chaplains bonsi, korwa chidistrict chiaito chionsi, baria more aa, aba naba representative, ekoera abande mbaika bagenda asande, Aba bonsi bachire ase engencho y'okobaa pole. Just a statement morue onye epasa ero. Abana b'erwoti nabakwanire bwakire buya eeh this is chaplains welfare ere Nyambuno district na amagena na emesa noo Janet are tindarora Esther ebichete egogotiga eeh ebichata ebasha tumempea lakini togwakwa ebicha ekogenda ase egroup. Bono Janet noare, James noare, na Esther noare. Aba bonsi nabashiriki, chipasi chiabo nchire nchire koboko, ekero nkomorisia omo omorai bwe district ya Magena asabe. Ee, oyo nomorisia Evans Omwoyo, oyomo bwa abarisia ba Magena Central, na oyominto akwanete inde komenta, ekiombe gia Chaplains Janet, omochairman na oyominto Esther, ase to togokora egasi igoro buna saved to serve. Abanto abange nabo bakumura chiuniform echi na abasigari bache gose naki, aba na abana ba Nyasaye bagotoka ase ekanisa gokora egasi ya Nyasaye. Tosabe, Omotongi omuya Tata Nyasaye, omong'ina ekero ararete nkwamanyete naende nomaete buna ogokora kwaye kwarenge. Aba twatigaire moyo naintwe kera oyomo namaete nkorara tore, twasabire otoariganie ase oboruoti boria gwachiete gotoroseria ase totachie korora amakweri na mechando ende yonsi. Genderera koraa omokutano oyo mpaka tonyokore buya ase erieta ria Yeso oyore omotoori oito. Amen. Thank you. Asante toisarase tiga ndete CDF representative from CDF office ambao mahali chairman anafanya kazi ambao akiwa ni mkubwa wao tafadhali ba nabanto abaya barabeire amo naintwe ekere nkonya gokwana iga mokonya kobeka esura ya ebicha igaa bagokora em suka gochia rogoro iga igo igo thank you. Aba CDF iga ekero mobaroche iga mo orogongo rwaito rwa bomachoge borabu noo rore iga orogima nonye ngusie engima. Igo asante sana tiga naende ng'e omo oyo obatenenerete ameke estatement. Ekerogo bw'amabe. Eh, etimu eye etimu eye neya omweshimiwa Barongo korwa ofisi yaye ya CDF, bono togoteba pole sana. Noo tore korwa amang'ana aya anyorete omochiamani oito, naende noo tokoba naye mpaka tokore. Ee, eke ngokwana, ekemo nkeri na tinkobamanyi marieta y'abafanyikasi aba bonsi. Ngoichera ekibiake, lakini naende nkonyesindigisa ande. Ayaba amaya buna ayabetwe a tata Samweli bw'Arisi, iga abwekana aya tata. Amatanga mokororekana more abarabu se chiuniform chi'ekanisa chionsi chi'amani. Nagokire korora etimu y'aboochi endabu nye, civilian teiya, abande bare egurupu eye neye neye ne uniform. Nyasae agoseseni ne chikura chi'omweshimiwa ninche rare esibiti na inche nanyebwati chibasari mosesenigwe sana. Nyasae abarende noo torabaka tokore amatanga aya. Buya mono sana. Tiga tosabe, Omuya, omuya Tata Nyasae otwanchete, mbuya mono ekiagera gwatoraeire korwa chingongo ase twarure twaikire iga iga, ase eng'encho ogocha koba kirori ng'a omong'ina konyora oo onyare koba okorara. Bono Omonene amasabo abekirwe ase enka eye iga yonsi togosaba mono abe ayamo agoikera igoro iga abwo asore, efamiri eye yatigaire ogenderere konyeagata na konyerenda, Malaika asingire enka eria goika chingaki chiria okoirania oboruoti bwao. Bono omogaso oyo iga, kera ekero enyangi y'omong'ina egendererete, twanyebekire ase amaboko ao Omonene onyerae goika yaerire buya, ekero eraere ebako na isiko bigenderere kogotigarera, twatigire asore tosemeretie ng'a nokore onsi buna origetie inse y'obwanchani bwao na Omwana o Yeso Kristo Omoori oito. Thank you. Na tebiwu ng'a Nyamisaro konya baikire, ntange epasi eri, Nyamisaro, Igo twatigeire egekundi eki ekemo, na Nyasae ase ang'ai ere, buna abwo bakorwa iga, iga, epasi eye. Sisters bamwabo my sister. Sister. Buya mono inwe motigare agwo mokoyonande my sister. Morau inchwa. Chikasini chiaito mwensi pi morau inchwa. Buya mono ntaete mosaliuti abwo iga tokonye master of ceremony because ntotaete at the end of the day totige rongo asa tosaliuti buya mono tosaliuti iga mbarikiwe inwe tigara mokoyona tigara. Ninchwo ase abana baito mbarau, moigwe soo, inchuo bosio. Abana mbarau, we have to capture them, inchuo agwo, mbuya mono, nendeni mukaketi, abana baminto, inchuo bosio aa, twakwa ebicha. My brothers and sisters, inchuo agwo, mbuya mono, asanteni. Igo ntagete ndete abaibori mora abaibori. Aa tosaliuti iga. Mama, word of prayer erinde ndete ekanisa. Mbuya mono ase ribaga, toire ribaga omuya omwanchi Tata Nyasaye. Insa ya bene twachire ase obosio bwao buna abana bao, naende tore ebibekerero ebireu. Tang'ani twakobakire na koiraneria na mbuya mono ase onsi na bionsi. Korera obeire ogotimoka, otigire abana, abachokoro, na ebichembene. Ase enka eye Omonene, bagitere koreng'ana nobuya bwao. Kera enyangi eye iga eraere, obuya bwao botigare ase efamiri y'enka eye ya korera yane, na obwanchani bwao obonge bonyare koba ase enka eye, na oboererani obuya bororekane, obwamato obuya bororekane. Twasabire tosemerete nore buna omonyakerogo ase erieta ri'Omwana Yeso, oyore Omotoori oito. Mbuya mono. Mbuya mono tene igo omokoyone ntaete ekanisa etenene onde please. Eric Eric Ah, tema omorisia Eric tema korunda ribaga ene riao saba. Eric tieke rituko ria rero ase okwebera kirori goetera ase okorara kw'omong'ina Sibia. Otigire ebigori bi Erinde intwe ekero togokora orogendo, tokore tobwate ogosemeria kw'ogotimoka ase ekero egeke, neba ntwarare ase chimbe. Bono eprogram eye ekero egendererete, twanyebeka ase amaboko ao, na omwalimu atigare ase efamiri eye, ase abana baye atigere magega, abachokoro, na abamwabo bonsi. Ogwancha kwao tigokoreke. Morainde ateba mokwana mbobe, omoe omoe epasa yoka. Ebikundi bia. Bono ase engencho gwateneneire enyangi y'omong'ina sibia Nyasae ore igoro, bono ekero togendererete iga Nyasae ore igoro twegeire korwa ase omong'ina sibia oyokorire emeremo emiya y'ogokinia abana baye na ekanisa Nyasae ore igoro. Bono tiga emeroberi egere buna ogwancha kwao kore ense ya Yeso Omotoori oito. Enyambunwa Dictionary District alafu amukatenda bamwabo gose gwakorire gaki nki naende gwatigaria? Abana b'eruoti ya igoro naende nabakwanire mbuya more. Ee, amukatenda nekeombe kebwate chidistrict isato, edistrict ya Nyambunwa, edistrict ya Emesa na Magena. Nao tore na oyominto Janet, ebahasha yaye nkomoa tore. Thank you. Aa, ebiombe biandetereire omorisia, bono tiga mbe omwangachi. Chisabugurupu echi koranche chinache ekiagera Narorire, tokonye chingaki. narorire sante. Ebirogo biakeire, Ebirogo. ebirogo biakeire igo nakwo okobainyori ng'a abaochi twensi torwe ebirogo, kaa abageni ebirogo ango mbaire erieta ribe. Asante. Imoka, imoka iga abaochi mwaigure imoka korwa ebirogo. Grace. Mokarende karue amasikani ayio igo. Grace inchu bwango. Mbuya mono ase baria ndoche mwarure oo. Thank you. Baria more abaarigania nabo mokorora omo omoochi oisarasete kwamosiema bono yabetereiri. Grace ah baria bonsi bache ase Grace tafadhali moroche gaki buna chinsa chiaminyokire. Inchu bwango iga. Grace okorwa oo abwatigwe na Alice. Grace okorwa oo abwatigwe na Alice. Egere egere tosuke. Tonyore ring'ana ria Nyasae. Ntoteberere amang'ana oka, tonyore ring'ana ria Nyasae. Alice. Eh, ah, asante. Ara igo Grace okorwa omarisera asoe. Eh, in that order. Ma, aba nabo bachera Grace. Eh, mwabakorire camera. Sante sana. Kuna bahasha? Kuna bahasha? Tafadhali ngwanchera oyomo arwe epasa yoka. Mwa moroche gaki. Ng'ori? Ng'ori okorwa epasa? Naye? Okay. Alafu ekero arure epasa osabe. Nabakwaniri mwensi mbuya more, nonya tore ase amabe, ntwacha koyia oyominto Grace, intwe torabokia one aria Kenya, tore abaochi sisters, tore aba ogembo, tokaba aba abamagena, tokarora mbuya torosie ekeombe eke, nabo kegotokonya. Oh, asante. Ah, nawashukuru sana kwa kufika ili kuomboleza Elder akuje afanye maombi. Asante sana. Tosabe, Tata oito ore igoro, Omwana na Omoika Omochenu, twachire asore emarogoba engiya, rora omong'ina oo oyio ore baba, tata omonda ore igoro. Nere, intwe ntomanyeti buna mwakwanete nere tata. Ase ase okwegena, mbuya mono amake twasabire, tiga abwenere igoro abwo asore, goetera ase erieta riao na Omwana o Kristo Omotoori. Babeire abaya ase ogokora bwango. Twachera marisera, baria twachera marisera, tafadhali. Oyi Marisera. Marisera, wale wote wamekuja kwa ajili ya Marisera. Arorire omochibu oito no arariwe. Asante sana. Abairi bande mbare bacha bare goika bakogenda. Igo komorarora abande babwate abake monotie egento ekio. Ntango tonyore oria ogotosabera. Ng'oria mong'ina tosabere. Tosabe, omuya tata Nyasaye oyo ore igoro mono, tang'ani mbuya mono ase ekeego kia obogima. Mbuya mono Omonene otwanchete baria tore moyo. Tori abaya kobua abakure korende ase engencho y'obuya bwao. Tata omuya, bono rora twachire ase engencho y'ogocha koba kirori y'omong'ina Nyangweso orarire. Mbuya mono ase engencho Omonene kwaraa abanto baye baikire ase omoyega oyo naende bagendererete konyorora. Mbuya mono ase engencho naende ekero bakoirana, obarae, chigari bakorina, chirasiri no ebioma bia mwanyabanto, obabwatire esitaringi tata. Bono ekero omoyega ogenderete, tiga ogwancha kwao gokoreke igoro abwo asore goetera ase obuya bwa Omwana oyo Yeso Kristo Omotoori oito. Sabe tokore iga bono. Thank you. Tiga Alice ache, ekwaya eria eche. Alice, kwaya ki eria yare koba tayari? Magena Central. Alice okorwa oo. Alice okorwa oo Magena Central Church Choir, tafadhali tuwe tayari. Alice, wale wote wamekuja kwa ajili ya Alice, tafadhali tuingie, chukua ushukani tuweze kuomboleza pamoja. Asante sana. Ah, oyo na Alice nere ochire koigwa korunya chekirogoro bono. Ah, aba nabairi baito korwa rogoro bobasi rogoro igwa ngobakwanani tori ng'ora tafadhali tutasalimiana baadaye kwa sababu ya muda. Ah, efamiri suka motu morore iga suka motu iga morore enacha na bono ende pressurized goika ntumeke chinsa chiri ng'eire eyio nere efamiri. Ah, bari bare abamwabo ime kabisa bera korwa maega aye inchu gocha ase eraini eye yabo bare inchu gocha igo mwakwa ebicha kora bwango morore igo eh abwo na abamwabo ime kabisa sobo Grace na omogaka oye no are Alice sorry sorry eh Alice aba nabwo bachire korwa abagotu bakabing'werere mobarochi bakorere iga bono abairi baito thank you abwo abwo bato aba twakirwe ebicha toisarase inchu bono baria ba baria onsi ase ekwaya soa abwo bwango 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 iga nakorire bono nache nanyora eformula eh tiga gokwanani ng'ora aye ngosaria ore rionsi ase nere eyio nyenkabuchere oyo okonyorwa anyorwe bono eh oyio eyio omogotu ebicha eyio eyio rionsi ase na efamiri. Thank you rionsi ase tokore iga thank you so much sunshine sunshine ne chikwaya chiaito chiacha igo naende twabatambuire eh thank you so much thank you so much eyio sunshine nero korwa rogoro aba nabairi baito thank you so much nabarabwo babu bakunerie ebicha eh thank you so much asante sana alafu chikorera chiaye na bakoyoe tosoe magu igo bono baria toisara ase ekanisa tosoe iga abwo bono twakorire nabwo abwo ebicha nere eyio asante ng'o oria ogosaba oyo ogosaba. Beka ebirengererio ase ogosaba. Omochenu bw'abachenu twachire asore ase chinsa chia bono iga. Kwarorire omoganda oyo buna ore iga iga. Ntwamanyete ngocha gotoka tore rituko eri iga iga, aye nkwamanyete. Omong'ina oyo ogendire, iga acha asore neng'eri yaye ere koboko, naye omanyete ogokora kwaye. Tigira abanto baye magega abana baye, amo nabanyakenyoro baike ang'e, obaremie obatinyie amariga intwe tobatinyia tokonyara. Aye manyare okonyara arosi, orende abana baye obatebererie obwanchani, obae ekeegwa ki'obwanchani omonene bw'emeganda baigwane, batebereranie amaya na amabe. Omoganda oyo buna ochire iga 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 ochire, obachene bakogwenere. Nakoboririe amake na amange ase entara mbarire ambaria, onyamente atioke rimisu rigiya rikogwenera ase obwanchani bwa Yeso Kristo oyore Omoboria. Omogotu oyo nere ng'ina Damarisi. Eh, magena sentero omanyete ngoteba tore ogotera kwaerire, mbuya mono moisarase. Tumalizapo kazi ya Bwana, tutapaa juu, tutayarithi mema ya mbingu na tuvikwe taji. Anaitapolia tutapaa na Yesu, ili alipo nasi tuwe huko. Alisema atarudi, twashuhudia dalili nyingi, vita, maasi na njaa vyaleta hofu, mataifa yanazimia mioyo. Muonapo haya, kesheni muombe, wokovu karibu. Tumalizapo kazi ya Bwana, tutapaa juu, tutayarithi mema ya mbingu na tuvikwe taji. Anaitapolia tutapaa na Yesu, ili alipo nasi tuwe huko. Alisema atarudi, twashuhudia dalili nyingi, vita, maasi na njaa vyaleta hofu, mataifa yanazimia mioyo. Muonapo haya, kesheni muombe, wokovu karibu. Anakuja na ujira mwanadamu kumlipa kila moja kwa kazi yake. Je, ataniambia vyema mtumwa mwema, ingia rahani mwangu, kazi yangu ikiisha nitapewa taji na Bwana Yesu mwenyewe. Bwana Yesu akirudi duniani, tuwe na makao mbinguni. Anakuja na ujira mwanadamu kumlipa kila moja kwa kazi yake. Je, ataniambia vyema mtumwa mwema, ingia rahani mwangu, kazi yangu ikiisha nitapewa taji na Bwana Yesu mwenyewe. Bwana Yesu akirudi duniani, tuwe na makao mbinguni. Wanaposema amani, ghafla atarudi Bwana. Wengi wamlaki ajapo, wengi wakimkimbia. Watu wanaposema ni amani, amani, mwana wa Adamu yuko mlangoni. Wasafiri wa mbinguni, changamkeni, msisitie, muwashuhudie watu habari njema. Kungali mchana, tufanye kazi, kazi ikiisha, tutapona. Yesu atuvike taji. Wanaposema amani, ghafla atarudi Bwana. Wengi wamlaki ajapo, wengi wakimkimbia. Watu wanaposema ni amani, amani, mwana wa Adamu yuko mlangoni. Wasafiri wa mbinguni, changamkeni, msisizie, muwashuhudie watu habari njema. Kungali mchana, tufanye kazi, kazi ikiisha, tutapona. Yesu atuvike taji. Anakuja na ujira mwanadamu, kumlipa kila moja kwa kazi yake. Je, ataniambia vyema mtumwa mwema, ingia rahani mwangu. Kazi yangu ikiisha, nitapewa taji na Bwana Yesu mwenyewe. Bwana Yesu akirudi duniani, tuwe na makao mbinguni. Anakuja na ujira mwanadamu, kumlipa kila moja kwa kazi yake. Je, ataniambia vyema mtumwa mwema, ingia rahani mwangu. Kazi yangu ikiisha, nitapewa taji na Bwana Yesu mwenyewe. Bwana Yesu akirudi duniani, tuwe na makao mbinguni. Anakuja na ujira mwanadamu, kumlipa kila moja kwa kazi yake. Je, ataniambia vyema mtumwa mwema, ingia rahani mwangu. Kazi yangu ikiisha, nitapewa taji na Bwana Yesu mwenyewe. Bwana Yesu akirudi duniani, tuwe na makao mbinguni. Ah, ng'aki moko batebi ah, gotera okuya sana Ab- abanto bara ababe mbari bakuga tomaete gotera gwatera rigo kwairwo ogosemeri bado na eriogi ori. Sisi tafadhali tukimye tuwe na tumaini. I want to recognize the former CDF Omagwa, very welcome. Representative ya Women Rep Isi Okenyuri, karibu sana. Ntobwate ODM chairman Esther Undara, karibu sana. Nabo igo ntobwate our principal Nyamisaro primary and Nyamesocho secondary, karibuni sana. Tutawapa nafasi, karibuni sana. Ndaete koreta oyo minto okorokwa bari barwa ase Nyagosira Elizabeth, bari barwa ase Nyagosira Elizabeth, abana baye baibori abamwabo, tafadhali uwanja ni wenu kwa haraka sana, tokore bwango tokore bwango okorwo akubwatigwo na Samuel, kisha baadaye tobwate Mary tumanya kogendera gochinse. Asante. Ah, aba aba barure korwa ase oyomo bwa efamiri ore Nyagosira okorokwa Elizabeth, nabwo aba bachire gotoreresi igo bachire koreresia efamiri, tunawakaribisha ase enchera eyio nabwo aba iga abange notwarenge ewiki eye engima. So cameraman, do your part, tonyore omowakilishi ogosaba, tonyore omowakilishi ogosaba chidakika chiane naye tuchiarire narorire omuse naye ogowakilisa egurupu eye. Eh, mbuya mono ase okong'oa ribaga omonyakerogo bw'omuta. Eh, igo nare koiraneria ng'a inche ase amarieta nkorokwa Charles Nyabera oyo Nyamari, omobasi korwa Nyacheke. Igo ogonde omomura okabere ase enka eye, ase okorusia omosubati igaa. Mosubati oyio buna namorusetie aiga, tang'eti mechando ende yonsi, na amakweri amoirete. Na abagaaka b'enka eye igo babwate amasikani arenge igoro. Ekero nachete aa, igo bankwanetie buya, bakang'orokia amasikani amaya, na abang'ina barenge aiga abwo baba baba na abande, ekagera nkarora ng'a ase aya nagwenerete igaa. Naende nainche nakorete obosigani bw'okorusia abaiseke bande iga iga, abwo bare abakoyone bakagenda narwo chinka chinde. Eh, karatiga bono, eh, ingoika nde nkorwa nde ribaga, mopastor one nare iga iga, igo nkomoa nde ribaga. Bono rende, eh, ase amang'ana arabekwe buya naro, abanto kobabwate amasikani mbagotogibwa, na abakoyone mbansigete, na inche nimbasigete. Mbuya mono pastor. Mbuya mono sana, tiga tosabe twensi, tomiami tosabe. Omonene Nyasae oito, mbuya mono ase obwanchani bwao, twaikire ase enka eye iga ase eng'encho y'okoenekia enyangi y'omoerio omong'ina Sibia, oyokorire emeremo emiya. Nyasae oito mbuya mono ase emeremo akorire, bono gatumokire, abana baye, bachokoro, eamate engima, twasabire omorembe, obuya bwao boikaransere enka eye iga Nyasae. Na aba bonsi bache ase engencho y'enyangi eye kebakoirana, obonene bwabo bororekane Nyasae oito, ne ring'ana riao rikorandigwe ase aya iga Nyasae bweorokie ase kera ring'ana. Twasabire omorembe na ebisio, mbuya mono ase engencho gwatoire ribaga Nyasae, na bono kayande aragenderere oegwe obonene, ase erieta ria Yeso twasabire na kwegena. Amen. Inche Mbastor Bogomba, Ambassador bw'omogaka o Nyabera, Nyasae oito abasesenie mbuya mono. Mbuya bono pastor nakabeire nyamburu pi echimaate thank you so much ah ori nateba ore gocha are korokwa Samuel Samuel yes omogaka oyio orure aa obwo nobwanchani bokogera igo rakwanete ense eyemo ng'aki tari gokora igo nobwanchani akoinyora nimomanyete twensi twaberire nabwo oyo Samueli Samueli nere oyo iga nere omomura omonene. Wale wote wamekuja kwa ajili ya Samueli na familia, tafadhali tufanye haraka, muda unaendelea kuenda sa jamani. Ah. Tuharakishe tafadhali kwa sababu ya muda. Oh yes. Basi tupigwe picha. Yes. Thank you so much. Ah, mwalimu okorora ng'a omwalimu osoira agoteba ng'a bicha yaye temocha iga agwo. Kindly one minute. Asante sana. Ng'a oria okogwakirisha eke. Eh, tiga twegene naende tosabe. Omochenu omotongi igoro na ense mbuya mono ase ribaga eri. Mbuya mono Kristo ase eng'encho gwatorendire korwa mama ararete goika chingaki echi. Rero iga ngokora tore omoyega oyo bw'omoerio, Kabe amo naintwe. Oyominto mokoyone Samueli nomomanyete ne nabanto baye. Mbuya mono Nyasae ase engencho omokonyete aaria ase amenyete ase are atambe. Mbuya mono kwamokonyete naende agatravelia agaika igaa. Ekero torabe ase oboamo, obonene bwao botoisane. Na kobua mono, ekero bionsi biraere, twamosabeire amaya, ekero akogenda naende enka eria yaye. Tokorere amaya goika tokoore, buna okweng'usa gwaito asire Kristo Omobooria oito. Amen. Asante, tuketi. Ah, Mary, Mary, Mary. Mary tokore bwango. Mary nere omonene, omoiseke omonene, naende nere omonene ase omochie. Sasa ushukani ni wako. Igoro ntwarerete chameni, igoro tokarera. Naki ekero omobere ochete mapema, saa nane omobere oikire, abanto bakarera bagasana mbiri. Kwa hivyo leo ni sherehe tu, ni jambo moja na kuomba aba barure bogirango maate, bonsi aba abanto baminto korwa maate. Mfariji wa moyo wangu atafuta chozi langu, namtaka Yesu ataniongoza hadi mwisho, nikibaki Thank you. Aba barure maate bogirango bachire ne kanisa yabo ase Mary agoshiriki na Janet mari nere no bakorwa bonsi korwa maate aria. So wapiga picha tafadhali, chukua usukani. Kwa heshima kubwa natagete oyomo akwane buna efamiri eh, just a word oibwe ekanisa asabe tokore bono bwango moetani Kwanza tosalute iga eh, mogusii nabatebete ng'a beka motangi bioma, omogati akore ki? Abaibori aba did a good work yokomobeka buya, that is why the rest are the way mobaroche. Igo ntagete on behalf because it's like naende ntwacha, igo ntagete at this point in time ntige totige amang'ana amange ekwaya etere ekero omorisia asabire. Tosalute iga abana ba Nyasaye, mong'ina Mary onya kore ne ring'ana naye omonene, nabo inche ngokoa ribaga osa naye omonene iga ng'a enyangi eye ngo ngosieka tore bono ase ensemo ya omorisia ataracha, mong'ina naye bono na omonyanyasae ore bono rema. Kwana. Igo nare gokwana ng'a karibu abana baminto korwa bogirango ase obwanchani obonene, obwaro obo nobotambe. Nabo nare korangeria abana baria bane, especially baria ba ba abane barorekane, abacha, eh, bakwebicha. Mbuya mono, tiga tonyore ogosaba. Tosabe. Omotongi Tata Nyasae, mbuya mono ase eng'encho y'omoroberi oo omuya, ase eng'encho twachire ase eng'encho y'okorara kw'omong'ina Sibia. Bono ogwancha kwao gwakorekanire, abana bao barure are na ang'e, kwabarendire naende kwabaraire ase enchera kwaroreire buya. Twakoboririe okore ogwancha kwao ase efamiri yatigaire magega, Omonene oyerae enchera oraroere buya, obwanchani bw'abene bogenderere komenya ase egati yao botambe, na omoerio bw'enyangi eye erieta riao ribakwe. Nakio ekero twasabire inse y'erieta ria Yeso Omobooria oito. Amen. Mbuya mono. Ah, mbuya mono. Nkwanda oba chipa chikwaya chiria chitaratera gochia ase pastor, narorire abapastor baito, karibuni, asante sana. Tiga ndete efamiri kwa uchumura ya mama Loice, baracha iga kwanza, na abana baye, ase enyomba eyende, sababu ebare abange. Ntagete kobarika organise enchera eng'ao, eh, nkoretwa bare inchuo iga mwensi iga kwa uchumura nyomba, eh, inchuo gocha iga, tafadhali kwa sababu ya muda moroche, tusimama hapa, naende chinsa nchire tokomanyana buya bono, kora inchuo iga, inchuo iga, ase eng'encho ya bene, igo nokobarika organise ng'a you are part of the family, Inchuo iga torabarecognize because moroche onye onye aba boka twaminyokire almost one hour yes tiga ango. Bari babachire inchu magega yabo iga. Inchu magega yabo iga. Inchu mwensi magega yabo iga. Hakuna nafasi ingine kwa hakika. Wale wote wamekuja kwa hii familia tafadhali. Njoo hapa hivi. Njoo hapa. Pastor obe tayari nje unandoche. Omoyego oyo na omonene chikoya nchiro chigotera. Pastor inuka inuka eye bwata amang'ana ayago life tonyeba ase ogotera inuka igo bono ing'enderete kwandova Pastor Bogomba naro alafu na echinde ngokoa iga abwo ino nomanyete buna ogokora. Eko hii familia nabo mobaroche iga aba nabo bachire kobareresi tafadhali mumeona wakati umeenda sana mudhani wa radi ase eng'encho Kevin you, you understand yes cameraman are you true yes ntango onyore oria okobagwakirisha kwa heshima kubwa thank you pastor pastor batebire ng'a omwaka amaguta obagwakirisha. Tunaomba kwa sababu ya muda. Baba wa mbinguni, Jehova mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, kwa pendo lako safi tena mchana kama wa leo, tunakuinulia sifa tukisema ni asante kwa sababu ulitupea mama Sibia, amekaa pamoja nasi na wakati ameondoka mfalme, afra yake inapoendelea, tukabidhi familia hii mikononi mwako. Neema yako itutoshe mfalme, mwanzo hadi mwisho, na sifa na utukufu zikurudie kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi, tunaomba na kuamini. Che Pastor Makendo mwana yunia moko yo Jared umro mwabo sport Pastor mbuya mono nabanjerete tokore iga tobakorere iga asante sana tunashukuru Elder Paulo where are you Mbuya mono ase ribaga moroche chinsa chiachire ntete gokora simple activity erinde ng'a ndomba gochia ase pastor arete eh, timu yaye oborandi bogenderere. Ntagete korangeria all elders, all elders bare ase omosangererekano whether nyambunwa kwarua gose isiko ya nyambunwa totenene igaa iga erinde twakwa ebicha buna abande bagakorire. All elders, all church elders tore ase omosangererekano tocha ekero nkorangeria oyominto James acha erinde bakwe ebicha amo. Barisia mwensi pi, tenena aiga buna abande bagatenenire, naintwe tokore ogosaba to hand over to the incoming all church elders. Moenane espace, oyonde eng'aini aronge motu, oyore omotambe please you can nabo okobera korwa magega. All church elders suka magega naende tware kogenda buna gochia aria. Church elders na leaders nabo ekonyarekana nore leader ase ekanisa yao so you are a part of this team. Suka magega naende mokavue enchera gete motire gochia rogoro. Church elders and leaders ntagete goyakora iga. Ntagete goyakora iga allow me to do the, the following nari toranyare. Nyambunwa suka motwa. Nyambunwa mosuka motu motige abwo magega ake. Abwo bande mosuke magega asinini mo Nyambunwa esuke motwa nari toranyare kobwatwa ebicha. Bono inche nonde oyomo Nyambunwa nere ere motwa igo omorisia noo are. Ah, ekero treasurer, treasurer nabwate eki agokora, treasurer, treasurer oito tari around for that reason ntagete koa api Eric ae ebahasha eyio obwate buna akomoa ebahasha eyio ne econtribution ya Elders Council korwa Nyambunwa District. Please bankwaneri iga, bankwaneri iga, nainwe bakwani iga, morue espace. Ekero mwarure espace, manye koreta those other elders, bono you can join still them, bera gati gati kabera, nario okobwatia buya, erinde ekero twakorire igo, babwatirwe ebicha, I want to give opportunity Elder MEC who to pray for us erinde tokore korwa. Tosabe. Omonene Tata Nyasae, twakweraneirie mbuya mono. Gwatorendire twensi korwa ase twarwa chinsemo ao ao. Roa twatenenire bosio bwe omosangererekano buna abarisia be chikanisa ao ao, twachire ko- koremia oyominto James, ekiagera mama omwabo asirire. Omonene enka eye twayetigire ase amaboko ao, na abarisia aba, chigurube kwabekire ase amareko abo chiokoraa chikanisa ao ao, obakonye. Konya enka eye, konya omopastor bwa edistrict eye na abapastor bande, tokonya goika twakorire omoyo omoyogo oyo, onyare koera erieta riao rimokererigwe igoro. Twasabire ase erieta ria Kristo omotoori oito. Mbuya mono bankwanire iga, bankwanire iga, ekero bakorwa estage. The rest of the team iga ekoretwe na Pastor Josiah Makori, administration nero, balimu mbare ase omosangererekano, bapastor mbaro, bono in that order nere okomanya ng'aki agocha, nabaganeirie amaya ekero togenderete omogutano. Napenda kushukuru kamati andalizi kwa ajili ya mazishi ya mama. Naona mambo yanaenda vile yalipangwa. Nashukuru familia ya watoto kwa kulinda mama vizuri. Abachokoro mwakora buya omorobeiri ori mwabangete nkagete mwakora buna engoro yaino yare. Nashukuru sana. Kazi yangu ni kidogo sana. Chikwaya muratambuliwa. Kwaya members, leaders ambao muko hapa, naomba muonekane mtaje majina ya kwaya zenu kabla sijaleta wachungaji. Ekwaya ndio yonsi wakirishira ogotera kora gutingocha kobahakikishira mono lakini inchu murakwana erieta ichiaba mia moja ari ndoche rituko unless nane mambi tocha saa mbili tochake buya. Kwaya leaders inchu moto tubatambue chikwaya chiri chache onye kora omorai bwa ekwaya nabo oraroku director, chairman, whatever the name mogoroke ekwaya yaino omorai achaye kwana erieta etambuliwe buna noere chiaterire gose nisato chiatigaire 96 bono moroche ng'a nechinyinge erieta rioka iga na ekwaya yao naki okoroka. Ase amarieta John Biogo korwa ekanisa ya Ensoko, Ensoko iga ere Mesa district. Mbuya mono. Ase amarieta Florence David, Women Ministry korwa Magena Central, na oyo omonto esita agosiriki. Esther Onyangore korwa Nyamisaro 1. Kore Kuraeli Joshua korwa ekanisa ya Rionsase etwachaga iga ase eng'encho ya RCC Tibini. Marcela Kaunda, Nyamisaro Central. Paul Oganda, Mosensama, tobona abenyenji, naki totagaka totari list ya matera. Nkoro Dina Kemunto, Magena Central Church Choir. Frida Kerubo, Liang'oina Church Choir, Nyasasa Camp Center, Nyangweda District. Paulo Geti, korwa Ensoko Church Choir. Inche nkoruku Jemima Mora Osoro, inche ndi ng'ina moke Alice, kanisa yane ekoruku Sunshine, koru Nyangusu East. Asante. Ah, Kinyabwari Nyambunwa main director ye kwaya kwa niaba ya district ya Itengi. Mambo yama. David Nyabuto, Philadelphia, Philadelphia minister from Nyambunwa district. Abeli Orumi koruria keire SDA Church Choir omorai. Jason Onyuok, Arise and Sign Sabbath School kutoka Maate Maega. Iyo Ngundi Church Choir. Elieta Ndarasa Richard. Nkoro Peter Matenya, nko represent Inuka family. Inuka, Inuka nobara. Samarito Seko Jafet, nkothiranira Magina Central Youths. Eunice Peter, Tunta Church Choir, Biyonge District. Nyang'wara Mark, Nyamisaro to Youths. Mbuya mono chikwaya, korora tore ng'aki mogotera. Eh? Nanche ase amarieta Sarah Mwango, Amkatenda, Omoraai, ase chidistrict inye. Wachungaji wache viongozi waliotoka ofisi na mnenaji wa siku, wachungaji wengine ambao mko hapa, abarandi mura, ba bishop, ba reverend, mufatu ondora antararora, watumishi wa kila namna, naomba mje koro omorai bwa ekanisa nabwo abo bakorokwa abarandi otiga abarisi barura na abatang'ani na abakatikista abarandi inchu pastors naona hakuna ng'ai bare yaya mogokora iga obe senior oyo nsenior nabo tokora roche enyimba abwate na entambe naende ng'ararure sorry, so, ni hapa hapa ndio kamera yetu pastor nokwara pastor Nyakundi Joshua erieta mogokwana na ekanisa ndeta abarai bande bara then we continue. Pastor Joshua Nyakundi, Ang'ata District, Lolgorian Station. Inche nomoche korwa omogaka iga, oyibuana igo ogamba omamende, na oyo nyagosira amagokoro. Pole kwa msiba huu. Kwa majina naitwa Pastor Stanley Nyakundi, nimeritaya. Kazi yangu nimefanyia Masaini, tena nimeritaya huko. Hapa pia huyu mama alilala ni kama mama yangu Alice Mokoyone, Stephen Nsemuyane yonire family na wagatenga pole pole sana igose nakulirerende. Wacha niwasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na hata bigunta eba marie tanche Pastor Wilson Makendo kanisa yane eriera arie korukunya para ibere PAG omong'ino yo mama spora muswati ominto na Jared Mokoyone. Aba twache korwa amasikani ya omoeri ase omong'ina sibi ambu ya more mwensi pi amarieta nkoroku Stephen Anyona asiago korwa ase ekanisa ya PAG Kenya. Bwana Yesu asifiwe sana. Buya morasomo nene. Marieta Evans Bogomba, Pastor Bomotembe, PH, asomo gako kurukwa Nyabera, akorwa uliokwana gaigo nyomete omong'ina Elizabeth. Buya mono sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Pastor Fred Ugachi, chairman tunafanya na yeye ofisi ya mheshimiwa. Kanisa yangu ni Church of God Province huko Mogenda South Mugirango. Barikiwa sana. Mnenaji wa leo ni Pastor Josh Nyakwara ambaye familia walichagua ubiri. Kabla ya yeye kuna viongozi wametoka ofisini. Station wangu Pastor Moses Uganga ambaye pastor wa Magena. Njo njo chorete mu ofisi Nyakwara randi. Kwara no mathu no gukora. Nari nakwegeri. Eye no mu station yone ande are neibaga abwate chikanisa ko oversee chi district 11 nero koleta Pastor Leonard. Abasani be family mwache gotenena na na barabwo ase korwa amagombo bwakire nkoira bore obogima obo nobuya kobore naki mumanyete bo kabisa kabisa kabisa. Alright, okomanya bonki gokoragokonye bwiyarigani ekero okogenda ogende enchera ere naki enchera baigwane na Nyasaye. Nindete Pastor Leonard atokwani marieta mweguti ndikoirora no nde kenyoro nsa. Pastor Leonard ga tutenenerete korwa aria obisi Ase chidepartment chinyinge, eyemo yabo ne chikambi echi arete amo isonde, amagenderero y'ekanisa, na ebinde mbire oo nabo tokwana amo taigwigwe ng'a Nyasaye. Gento eki mwana okeigwane? Yaani mori eyio nengeni ake. Bono tagotokwania iga, eh, mbuya mono pastor welcome. Aya efamiri y'omominto otwere, Morisia na abana bamino, Esther, na abande, Mary, korwa Nyasasa, nagokire kobarora moremete, nonye chingaki echi chikoba chinkong'u ake na abana bamino. Abaminto mwachire koba kirori ng'a omong'ina Sibia otumokire mbuya more? Mbuya more kabisa. Eh, igo ntagete goaka ng'a mbuya mono ase eng'encho twanyorire ribaga eri, twensi buna twacha aa. Twachire ase obonge amatanga na amange are rero, lakini rende twaikire aa. Nabo ntagete korwa oboremu ng'a Nyasaye nabwate chinguru sana. naende ochitangasire ase ense eye, goetera ase ring'ana riaye orandirie amang'ana amange, ntagete koteba ng'a chinsa echi ne chingaki igoro egochia gokwana amo naintwe, etoseseni, eremie efamiri etoremie twensi, igo kwa niaba y'efiriri yaito y'omobera, naretire pore ase efamiri eye, naende Naretire pore ase ekanisa ya Nyamisaro, eyio omong'ina Sibiaro oyomo bw'abachaki. Inche natwarete ebahati y'okonyora omong'ina oyo, naende togakamba nere engaki narenge omorandia, konya etaraba bwebe gochia magena na emesa. Ekero naigwete osirire narenge ang'aa, lakini nabeire nomogoko korora ng'a omoroberi oyo ogendire ase amasikani amanene buna aya. Igo Nyasae abasesenie, ntagete kobaretera Omorandi bwe rituko oyio efamiri yabo egete ensemo, Pastor Joash Nyakwara. Joash Nyakwara nere ogochia gokwana na efamiri, nere ogochia gokwana naintwe rero. Amasikani aya airwe namanene, naende Nyasaye tiga amokonye chijainsi echi gose nchibioke ase okoreta ring'ana ria Nyasaye ase ense. Tari bo? Tosabe ngegere tomoe rikondo. Tata Nyasae, erieta riao ribakwe ase engencho kwarure ribaga eri ring'ana riao rikwanwe. Mbuya mono ase engencho y'abanto abange bachire aa koremia efamiri otwere ase okorara kw'omong'ina Sibia. Amatuko amange omong'ina oyo abeire aa, okorire ensemo enene, otigire egesaku kiaye magega, obatigire ase ekanisa ime, orure omwerekeo bw'omokungu omokristo, otigire oborabu ase ekenyoro eke, oibore abana bamanyete ekio bagwenerete gokora, igo otumokire korwa ase ense, gakorete ensemo eria, Paulo agoteba ng'a inche narendire okwegena, narwanire esegi. Ase igo ribaga riatigaire ase efamiri yaye konyora chinguru chinde chi'okogenderera bosio nesegi eyio. Twababekire ase amaboko ao, na twensi ekero ring'ana eri rirakwanwe twasabire omorembe omonge. Twasabire omorandi Joasi kagokwana, motumeke n'Omoika oo buna orarore, na ekero ring'ana eri rikoera erieta riao ribakwe. Twasabire ase Kristo Omobori oito. Nabakwani moitabe bo. Naki kiaba ekenche Josia kiaigwa. Kiebereri, kiebereri. Nabakwanire, omwanyigwa mwachaka kwoga, nabakwanire mwansi, buya more? Buya mono Oburu, oroche ntobwekaini gaki? In fact nabo tobwekaine omogaka, ninche omwana omotangi igo mbuya akona gonsega noganga koba arari torochi mbuya bambombete. Na inche rero ninde negesio korandia obisi, pastor bono okoigora ebuku nkorande na inche onye tokoenda igoro togende ekiagera twensi togere ore haleluya. Omanyete negesio sana korandia omonene oo gochia ekina kiango kegoetania bionsi haleluya eh, buya mono sana naro omorisia ng'aki omogaka nao tomete nere tono. Ngosmile ore iga, tenena iga, omogaka oo mbuya ariseti, tenena iga kwania abanto na inche oche ombwate ase iga ontebi buna tokoragera. Mbuya bono Sarah. Obe ang'e, obe ang'e. Obe ang'e. Ng'aki kwaigwa egetare ogotera okwo gwateba, Obe ang'e, ebirero biao ng'aki birabe? Ee, tinkoba motambe, ekiagera mwararandigwe nyakwara tai inche ngocha kobaonchora igaa. Onye mwacha mosaregete, mosaregete nokona kobainyoria ng'a baminto nkogenda tore moreme ase ense eye. Yaani eki gioka, ekiagera omonto orandigwe mpaka ekeombe kwangire korende chibesa inche ngocha gogoonchora. Eh, yaani na ake kona kobaa omoyo ng'a nere ense engiya asokwe Tata nigo gotoro Sengiya, sengiya, botambe ngewe ngiya, sengiya. Basi, nere ense engiya ere ng'ake. Banto banchete ebesa bono barore barongo ebirengero biasarekire ba. Oboguru basta riche enye kong'a iga abanto bakumeti ng'a otakora akanyeka. Kaba, mbarenge bakoba, mbarenge bakoba. Kaba, mbuya mono sana ase eng'encho efamilia. Nabo ntagete kobabaka mono ekia Nyasae abaretire obwaro obo iga, naende Nyasae oito abaremie ase kera ring'ana ogwancha kwaye gokoreke. Naro abanto abaya iga, esita mbuya mono Nyasae akoremie, naro obondi, ng'ai bono obondi are? Obondi inchu gocha, inchu gocha obondi. Iga ninchagete korandia aye efamiri ende yonsi ngotumeka nere eyio. Obondi noyomo bw'abarisia, na inche konde oyo o Central, noyomo obo. Ng'ai bono abarisia baria bache? Nao bare? Barisia baria ba Central inchuo, twakwa ebicha na abakungu baino onye bare aa, na Oburu na Oganga, na eyio nensemo y'oborandi. Sita inchuo gocha. Ekwaya eria oria obegete uniform bweka, nere ogocha. Bare chinchu bwango bakungu baino omori gocha nabo matanga. Aba nabwo abarisia esitatenena ang'e nakaugwa kao. Igo ng'ai pastor oito oburwa basi totagocha torusiwe ebichie eye amo na oganga. Ekwaya eri ndoche nabatebi lakini mori koigwa egusii neba. Igo neba ng'a negeswali mogochia mwaigwa. Pastor ebichie eye nabo ntagete koyebeka bwone. Okay. Gocha karakiri kwaya tenena korwa maega. Bonsi bonsi. Oyo obegete uniform bweka. Mbuya mono. Igo mbwatwake ebichie tokobeka enyasi, ng'ai pastor oganga are noburu, aba nabanto mwara mache toegwe. Mbuya mono. Eeh amo nabarisia kabisa iga. Totenene ase gete. Mbuya mono. Motagokaransa rende abarisia boka ekwaya karatigara ngake. Ekwaya karatigara ngake, iga ntochake korandia, igo naganya ng'a omogambi kabisa igo kwane obakore bwango bwango, okaranse emisa negenderete gose bono. Mheshimiwa Oikira, naki twa takire araikaranse iga. Pastor mbuya ore. Mojumbe oito bwe area MP, Engineer Norelson Obadia Barongo, karibu sana. Mbuya mono. Karibu sana. Baria mogokwanera ende ti emisa negendererete. Iga nemisa egendererete. Ee, mbasaria. Basi, beka egento eki bwango orore ekorasi ne na chikwanchera chinyinge ngote nonye ndi omoina ngotera bare, bonsi ngotera bare, nonye nime y'omwana onye kere asumbi nono, chionsi kwatebire ngotiga siko, ngotera chire chionsi. Eh, twaisha tujui ya kesho. Twaishi hatujui ya kesho, sisi wapitaji, twanawiri kama ua, hata twamsahau Mungu. Siku zetu ni kidogo sana na za taabu. Mwenzetu tumpende, tulikuwa naye na hatu amini macho yetu kwamba amelala. Baba, tupe ujasiri tuweze kustahimili. Twaishi hatujui ya kesho, sisi wapitaji, twanawiri kama ua, hata twamsahau Mungu. Siku zetu ni kidogo sana na za taabu. Mwenzetu tumpende, tulikuwa naye na hatu amini macho yetu kwamba amelala. Baba, tupe ujasiri tuweze kustahimili. Tulikuja na mikono mitupu, tutarudi bila kitu. Faida duniani ni kumcha Mungu. Jana tulikuwa wote, leo ni huzuni. Hili litukumbushe, hapa sisi wapitaji. Jambo moja nimeliona mimi, ningali ni hai, nimpendeze Mungu wangu, nilale katika tumaini. Tulikuja na mikono mitupu, tutarudi bila kitu. Faida duniani ni kumcha Mungu. Jana tulikuwa wote, leo ni huzuni. Hili litukumbushe, hapa sisi wapitaji. Jambo moja nimeliona mimi, ningali ni hai, nimpendeze Mungu wangu, nilale katika tumaini. Siku zetu zapita haraka, mfano wa ukungu. Mungu akitujalia heshima na madaraka, tambua maisha ni kivuli, hupita mara. Ukijaliwa kuishi, mtukuze Mungu, aulindaye uhai wetu, usimsahau. Maisha yanapokoma, ulale katika Kristo. Siku zetu Zapita haraka mfano wa ukungu. Mungu akitujalia heshima na madaraka, tambua maisha ni kivuli, hupita mara. Ukijaliwa kuishi, mtukuze Mungu, aulindaye uhai wetu, usimsahau. Maisha yanapokoma, ulale katika Kristo. Ulikuja na mikono mitupu, tutarudi bila kitu. Faida duniani ni kumcha Mungu. Jana tulikuwa wote, leo ni huzuni. Hili litukumbushe, hapa sisi wapitaji. Jambo moja nimeliona mimi, ningali ni hai, nipendeze Mungu wangu, nilale katika tumaini. Tulikuja na mikono mitupu, tutarudi bila kitu. Faida duniani ni kumcha Mungu. Jana tulikuwa wote, leo ni huzuni. Hili litukumbushe, hapa sisi wapitaji. Jambo moja nimeliona mimi, ningali ni hai, nimpendeze Mungu wangu, nilale katika tumaini. Tulikuja na mikono mitupu, tutarudi bila kitu. Faida duniani ni kumcha Mungu. Jana tulikuwa wote, leo ni huzuni. Hili litukumbushe, hapa sisi wapitaji. Jambo moja nimeliona mimi, ningali ni hai, nimpendeze Mungu wangu, nilale katika tumaini. Ng'aki mogotebie kwayeye baria abaya kera keke nkeri giacha eke nkeri giacha eke nabasenie narorera abanto bago nyegera kabisa kumbonde tari ori bosansa nomwabarora ke bang'urire ebimo baba kanaigure Nyasaye bantu aba mbuya bare mbuya mono sana asamarieta samarieta pastor Nyakwara pastor Nyakwara joasobo tari are ng'ang'a ibencho magena nao etini yane lakini inde guchibendera ruguru igo nje tindi buya ntakete kobatebi mang'ana make mbuya mono sana barabe baito baikira abarongo n'omusani onare mbuya mono Nyasaye agokonya omogaka kanye kankoro ande na igoro notakeire kogenda tore igoro gose mokagete ona gotigara nsa yayo no twarekie ni amache no igoro togochia aleluya gosaba tore omototongi Nyasaye mbuya mono ekiagera aye ntata na intwe na abana bao igo twachira asa ekioyo omoito akure Nyasaye bokobwokonene tata oito omenyete ase aya achenu naye twarangei bono ng'a koranche toremie ng'a gwetani bo erieta riao ribakwe gotokorwa rero onde Nyasaye otarakomanya akomanye akobogima bwaye kogocha togende gotimoka kare na kare bono twakwariganirie ase omogutano oyo oika okorea bikone na amakumia osibora abasibire korwa ase ebibe kobua mono tonyora ogosemeri kwa obogima botakoera kaba mono intwe obuya bwabo toisana ekia twasaba ase Yesu ore omotori oito egetabu nana gosoma naegwa naegwa erieta ng'a omwana naro otosireiri okoroku Willis Scott otwere timaete naria toire buya amarieta marieta ya amatuko aya na amakong'u Willis Scott otwere narenge iga iga aburire etageka iga onye komoroche orwomo totebi egetabu kia Yohana Egetabu kia Yohana, Yohana nkumi na moja, 35, ase obweng'e. Ng'a oria ogocha nebuku gose? Egoteba, Egento eke ngochanda kere. Epungusa, pungusa riri ri, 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 eh, ba- omong'ina teba. Egokwana Bas, omong'ina teba bakona koreta disturbance. Yateba Yeso akaiyeria gento ki? Amariga. Amariga inki? Oganga ngoteba ore. Amariga akorwa amaiso. Amariga, amariga na amache akorwa amaiso. Ande mwatemire tindamanya. Lakini inki Yeso akora? Akaiyeria amariga. Ntagete rero nkoerese, ekiagera oiyerie amariga eki gioka getegerere, erinde Nyasae agokonye gokorwa omogaka oyomo naiyerie amariga, lakini ere gaiyerie amariga ng'a chibesa chiaye chiagure echoo ime. Yaani agasabu chibesa na omong'ina aka agasinya komoa, gakare kobeka akiba gakoenda echoo chigatonya elifu hamsini chionsi. Agacha ogwekana ng'a echoo eria goika etagorwe, eria goika etagorwe eria. Omong'ina okobora inki egotagorerwa? Ebesa yakora gento ki eke? Noo chire ime. Eki tari kero ki'esara era. Ekero ogosoma korwa magega, omosani nare oyomo o Yeso ng'aki are korokwa? Lazaro. Karakwane omwana nere omobori ng'a aye nomosani o Yeso ore. Eh, esitari oroche ochandete abanto esitari ore. Esitari nonya nomogaka oo akoremerereti nomosa nomosani o Yeso ore. Mariko ateba ng'aki? Yaani Lazaro alikuwa ni rafiki sana wa wa Lazaro. Kwa hivyo Lazaro akarwara. Ekero Lazaro arwara, abana ba Nyasae, oyo Mariamu amo na Marita, ekia babwate obwanchani obonene, bakona korengereria ng'a ng'ai toragende tokonywe, bagatoma amang'ana gochia ase Yeso. Bagatebia abanto ng'a genda momotebie Yeso ing'a omosani oyo okore gento ki eke? Orwarire tarakwa, ndimwaika ase ogokwa gaki. Okore gento ki eke? Orwarire. Abana ba Nyasae, Martha amo na Mariamu, ekiagera babwate obosani obonene amo na Yeso, bakarengereria ng'a ande Yeso nabo agokora ebirengererio biabo, erinde ache bwango abaisaneke koreng'ana buna bakora gento ki eke. Kwana gotwara omosani aye okoigwa buya ekero more amo nere. Yaani omanyete abanto mbare, abanto mbare yaani naye ogotaka oganga pastor ominto kora buna bono orae koria bare okwane barongo akwe ebicha amo nere, togokumigwa okobeka facebook ng'a nabo kwarenge amo nere. Abasani yaani ng'a omosani bana ba Nyasaye Akarwara, bakarengereria ng'a oyo bweka oratokonye ning'o? Yeso. Kwa hivyo wakatuma maneno kwake ili aje jinsi wanavyotaka. Kumbe Yeso tari gokora birengereri, tari gokora emeremo buna ebirengereri bi'abanto bikorete gento ki eke bire, tana gokora. Naende nana korealise ng'a ase obogima obo iga in fact, pastor ominto oburu notema, nkwana goisaneki banto batebe ng'a ekeene gwakora gento ki eke. Onye noe inche nimbwate omokungu, nindeta chinyanya, ndete amaguta, ndete kera egento, na nabo akomboria ng'a ngwakongora ekerebi, mbora ng'a ebi narareta birobio, nkware koraa nkware koraa buya ase inde nakore gento ki eke? Botambe egento bakorora tari keria gwakorire, mbiria otarakore. Omanyete that's the problem abanto baito babwate nonya nigoro, ekiagera Yeso oitwa mbaroche amang'ana amanene akorete, bakarora ng'a anga nakore ebinto buna bakorete gento ki eke. Ntagete gokonyorera ero ng'a abana ba Nyasaye, Yeso tana gokora ebinto koreng'ana buna monto akorete gento ki eke. Iga agokora ebinto ase chingaki chikorete gento ki eke chibwenerete. So Mariamu na Martha bagatoma amang'ana ase Yeso, bakomotebia ng'a genda, motebie omosani okore gento ki eke, orwarire. Ekero ekero bagenda bakamotebia, egento gechi kiangokia naende nkeri ng'a omosani. So mbamanyete ng'a. Lazaro nomosani ong'o orenge? Mbamanyete ekia estyle Lazaro amenyete, enchera akora ebinto biaye, oboamate estyle bwarenge. Mbamanyete ng'a Lazaro nomosani ong'o orenge. Naye kore omosani o Yeso, tiga abanto bamenye. Haleluya! Tiga koba omosani o Yeso bogaso, botuko, naye obwate emechando y'ogokumia ase abanto ba Nyasae. Buna bono abarogi. Nabate, nkona kobatebia inde ng'a onye mokoroga bosa, beka eyanga. Makweri ero mbobare, taikomanya ng'a nkoroga kware. Nabo agokora omochie bw'omonto kogotwoma egesieri. Beka eyanga, kogokwera oo, twateba ngoeta kwarenge esiori yakoira. Bono oroche, orakukore bosa. Naende naye omo, naye o Yaani tokoranderia abanto, twachire koreta abanto korwa Congo, korwa Zambia, barandie egesongo gioka ribaga mogotoreka mogosareka mono. Lakini igo mbaerese, nkatari are, Yeso ngocha are, oyio abare abaye na abasani baye, totere ogotera kwa Musa na okw'Emanu y'Eng'ondi. Bwana asifiwe. Naende nabo nganeti mbe amaene, nabo nganeti mbe. Igweke nkore, kiani inche ndandi mogotoreka rero rioka. Lazaro akarwara. Yeso tachieti ache buna abasa buna buna abang'ina baria bagokora gento ki eke. Igo nonya abasani ba Yeso nkonyora bare emechando, mbabwate emechando, mbabwate emechando. Agakwa omanyete, ekero akwa akarara amatuko arenga ane, eria kane nario omosacha o Yeso agocha. Omosaneki oroche oramobararie. Mariamu bakamorigereria na Martha, nonya mbateba bagakumia ng'a gaki, mbono ogocha? Ogocha kwao gotokonye ki? Omonto oyomo antebia, okoboria bwa MCA, buna bono abana bakogenda chisukuru iga, akaegwa rirube. Ekero aegwa rirube bagatomera omonto chibesa siringi mia tano, mwa MCA okoboria. Oria akamana komoakera esimi ng'a omogambi, Narora mia tano chioka, okobora ng'aki igo irenga gose agatagete, irenga gose akorete gento ki eke? Ekero omonto agoteba ng'a narora mia tano chioka igo ng'aki amineti? Igo nchisaneti anga ngwakora mono goetania nigo gwakora gento ki eke? Omanyete omonto tana komanya ng'a ne yaani iga amaete ng'a inche bweka mbwate omochanga, onde taiyo otabwati goetania inche. So, Martha na Mariamu bagachandeka sana lakini. Ekero baigete ang'e aria, bakamoaregania buya, bakamoaregania buya. Yeso ekero aika ase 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 omosani oyo atindekire, yaani yaani akabatebia, bakamoboria ng'ai ng'ai lakini omosani oyo nabekire. Bakamotebia oyo igaa. Naende egento bakomotebia, nkiabwate gosemeria, bakamotebia ng'a korwa akwa amatuko aerire, naende otindekirwe, okore gento ki eke? Otiokire. Bono omonto gagoteba ng'a otiokire, igo gose ogosemeria gwakora gento ki eke? Kwaerire. Yeso akabatebia, Ing'ireo. Ekero Yeso aigeteo, bono noo twasoma bono 11:35, Jesus wept. Agakora gento ki? Akarera. Omoriki omo angogete sana, atebete iga, He was not crying because he had no power to raise Lazarus. He wept because he felt the pain of death. Haleluya! Taarerete ng'a ekiagera atabwate chinguru chi'okomotura, iga arera, ekiagera akunetwe amo namakweri ang'o? Omosani oye. Aye ekero orakwe oroche buna bono orakwa, barenga torakunwe? Barenga torakunwe? Nabatebie tari onde taiyo ore bosa ense eye. Torochi igo nere nomuya are? Buya mono. Ee, igwa buna amariko aboria, akarera, Inki arera? Ekiagera omosani okore gento ki eke? Okure. Yaani, yaani, abana ba Nyasae, iga ngoke, he wept because he felt the pain of death, the sorrow of separation, yaani ng'a akaigwa ng'a nere bwatananirwe korwa ase omosani akorete gento ki eke? Anchete. Nakona kweboria ng'a amaene. Ndakuga, ndaku buna nde igoro ochie, banto bache gokorera ng'a nakure. Mbarenge amaene barabore ng'a omosacha nakwete? Mbarenge abasito buru barabo barabore ng'a ekeene omosacha nakorete gento ki eke? Nakwete. Gose omonto iga agocha akumeti ng'a noyo namaete ng'a nakwe lakini banto bagachete chinyomba tata batatageti monto narachire ase. Tokwana ase iga nabarisia bane, omonto onte ng'a basi taye bweka sona ebikoroto, barisia barabururusi. Bono nkumi ng'aki gotware ekise gotware nabarisia. Yaani iga mburukanie abarishime ng'a naye tumeka common sense yaani ng'a naye. Bwana asifiwe. Hayo yote ni ya muda kidogo. Ebi bionsi nebiekero kere ng'a ki? Egeke. Yeso ngocha togende gotimoka. Naki nache abana ba Nyasae mbaerese ng'a amakweri nabo areo, naende ngochia koba areo goika Yeso ochire. Ekenene monyore Yeso. Abanto abange bakure ang'e na Yeso, tari ime ya Yeso. Yaani abanto bakure ang'e na Yeso, abanto abange igo bare ang'e na Yeso lakini tari ime ya Yeso. Hasara kuu ni kufa karibu na Yesu ba yaani gakwa ime ya ng'a abana ba Nyasaye, ime ya Yeso, gakwa kore omosani ong'o? O Yeso. Mono abakonye komokorwa rero abakungu na abasacha, genda igwanana, okong'anya kwabeire okonene. Abanto mbare omogaka na omokungu bata batamanyana buna baboka, yaani omokungu amete chikoni, omonto omonene akamenya nyomba nene, noo bamanyanera amatanga ng'a omogaka oria ndoche naba omogaka oria nere bono narora, gokorwa ekia amakweri ngocha are tageka ende yonsi, rosia enka yao buya, ekero ogokwa abanto bateba ng'a ekeene omosacha okore gento ki eke? Okure. Abanto bakonywa amarwa aba nabwo nyangete, ekebungo keria ng'ai bono kiagenda Habakuki, eke konya nakibire lakini. Bakungu bakonywa, basacha bakonywa. Egetabu gia Habakuki 2:16 ng'aki yateba, Igwa erieta tokobabatisa rero, onde bwensi okonywa mariko nabwate, eh, teba omogaka. Yateba, Obobe nobw'omonto oria okonywa edivai. Eita 16, chaka 16. Eh. Aye igo gwaichoirwe nobosoku, yaani ng'a oyo bono oria okonywa, aye igo gwaichoirwe amo nobosoku, ribaga ria gento ki riogosikwa? Aye kanywe, iga amariko nateba tonywa, aye kora gento ki? Aye kanywe, aha. Eh, beka rikonda ang'e na monwa abanto baigwe Okay. ekio gioka. Nsabe ng'ende. Yes, egoteba iga. Egoteba iga. Aye nigo gwaichoirwe nobosoku. Aye igo gwaichoirwe nobosoku. Ribaga ri'ogosikwa. Ribaga ri'ogosikwa. Aye kanywe. Aye kanywe. Gokorwa kora gento ki? Kora gento ki? Kanywe. Aha. Obe buna omonto otarogetie. Omonto otarogetie. Karaigwa. Karaigwa. Aye kanywe, obe buna omonto okora gento ki eke? Omonto otarogetie ekegusii ng'aki akorokwa? Omoisia. Igo onde bwensi okonywa nabe omochumbe. Inki? Omoisia. Nabe epresident. Ere ninki? Omoisia. Mao amariko ateba. Yaani ng'a as long as aye okonywa, amariko ateba ng'a aye nki ore? Ekiati bwarogeti. Abwo nase abagaaka, ase abakungu rende risagana, yaani onde bwensi okonywa ere onde bwensi kare omokungu ore omosangererekano oyo, nabo amariko ateba ng'a opposite omoisi ninki? Igo gokonywa aye ninki? Ntango ndore abaisi na ebisagana bire aa obe aa barogete boka. Nyasae abakonye nonde otararoka, gakorwa aroke, atware ogosemeria kw'obogima bwa kare na kare. Haleluya! Kogokwa okwo ime yang'o? Monene abasesenie, mogwancha mokwe ime ya Yeso. Mariko akora ogoteba ng'a timokumia ase aya, ensango ere, ekero bonsi bakwete ime ya Yeso, barakore gento ki eke? Abakoboka bare ime yang'o? Ime ya Yeso. Yaani makweri tari gokumeria bogima obo buna omenyete. Makweri tana kogosuna echibesa obwate, tana kogosuna echigari obwate. Eke gioka gekogosa amakweri, Yeso Omwana o Nyasae, oyonyabuete, koganeti koyagosa naye, kaba ime ya Yeso. Haleluya! Barenge bagosaba ng'a tiga tobe ime ya Yeso, nonya nabarogi iga komokorwa toreka. Haleluya! Omonene abanse ng'esani, ng'esani, nyuma kobachera amatanga mba bakareta chibesa, chibesa, chibese, chibese, chibesa noo noo bagochiba, noo bagochiba, noo bagochiba kore ekwerende. Gokorusia egetambaa ekio bono ngerurukie chibesa, eh nabo gekoirurukia. Ee, ee, igo geterekerere igo. Amariko gateba ng'aki ase egetabu kia Ayubu bono 11:42 yateba abwo bamomanyete korwa abwo ritang'ani bagacha. Motagonsomera ekio, is it 42 verse 11? Job. Ayubu. Monto agensomere egetabu kia Ayubu 42 verse 11. Yateba, egoteba iga, Erio abamura bamwabo Ayubu, na abasubati bamwabo, na abasani baye bonsi, abamomanyete agwo ritang'ani, bagacha asare, bakamorentera amo nere, bakaragera, bakaba amo nere nyomba mwaye, bakamororera amabera na komoremia ase eng'encho y'amabe aria akorekanete aria. Kera oyomo akamoa gento ki? Igo nonya nebuku ndoche neantechi chibesa. Kera oyomo agakora gento ki? Oyo orenge araria aroro. Nyasae abakonye. Mbarenge abaigure ekebungo eke? Mbarenge, imoki nonya kore omogoko, mbarenge abaigure ekebungo eke? Mbuya mono. Aba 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 amache, etabi nere eyere eyemo amatanga, omonto ororania amache, omogano, ekerogo, eema, naende nabo akanyegete nonya na ebesa korwa nonya na ikomi rende ng'a tiga ng'akane ekerogo, ka amache aro bang'a bosa, nabo oke Eema eye mpaka rogoro aria, onye Nyasae agokonya gwacha, amariko agoteba ng'a bakamoa kera oyomo chibese. Naende amariko ateba ng'a ki? Kende gionsi moganetie mokorerwe, karakora gento ki eke? Arakorere abande. Aba mpaka mpaka baria bateneine mpaka rogoro, bonsi bonsi, abana ba Nyasae inchuo. Inchuo kegima iga, chibesa, erongori. Ekiagera buna togokora iga, abanto ngokwana bare gochia aboro ngoritigande rikondo, abanto ba, abanto aba nkoigwa bakare kegesu egusi gusi. Naomba hawa wenye wamekaa hapa wamama na wazee walete pesa kwa sababu ya kufuriji familia. Chibwango bono. Nonya mbari babegete uniform baramatire ebirogo ime gaki. Mono abaseni. Inche egasi yane okonota ng'a be blessed. Mono abaseni. Mono abaseni. Gokorwa kaba omosani ong'o. Kaba omosani ong'o. Abarabokigwe mbari bare ime yang'o. Ke, kororoka bono. Gokonyora omonto okaransete pi naende ekerogo igoro, mokune ng'a naye nobwate amagoso. Gaki mokune. Mokaba nogocha, mono abaseni, mpaka baria bare rogoro aria, mpaka baria bare ang'e ne library. Soma aye iga, imoka. Ke, Alice ndoche nao kwarenge aa naye. Mbuya mono. Imoka gocha bono iga, mwensi mpaka rogoro aria, mpaka baria b'amaburi. Kazi yangu ni kusema barikiwa, barikiwa, barikiwa. Emeri ya moino aria, emeri ya moino aria, mpaka baria bare bogeka aria. Inchuo gocha. Mono abaseni. Machuma narenge aa, abanto abaya more. Inchuo gocha bono. Emeria, yaani ndore omonto okaransete ekeene, igo ndabase komokumia ogokumia okonene. Eh, inchuo gocha, inchuo gocha. Inchuo gocha kegima, inchuo gocha. Inchuo gocha, inchuo gocha. Inchuo gocha, inchuo gocha. Amo nabaseni. Omonene bw'emeganda, Tata bw'ogosemeria na okobua okonene, abasesenie. Gakwa kore omosani o Yeso, tanga ase ioka, gakwa kore omosani o Yeso. Ekero gakwete abanto barere ekeene ng'a nonya oyo okure nobw'eng'encho okothe gento ki? Karue ebesa, nabo oranyore nonya ekero gokaranserete gekare kobuneka onyore gwetorire ase ogocha bosio agwoka. Baria baratome mpesa iga ere 0728 87 77 29 James Otwere 0728 87 77 29 James Otwere Inche bono bwango banto bachire buya kabesa kabesania bwino obo kabesie omonto orareta Kabesie omonto, ee aye inchuo. Nabwate abanto okabesia ma oyo nkobe lakini ondorete onsirerie ong'iranerie. Buya mono, bachire buya. Aba bare maata naende nabo barenge ase agaya mono. Nabo barenge ase agaya. Inchuo aba bare maata, tobabekere amagisi ng'a gokaransa ase anene, otari korubesa. Mbuya mono sana ekise. Mbuya mono sana pastor one oganga. Mogaka nsigete mono. Eh, mwaka one omuya akore okuchosia. Buya mono. Abana ba Nyasaye inchu naye ekumi buna okaransete ekerogo igoro otatageti korwa kende, yaani ekumi ng'a amaene inche bono. Mbuya mono. Echenchi eye nara, ekiagera nabo arase kweruseria enyinga ake. Mbuya mono. Mbuya mono sana. Mbuya mono, mbuya mono. Mbuya mono. Bas, inchuo gocha bono, inchuo gocha bwango mwatacha, mwatacha kabisa. Mono abasesenie ekeene, mwarure buya omaete, mwarure buya. Mbuya mono, mbuya mono sana. Mheshimiwa nere orutire kenda. Mbuya mono. Ke, Mika narenge korwa Nyasae asa. Ke, ke, banto mbache naro korwa Nyasae asa. Morisia eriasa riria namoransererie estyle gete. Lakini nomonto omuya are korwa maate, yang'oina aria. Mbuya mono. Inchuo bwango Joshua. Mokare gocha babere bono. Mbuya mono. Ntorakora, ntorakora. Mbuya mono Nyasae abaseseni mono. Mwacha bwango, mwakora bwango, mwakaransa. Mbuya mono. Emeremo naetwe neri paka enka eri, inchuo ngocha ange efamiri eri. Inchuo gocha efamilia. Inchuo gocha, inchuo gocha efamiri, famiri inchuo gocha mwensi. Bono naetwe emeremo kabisa ng'a igo nkorandi mpaka nkorerani, erinde bono togo togokira igo, mochumbe naro na abanto bake mbara ngokwana bare ring'ana. Mbuya mono family tacha, tacha bwango bwango bono, tacha bwango efamiri eria engima mpaka abachokoro. Barisia baria mwarenge aa kombarandia, sioka bono tosabere enka eye. Ariemba nao kwaenga aa nang'aki kwabeka eyanga y'abachokoro Naigure iga. korwa ebuku, naende namanyire. Mbuya mono. Mosani Mechando one sana emenge Ariemba. mono, Mbuya mono gocha Nyasae abe. Inchuo bwango, inchuo, omosalaba. tacha bwango bwango. Ninde nobomenyo, Tacha, tacha bwango. Barandi bomenyo mbarenge aa obuya. nabarisia. Inyetige ense embe, mambia engiya, mambia engiya, Bas, inchuo bwango mwa, tacha, tacha bwango. mambia engiya. Twachakire gosaba. Twachakire gosaba. Barandi baria barenge aa, Mambia bande baria engiya. barenge aa bamura. Konamwegene Yeso bweka, kondakora ogwancha kwaye. Tacha bono, tacha. Inyetige ense embe, Omong'ina nabo akorete mambia emeremo engiya. ekeene. This a blessed family. This a blessed family. This is a blessed family. Kanya egento eke bono ntobwati biro mono. I heard Eh, from the preacher, tiga torabasabera this bamana world koigwa. is not my home. Tindarora esio yaito oganga na Oburu basabera abana aba Nyasaye. Barisia bari ng'ai bachia. Eh, omwansireri. Barenga bagosabera enka ey'amaya. Barenga bakobasabera amaya. Nyasaye abasesenie. Pastor oito korwa efield, our director, sabera abana aba Omonene. Naende buna amakweri achire iga tareta ogoetana gati, enka ebase kobagekana mono. Ngosabera tore enka eye, Tata Nyasae, naende omotongi ore moyo, twagokire ase ring'ana kwaretire ase obosio bwaito rikoremia mono. Oboamate bwao Kristo amo naintwe na kera oyomo, nabwo bogotoa chinguru ase amakweri na enchera agochanda ense rero. Twakobakire ase eng'encho bosio bwao na bosio bw'omosangererekano oyo, yatenenire efamiri enene y'otwere, omong'ina sibi otumokire, Batigaire abanto abange baragendererie egesaku eke buna ogochika kwao kore. Buna twakwanire korwa omochakano omonene, omong'ina oyo okorire ensemo eria etakeire gokorwa nabegeni. Ororosire efamiri eye ase obokristo, naende bakinire naende basesenigwe. Bono otumokire korwa ase obobiko bw'ense amatuko onsi aba moyo twagwakera mbuya mono. Na bono abana baye kobatigaire na abachokoro na abanto bamwabo bonsi ba nka, na ekanisa ya Nyamisaro, twabasabeire abisio ebinene na amaya kobagendererete okwegena oko, ekiagera rituko riria ndireo ng'a nkoiranore ase ense koyia abegeni ase engencho y'oboroti bwa kare na kare. Abasani bonsi bacha, abande basokire, abande mbagendererete, na abande mbara, na abarai mbara. Ekero Omonene amang'ana aya agocha, twensi toigwete ng'a Kristo naye omosani omonene, tokonye kera omonto anache ekina koba omosani oo. Tokonye kere tokogenda ase ebitambokero bitigarete obuya bwabo toisane ase amabera a Yeso Kristo omobori oito. Mosesenigwe sana, Nyasae abakonye. Bakobakwana igo, beka eraini iga ya efamiri iga, ngokwanigwa more, ngokwanigwa more eraini eyemo efamiri. Abarisia intwe, barisia etaiga, barisia etaiga, ogokwania oko na okweng'encho. Atanasi intwe, Atanasi ore rirari, Atanasi bakwane iga. Usikae nyuma ya mtu familia kwa sababu unasalimia. Wengi wanawasalimia. Atanasi nani? Eh, beka beka ari, beka ari. Nyagotera. Atanasi iga requestiri. Abarisia mwesiete iga mobakwanie iga. Prophecy Production. Chumorora amang'ana abeire. Chumorora amang'ana abeire. Aba chumorora amang'ana abeire. Chumorora amang'ana abeire. Yeso oyo chumorora amang'ana abeire. Chumorora amang'ana abeire. Yeso iboirwe chumorora amang'ana abeire. Chumorora amang'ana abeire. Abagaka chumorora amang'ana abeire. Chumorora amang'ana abeire. Abang'ina chumorora amang'ana abeire. Chumorora amang'ana abeire. Abasae chumorora amang'ana abeire. Chumorora amang'ana abeire. Yeso iboirwe Boyahudi ase achabu ase chiombe chikorara abarisia mwatebigwe chumororengo abarisia baigure chumororengo eng'enang'eni yatang'anire chumororengo kumbe Yeso iboirwe chumororengo Yeso iboirwe chumororengo Chumorora amang'ana abeire. Chumorora amang'ana abeire. Akiba chumorora amang'ana abeire. Chumorora amang'ana abeire. Yeso oyo chumorora amang'ana abeire. Chumorora amang'ana abeire. Yeso iboirwe chumorora amang'ana abeire. Chumorora amang'ana abeire. Abagaka chumorora amang'ana abeire. Chumorora amang'ana abeire. Abang'ina chumorora amang'ana abeire. Chumorora amang'ana abeire. Abasae chumorora amang'ana abeire. Chumorora amang'ana abeire. Omokungu Omosamaria agatebigwa, omokungu Omosamaria agatebigwa, abasacha barenga kwabeire nabwo, akaba omorandia, agachia korandia ekenyoro, ekenyoro nchungu. Barora omonto oyo, ekenyoro nchungo mwensi, barora omonto oyo, ontebirie obobisi bw'ebikora biane, nchumorora amang'ana abeire, nchumorora amang'ana abeire, Akiba nchumorora amang'ana abeire, nchumorora amang'ana abeire, Yeso oyo nchumorora amang'ana amang'ana abeire, nchumorora amang'ana abeire, Abagaka nchumorora amang'ana abeire, nchumorora amang'ana abeire, Abang'ina nchumorora amang'ana abeire, nchumorora amang'ana abeire, Abasae nchumorora amang'ana abeire, nchumorora amang'ana abeire. bagacha korora eki kiabeire, abanto bagacha korora eki kiabeire. Tari kende, Simioni otorekire, tari kende, Simioni otorekire. Chumorora amang'ana abeire, chumorora amang'ana abeire, chumorora amang'ana abeire, chumorora amang'ana abeire, Yeso oyo chumorora amang'ana abeire, chumorora amang'ana abeire, Yeso iboirwe chumorora amang'ana abeire, chumorora amang'ana abeire, abagaka chumorora amang'ana abeire, chumorora amang'ana abeire, abang'ina chumorora amang'ana abeire, chumorora amang'ana abeire, abasae chumorora amang'ana abeire, chumorora amang'ana abeire. Omobani Elija, omobani oyo, omobani Elija, nomobani, ere agasaba, morero ogaika, Elija agasaba, morero ogaika, ogasambwa, keng'wanso kiaye, ogasamba, keng'wanso kiaye, banyabibe bagatoreka, bagacha ase Yeso, banyabibe bagatoreka, bagacha ase Yeso, Nyasaye bw'Elija, nere omwene, Nyasaye bw'Elija, nere omwene, eh. Chumorora amang'ana abeire, chumorora amang'ana abeire, chumorora amang'ana abeire, chumorora amang'ana abeire, Yeso oyo chumorora amang'ana abeire, chumorora amang'ana abeire, Yeso iboirwe chumorora amang'ana abeire, chumorora amang'ana abeire, abagaka chumorora amang'ana abeire, chumorora amang'ana abeire, abang'ina chumorora amang'ana abeire, chumorora amang'ana abeire, abasae chumorora amang'ana abeire, chumorora amang'ana abeire, chumorora amang'ana abeire, chumorora amang'ana abeire, Yeso oyo chumorora amang'ana abeire, chumorora amang'ana abeire, Yeso iboirwe chumorora amang'ana abeire, chumorora amang'ana abeire, abagaka chumorora amang'ana abeire. Nashukuru pastor, bono abapastor aba nabwo bago take from us abande twachakire korokwa ebise igo ntoro. Napenda kushukuru iga twakorire emisa totigaretie amang'ana abere nkorete administration ndete ne efamily emanyu tokore korwa togende koenia omong'ina without much ado chief nchungu Chief nchu, chief nchu, mbare batomu chief nabwo okorachakera batomu ero ngori bachira nabatai ng'a tingonyara kobaibaga. Chief one ore bwense eye are omosiriki omosensema. Chief mbuya mono ase egasi eye gwakora. Nashukuru sana. Mbuya mono pastor ase ribaga, tiga nainche ntebe pole ase omochie bw'otwere, omochie bw'otwere nainche oboiri bwane mboro buna mwarari natenena, ekasini yane noe nyuomete iga igo omosubati oria okorokwa Marisela, noe nyuomete iga iga omogaka oye na ekasini yane, ng'ina nere okobwatia tata. Gokorera abwo nsabere otwere chairman, noo bagokora nomodisi oito obisi eyemo ase CDF. Igo natoma pole yaye tangonyara goika ase ya kikazi, igo namosabeire ribaga. Omoassistant chief Ruth na Douglas mbabwate egasi ya kiofisi, igo nabarabwo narabasabeire ribaga. Bono abagambi baria more omoassistant chief gose omochief inchuo gocha, baria more iga, nabo oranyore okoruete ensemo mbali mbali, ninchuo aiga. Tokore egasi yaito tomanye koa abande abarai bande. Ase eng'encho ye chinsa inchuo bwana. Mbuya mono chief ase ribaga, nanyitiga ntebe pore ase efamiri ya Otwere na chairman oito CDF. Samarita Jared Nyamenge, Mosini Stanchibrite mbuya mono. Mbuya mono ase ribaga, Justus Mwambi, omochief bwe ritembo. Chairman pole ne efamilia, naye ekenyoro pole. Nintake nkwane ring'ana rimo mheshimiwa karibu, chisike nyumbani, nomanyete amang'ana ao buna onyabangete, ntwabanga tokabanga igoro ya bochi, I hope amang'ana aya naikerane. May God bless you abundantly. Thank you. Mbuya mono. Igo naye nkorangerie chiprinciple onye ochire aiga gose head teachers. Moche bwango mororekane ekiagera ninwe mogotokonyera abanto. Naibu ne principal ya Nyamisocho ncharenga head teachers muri mura naro oyo Nyamisaro iga na mheshimiwa nabo tagere goakera na mbuya mono ekiagera Nyamisaro negenderete kwagachwa for excellence. Tari emwachi gokwana niga kende nataka moroche insa, echi naro nabaibeire, pastor moroche gateneine esinde. Kogonkwana bobe igo yasarekire. Ntagete okwane iga esukuru na erieta momanyete oyo oino oyomo asabe. Eh. Erinde. Helen Kwamboka Makori, Riokindo Comprehensive School. Joshua Chang'a, Masensema Comprehensive School. Karen Maisiba Maiga. Lydia Bichang'a, Riribe. Mokondorera Madam Caro esare esisi ache gocha. Rose Mousuge Sabakwa Comprehensive School. Stephen Seko, Nyamisaro Comprehensive School. Mr. Migiro, Magenje DOK. Simeon Onderi, Magenge. Samson Onyoki Makae, Kenyoro Secondary. Henry Obondi, Ritembu. Abraham Kambaka Morebu, Kemoreko Comprehensive School. Iga ninka chairman pore, bonsi barie family pore, tiga tosikoyo moito, inche nare gokwana, sesa uriere nkatiga ng'e principal yetu akirise. Karibu. Mbuya mono principal Selibaga inche samaria tangorokwa William Machuma Onsinyo nomokione ende korwa ali Eldoret ase college ebekire naende ari no bondia korwa na Central no togoshiriki Esther twakoreteire pole muna korunka moino naende korwa ekanisa naende ribaga ria chiprincipal echi chionsi Mr. Bondi kwareteirwe pole enche ende principal esukuru ekorokwa Sonkoro Secondary School Transmara iga ang'e iga Kilgoris Division rende ntorenteti kende kiya goetania ekia aba bonsi bakwanire bono Esther twakwoyiri ochochiche ekanisa buna kawaida naende ogenderere gotoraa buna ekenyoro kia Nyabioto aria ase ehome church. Mbuya mono sana ase ribaga na nkwaigu buna naigu omochibu ateba ng'a ngwakwana igoro buna gwatebia omo omochumbe igoro ya bochi omochumbe bono aye goetania bochi naende ntobwate ayabo machoge naya kisiasa nabo togocha kwanza buna abagaka intwe bono toigorete amato ng'a toigwe ng'a ng'aki kisiasa ng'ai togochia oroche mpaka mpaka matiang'ino are naende nabande bachire korora omogaka Raila naye noyo Raila intwe tobeke ase togokora ekwende gochia mbuya mono ase ribaga na ase amasikani. Se Mr. Pondi, Mr. Nyasore nkobarengaya, retired principal, Anthony nkoberengaya, aiga atoka kare Bomet moino, Mr. Miyoro nkoberenga, bono ngokorera igo mbare ntanyare gwatora baye nkoba iga. Naigo omochibu oito ogoteba igoro ya bochi, nimaete abanto ba bochi nkoimoka bare, we have a lot of question in bochi. Ntorangeria abanto nkebe na issue mogokwana amatanga, we want an issue to meet somewhere and discuss. We want an issue ya bochi ikaransu somewhere we discuss it. Mbuya It is not an issue ase amatanga. Mbuya mono. Migiro, tobeke sinyasa. Matiga makayasa, akwane ng'a na emasabe. Na intwe twaretire ng'ora ase enke, minto chairman, twatebire pole ndugu, aninka, otwa representri ntobwate bochi teachers welfare, Ase Simeon onde riare chairman yaito, na iga ekero twachire koreta eng'ora ase enka eye. Naende onanti yane, komenta nayio tiga tosabe. Tata Nyasaye, Yeso na Omoika Omochenu, twachire naende ase ense echi abene, twatebire mbuya mono gocha ase ekero kio kia obonene, ekiagera aya onsi anyarekanire, ore omong'ina orarire omwanchwa, onyarire koba ogotara amo naye, naende chingai kwamobekerete na echimbebe, onyare koba ogokora. Abange bachire ase eng'encho ya ogocha koba kerori, naende ekero bakoirana, bairane ase amabera ago, na erieta riago rimokerwe igoro kare na kare, ogosaba gwaito goetera ase erieta ria rigiya ria Yeso Kristo omobori oito. Amen. Mbuya mono. Teachers. Bono tiga ndangerie omogwod admin. Omogwod admin ntwenge nere, buna okonya gocha omogwod admin, ntobwate amache a Nyamisocho water project. Egavana egakora buya, egatoa milioni tatu. Chibesa echio buna chiacha, lakini econtractor eyacha egaaka ofisi erangi, egaaka ekaripa etangi, mache tari korwa nse. Bono timanyeti na milioni tatu echi noo chiaererete, naye ore iga iga, otwaerese ama ekiagera esukuru amache aria naro agotokonya mpaka ase esukuru. So eki naki nagocha korequest ng'aki, egavana gakorire buya otoire chibesa, rende econtractor ng'ai yairete chibesa echio, ogoaka ofisi erangi, oo etangi, lakini mache tari korwa nse banto banywe, naende noaro ang'e esukuru. Mbuya mono sana ya morwoti ase eng'encho ye ribaga. Bana ba Nyasaye tiga mbakwanie mbuya more, na omweshimiwa Barongo nakorore naye mbuya mono sana. Inche ase amarieta na Evans Nyaundi, onde omo ward administrator ase orogongo oro iga. So nintwe amaria nintwe eriso ria gavana na ama na amata gavana. Ritang'ani nachire iga iga, inche buna omonto, goteba pole gochia ase chairman otwere, ase eng'encho ya obosirima abomino. Iga nacha buna omosani, naende nacha at a personal capacity. Number two, tiga ng'akere pastor mbuya mono ase eng'encho enchiri kwarure engiya, naende narorire ng'a Gen Zs, nainwe mwaretire enchiri bori kabisa ngoika ere gocha ase abanto. Igo mbuya more mogenderere igo. Chief kwamborire igoro ya amache ya Nyamesocho, abanto aba baminto ba Nyamesocho mbamanyete ng'a inki ase Nyamesocho. Nyamesocho iga nchatware emegorogoro, korwa ase ekomiti yarenge ororo, naende egaikera mokanyechenchia. Lakini mokaraba ng'a emwane emwaririu, mwanyebeka ase oboyia naende. Lakini bwango iga, narora omochairman orenge ororo, iga ayabwatoke egesteering eyio, agatigera omogaka Ontegi. So omogaka Ontegi nere ororo bono iga buna omonyakerogo, na obomaene chibesa nchibekire ororo, chikwagasa chikwagacha amache aria, contractor nchiachete, egaaka chirangi, egento batakeire gokora na ogoakana ebill ya estima, eyio yarenge enusu ya eria ere ororo. Two, mbatakeire kobeka chisolar, igo econtractor ngocha ere, I think ekero twakwanire na econtractor ya chisolar, iga atagete ngocha arenge within this week. Lakini eri nainche ng'a bono iga igo nkoacti buna omo sub county administrator because omo sub county administrator iga are on leave, so ning'endete gofuatilia amanye ng'a ngocha are lakini rende buna nkoruga iga I'll make sure ng'a nakorire contact imanye ng'a oyo bwa isora ngocha are bigekogera nonye na esukuru ya Nyamesocho bono iga secondary nere eumiete mono ase eng'encho nonye aba ba amache ba Nyamesocho community mbabwate edeni ya esukuru igo nonye principal asumbugete naki akonyora amache but I want to promise ng'a because chibesa nchibekire ororo naende gavana nabete chibesa ororo will make sure ng'a chicontract echi chiaire ensemo echi chigokora gokora chire we will push naende narora oyominto onde aranware iga aria we will make sure that ng'a we push these things together egere amache aria akore ki? Abanto baito banyanywe, naende ekero agochia kobekwa abanto baminto mo cooperate gose mobwaterane, moba ng'a ninwe naende mokonyasaria, torabase konyora naende emechando ya amache ayio. Otherwise thank you so much, Nyasaye abasesenie, ekio mokoirana moirane buya. Mbuya Mbuya mono. mono. Bono naikire ase ntagete nainche kwandoba. Moisimigwa ntagete gogoakera mbuya mono ase egasi ogokora. Erequest yane neyemo yoka inche tintageti onkorere project ende. Ntobwate obisi ya birth certificate na death certificate. Otokogenda ogembo. Ena request gake kwa ngwanja obisi eria erentu kenyenya. So that omonto notabwate besa na bakunachira gati aike kenyenya atware birth certificate ya omwana gose death certificate ekero omong'ina muno oyo asirire tokunyerigeria ang'a ribaga tokogenda ogembo. Eyio nero onye nagocha korequest kiagera abagocha abange omogambi ngai nkonyore birth certificate ya omwana eyende gose death certificate bono tokobate rufaa ogembo. Lakini nyowe nkenyenya nonye ndiri nkogenda obisi o DC nabo nkogenda baroserani. Nero nagocha korequest otherwise ase bochi ningendete egasi oendete gokora bono goikera iga mwaigwa omorandi buna arandi abanto mbare togochitwa aminyokani na barabwo nchake gokwana mono barasa korora ng'aki ninche mbagetete mbura mwaigwa buna mate omorandi ateba abakuki ng'a mwaigwa abakuki bibere bono abari mbura nabwo tobekeire lakini rende mwaigure ng'aki riria rigokora ki otabetie erieta riri nechera ngokoira bono eno nagocha gosaba naende iga oyo gocha iga chairman noakora obisi omochumbe ntorenta siasa ende iga iga echakorerekana naki ase amatanga amamu mwabo chairman no obosoku bwacha gokora ki kogochaga iga kwana ya aria arakorete ki aramwororo otherwise ya people nobotaete gogotebi ng'aki omonto oracha akorenta ogorogoro bwende siasa ende eteiyo ekeragana amatanga twakora ki mwishimiwa noare iga nero okweresa amagenderero ng'aki agokora ki tobwate naende mwishimiwa naende okore kwe koramana tocheti iga orimiri ikondo nyora omonto obwate kwe aye nyoka otagete siasa eri ende otagete gokwana totebi tokorigeria ebarasa yao okwana yao muno okorete ki oyo minto ntege abande mbarende abe ting'ea batebe ng'aki omogambi oria iga ngechete naende inche tingecheti onde bono nayore naki ogobalansia amang'ana a siasa inche ayane narakorere ki gochi tindatemeti nainche goikera abwo rende nontegi nere tiga abwo na pastor nora. Mbuya mono chief. Chief nkwarangeri madam ACC timanyeti gose ng'aki gwakora ochire mwamorora nacha gotoa pole mokomwakera mbuya mono amarieta nkorokwa Evans Ondara igo onde oyo bwa omogaka oywo okorokwa Ontegi okwanwa ore omochairman bwa amache a Nyamisocho toigwanaine nyuma ntarakwana nkweraneria amang'ana akwanirwa manye kogenderera ring'ana ritang'ani mang'ana Nyamisocho Nyamisocho water project mosab omo ward admin okwanira Nyamisocho omonto omocontractor ore omonto omonto agererete erieta eria contractor rigochanganya abang'ina omocontractor na omonto gete oire chibesa monyigwete chia serikali atoroseria amache oire chibesa na chia serikali erasima atoroseria amache bwango buna egokora ki buna ekonyarekana naende nyigwete akorokwa nyariki korwa maate aria mosura bobasi igo amache nkonyora tore in the next 1 2 weeks a Nyamisocho tekoba bo igo igo nabwatirie amang'ana aywo amache ande naye igembe na maate omosobu ara chibesa nchi chibekwa ororo gose nchirure omonto oywo otaraegwa atobekere amache aywo ongete mwabura amang'ana aywo amache ring'ana ria kabere chikwaya pastor pastor bono chikwaya chiarenge chinyinga nere eyemo ngosabera ribaga etere gose bono gaki ekwaya ya abayouth gaki abayouth nabo barenge etimu eyemo yoka ya Nyamisaro kai ekwaya eria abayouth ere pastor gaki ase ogwancha kwao inju yagocha chigocha motere mbagotera iga tochake tomochumbe ribaga akwane gose bono ingo tingoikanda abwo igo pastor atebire motere ekero twakorire kara ikaransa akego totere ekero mwakorire igo pastor nabasabire ribaga abana bari naende nkobande esupport. Ngotera more ngotera more. Asante. Gento gia kabere bono tiga ng'iche ase amabaga narora former councillors iga inchu gocha sisters George inchu gocha mwensi iga bono nakwane omare miencha inchu gocha tiga bache gocha bache bonsi batachete bonsi abagochaka gokwana inchu gocha na George George inchu gocha inchu gocha iga manya kwari baga nayo gokwana. Mbuya mono sokonyora ribaga samarieta buna mwaigure inche former councillor. Onkorokwa Omare, oyomincha. Igo nagambete engaki eria tware korokwa councillors. Omwalimu one orenge o siasa, Tereit Anyien, ritunda. Chairman igo twacha aa ase eng'encho ye efamiri y'omong'ina na efamiri engima y'otwere, erinde tobaike ang'e chingaki echi mobwate obokendu. Ase eng'encho narore chinse chiaerire, omoisimigwa noo ore aa, moisimigwa mbuya mono sana, ase ogoika abanto baa ang'e engaki babwate obokendu. Bono ntori gokora siasa, igo toganyete egari etenene, enterebe eike, esieke egari, ekebunguo, ee chitachiri, chitachiri ase nini? Toganyete 2027 laini ni moja Fred Okeng'o Matiang'i oyo oragende isiko momorigererie buya eki naki ndabatebie mbuya mono sana God bless you. Mbuya mono nsaluti iga kwa niaba yomong'ina Sibia mbuya mono sana efamily yomogaka otwere pole sana. Omwesimigwa oito nakororire aa, mbuya mono ase okoorokia obwanchani obonene ase ogocha gotoreresia na gotoa pole. Eh, abanto baito egento ndakwane nekemo, inche nkorokwa Sixtus Onchari, abang'ina mwandangerie sister, inarwe magenche. Egento gioka kerachenchie ebinto toreng'ani nechisemi. Abana toire esukuru erinde nari bwogo era balance. Erio omoerio, omwesimigwa oito mbuya mono. Onye tari aye gwachete gochora oyominto chairman oito otwere korwa aa gochia magenche ntwarenge komomanya. Twamomanyire goetera omwesimigwa oito amochorete goetera amagenderero batokoreire seito magenche. So thank you so much, espirit eri mobwate na omwesimigwa keep it on, naende tobasabere amaya abagambi basikwe erio omoerio pi. Intwe buna abagusii kamoranche abaamate batukwanire buya. Oyominto Fred Okeng'o Matiang'i, abang'ina, akamwana nakabe akabe gose nakao? Naintwe bono gusii Ntori bake buna abasaku ebisaku binde bigoteba, Twaisaneire egento Fred Okeng'o Matiang'i. Thank you so much. Mbuya mono sana oyominto Ontegi mo director ase efamilia ya Mwenda Sake mono kwa niaba ye efamilia chairman. Tiga ng'ire ribaga eri korwa eng'ora yane gocha ase efamilia, ntebe ng'a poa, ekiagera Maurice Murunya otonyire moramange, ng'a pole umisa. Sisi ambao sio wasungumzaji wa Kiswahili labda tunaweza tumia lugha vibaya. Igo twakwana naye ase esimi. Naende Sauli y'amasikani amanene nabo ng'a rero tiga ng'iche, erinde ngwitness okoenigwa kwa your beloved parent. Mweshimiwa, nakororire oyominto Badia Barongo, mbuya mono naye ekiagera kwaorokirie obwanchani obonene gocha ase efamiri ekiagera Nchera gwachorete omo chairman intwe ntwarenge oo but it seems nosigete abaochi naende notagete mobwaterane ase egasi. Bapastor bane nanyorwa Pastor Oburu ninkoroche abwo nindoche Pastor Mogaka Mogaka bono? Josiah Makori mosani one sana. Nomopastor one oria o magena, abapastor abaya, nanyorwa Moses, nanyorwa. Lakini rende mong'anchere ndemie efamiri goetania ase goetera ase ekepungo kia Abafilipi. Inye fungu la yaya inche pastor tindi gosomerwa, fungu la saba. Nomorembe o Nyasae oyobuete okomanya gwonsi norende chinkoro chiaino. Na ebirengererio biaino ase Kristo Yeso. Omoerio abaminto, onsi ayare ey'ekeene, onsi ayare ay'ogosika, onsi ayare ay'oboronge, onsi ayare ay'oborabu, onsi ayagwenerete gwanchwa, onsi ayagokwanwa buya, na korabora koba koborabeo obuya bonde bwonsi, gose ogotogigwa, aya onsi yarengererie. Mbuya mono Pastor Makori, nonya nataka nkwanere abwo. Bono inche nchoche obibao, former MCA Bokimonge, Nagambire abakimonge emiaka ikomi, nashukuru Mungu. Naende Nyasae nere okoimokia abanto, naende obaikie. Buna bono ang'ancherete, nkagambera abakimonge, Amosi agachia gocha, agantinera anse, mpaka ebusa ekaimoka. Nashukuru Mungu. Bono mimi napenda hiyo. Naende naki ngoteba ng'a abarai kobare obisi, igo bagosikwa. Bono ontegi, Nonya ntagete gochakera aye mbosongo ogokora. Naigure ng'a chief agokwana buna gose na amache. Oyogokwana iga are omorigereria gose oversight coordinator ya Kisii county lakini Bomachoge barabwo constituency buna ecoordinator. Bono ntegi amang'ana aya ya amache. Naigwe buna ekonturakita yasangereria chibesa, mache tagoikera abanto. Chibu nintaete toumerane ng'ora, ong'erese. Aye ontegi, bwebeke kando, imonyokanie insimba arati, imotebie abanto babochie amache. Baise koiba chibesa, simba twamoakerete chikura chinyinge, ekiagera agambung'ire rome. Lakini onye ogotokorera egosori, Ntogwancha. Inche nabo nagotebia ng'aki montigere amang'ana ayio, erinde mbabange. Bono igo ntegi aye kaa kando, aye omanyete nabo barakore, naende aye nomosara orendete. Abanto bande nchara bare. Tiga egosoria eyio. Tobasa kona omogwodi administration nkomanya ekoe tindakorora buya, into nebinge bisaregete, oche ondore. Aye noigwete tata? Inche ngotebia. So, aye omoerio, ntagete mbatebie, abanto baminto, aye etuoni enke, tuoni enke inchuo orore. Omwana oyo, inche naonie egurubaro igaa, inche naonie egurubaro, nkarigia omwana oyo korwa nka, nkamotebia aa, nomokore. Inchuo nkoe ticket gose nonyore kende. Togosupport William Ruto. Abanto mbagenda state house yaani ntabori eng'ombe yaruka omonyeni tata. Bono aye tata nkwang'akerete esimi ng'a gwachire state house, nki kwaretire abaochi? Bono ntaete otebie abanto abwo na egurubaro yabochokire, bono tore ase matiang'i, batebi. Mbuya mono, mbuya mono George Bibao, eke negeture ere giakwanire. Mbuya mono naende ase ande ake nabo ekonyarekana, but before ntarakwana ekio Bibao ng'anchire nkwane chairman, chairman pole sana, I know you are a good friend of mine, I remember Mheshimiwa Obadia I had an appointment yokora omweshimiwa aria CDF, you called me ogantebia inche obisi, but ogantebia shortly omo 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 MP osokire nyokire Nyamisocho ko install korende etransformer. Naende ogantebia kanya ake ochire bomachoge mache kobeka etransformer yende. Igo akani confirm rituko erio nkwabegete chitransformer ibere bonye machoge. Mbuya mono buna omochi inche nimeshukuru. Number two, mbuya mono mweshimiwa buna ateba, ekero mweshimiwa Ezekiel Machogu achete iga Bomachoge, bochi borabwo barenge na bibao nari bandeterete eticket ya UDA. Tokagenda Sogoi, tokagenda Karen, tokareta ewheelbarrow. Mwaigwa omogaka nateba ewheelbarrow eria aretete nere onyeretete, yabochokire. Mwanche ndine ewheelbarrow yabochokete? Na inche nimeshukuru, nimeungana na viongozi wengine unasema tutembe tutayari no omogaka Matiang'i. Torochi nabekire chi uniform. Mimi niko tayari omogaka mheshimiwa Obadia msiniache nyuma. Tembea na mimi tutembee na abanto baria mwateba bochi ntomanyete ntobwate obokong'u tutatafuta wakati bono no toramo tutaongea amang'ana abochi. Si ndio? Nyasaye abaseseni nainche tiga mbae eng'akana ebirogo 50 mbuya mono Nyasaye abaseseni. Mbuya mono etoni enke Geoffrey Nyarumi. Mbuya mono sana, beka gochia aria. Ekiomoerio, omoisimigwa barongo, inche ntwarenge na omagwa, omagwa chairman are aria, twatema, lakini tiga mbatebie ekegusii ng'a mbuya kere. Abagenki bakwa ebitonga bire motwe, abatari omo omo omorogi kobua omogenki. Barongo, inche natemire, togatema gokoira ase eserekari, lakini Nyasae ogosabu noyomo. Abanto mbare bagokobetere bagokobekera ebigocha obisi. Ntwareta omosike siasi ogamba Migosi, okamogwerika mbuya, tokarora rende ng'a mbuya. Lakini abagenki mbare abachumbe bachorire buna aye. Aye naye twakerete chikura bomachoge borabwo. Monto takogosa gwakirisa abamachoge borabwo. Ng'a ogende ochie gotugama ase abasacha bande ng'a bakoire State House, that is wrong. Osoro ototumekire bobe bomachoge. Inche igo natamete korwa oo, okoba gaki mbakombori nonya nkende inche namanyete ebinto ase bigoeta gocha, onyancha nambundisete, takombori, lakini onyancha aye Obadia, tobaise gwanchera nabanto bakonyanyasa omwananchi, tibwancha, neba ng'a ngochia ore kobugu chikura gose kobua ritang'ani omwananchi ritang'ani. Igo, inche nataka ngosorore mbatebie ng'a rero ontegi, inche nataka ngosomere, tobaisa simba aratinde oche atachete kabere. Onye taiyo ase matiang'i, ntobwate omonto omoao, omachogu naro, nyandiricha naro, nkobanga tore buna abagusii, we will send him away. Ntotageti banto batochiesere. Eh, lakini rende esauri okoria omosara, aye toigwa amang'ana ayio, sieka amatu. Mbuya mono sana, Nyasae abaseni, korwa nde erongori yane ya 1000 na inche ng'akane ebirogo. Mbuya mono sana. Asante George. Oyo omanyete George, ochorirwe chikura ang'e kabere gatato, tari rimo achorirwe. George asante ase ogotorentera pore. Narora abana baminto bakorigia ekerogo kia obo MCA, narora Ombura, narora Otieno orabure iga abwo, inchuo gocha iga edaka eyemo. Omanyete inche ng'aire egasi yokoenana ribaga. Igo omonto ankwane, gose bono gaki? Ee, inchuo gocha Otieno. Onde okoboria obo MCA inchuo gocha, naye Ombura inchuo gocha okwanie abanto. Ee, inchuo gocha, inchuo gocha. Inchuo gocha Otieno gocha. Naende ekero ogocha orusie erongori omobuko nari nkorora ng'a nore serious. Asanti. Sawa. Ritang'ani nkoiraneria chairman pole sana na efamiri engima. Korwa agwo tiga niganie aba abageni baika omweshimiwa Barongo na abageni baikere chinchera ao ao ase eng'encho nto timbwati ribagari, abanto na abange tiga nyachereria, na inche nabere ngotana na efamiri eye, kobera bado magokoro osirete nonya kinde korwa moino oyo magokoro. Na inche nkoboria ande ekerogo, nkoboria ande ekerogo korwa bochi. Inche ngocha korusia omonto oyo oroo, chibesa echi moigwete bachisirete, nchigocha gosira naende. Ase amarieta Boniface Mbaka, erogo riane ngotoma ande. Ase efamilia, oyominto chairman, na efamiri yao, abanto baminto bonsi, omwesimigwa barongo, na inche ng'anchere mbakwane mbuya more, amarieta na ombura nkorokwa, igo onde omokia one, korwa Bokimonge ward. Ase oyominto bibao akorwa, oria nere twarasigekaniri amatuko amaega, lakini rende esauri siasa buna ere, noroche buna akonacha, abeka iga angu gochia, bono rende ng'anchera nkora ki? Gendereri gochia motwe. Tingokwana amang'ana amange, inche erinde akwane na erimo. Abanto baminto tobe amo, tong'use engori eyemo, ekiagera egento ekenene totagete na amagenderero. Abaochi baminto, aiga iga ere bomame, naende bochie ekaba bong'ina rome tata ominto, naende ekanyarekana naende nkaba igo nyomete korwa bochie. Igo ase enchera ende ende furu omochi. One thing. Tobe amo ase bono iga, na amatuko onsi, tobwaterane nomwesimigwa ominto, ekiagera omwesimigwa, ekero tokobara, ebe bokione, ebe boochi, ebe bombaba, amagenderero y'omogambi, igo tonyaroche. Tebe engaki eyemo, teba one term, ebe two term. Mbuya mono, ekero mokogenda, mogende buya. Rongori yane narwe kare, na moise onde narenge ase ase efamiri iga iga, aya twakora ntwakora. Mbuya mono. Ntange eripoti ya principal ya emesa koranche. Na inche mbuya mono, na inche nataka ndwe pri eberongori ya principal bwa emesa, nang'a erongori ya 1000, oteba ng'a amaene esukuru eri netagoire, omonto achete agatagora, akabeka ebirasi inse, abanto baito babogochi, moise koenda ororo, nabo mokoenda mokumi. Igo nainche nacha iga, omwesimigwa buna ore aiga, nabo nabwo ng'oetera ororo ororo na ebirasi biraire inse, abana bagosomera omwaso igoro, ebirasi bitaiyo. Igo bono, egento rigianda ntagete kobatebia abagochi baminto, mwatigire chisukuru chiaino, mokare gotogia chisukuru chia isiko, bono genda aria emesa morore amayianda are aroro, erinde momanye gokwana ng'a nainwe nabagochi more. Mbuya mono. Erongori ya 1000 gwateba, eywo omwalimu bwa emesa. Ah, tiga mbakwanie mwensi more ase omoyega mbuya more. Pole chairman, na abanto baria mwacha, inche nigo natomwa na omwesimigwa ah, okorokwa ng'a Sabania Biugo bwa Yecha, ase eng'encho nigo arenge aa bwango iga, naende nachiete, ah, nabo ang'e egetoro gia siringi chilifu isato, ntebie elifu mbeke moino aria, ase amachuma, naiko, naende chilifu ibere mbeke esani. Egento nare gotebia abagochi baito, tiga torigererie motwe, tochore omonto oratokonye, omonto oratoe amagenderero, omonto orainyore abanto baito buna bachandekire. Nkoinyora omwesimigwa, omogambi mbuya mono ase egasi ogokora. Naende tiga kona kogosuna osoro, osoro na omonto omoke ase tore, onye omonto ochikire gocha omogeni ogocha seito, noo tore tokogosigeka kegima, tomokanie okwane, abageni batwae ebinto ebiya gocha giga iga. Tiga kwoboa, noo tore giga. Inche nagotebi, naende nabori ribaga naki, abamura aba agwo mbuya bakogotogi, na inche nabo okonyora ribaga agwo ase nkona kogotogi buya. Ase ebinto rende gose egento ogogoesabera, ee naboigo, mbuya mono. Abochi ba Nyamisaro mbuya more? Timbwati mang'ana mange ekiagera inche tindi mochi lakini noo nakinerete bochia emesa aria ombaka. Mbaka nkoyane inche osariutie abanto? Hapana. Eh, bono intwe ntobwati mang'ana manene, naende inche tindi kobori kerogo, but nacha go testify ing'a Obadia Aborongo okorire egasi. Abang'ina mokorairire ata gaki gakorire egasi. Karikire omwana orakonyore akobogoria eributi, naro togwancha. Naende nkobasomeria ande abana baino iga ya kiango, kiango iga DEB, nonde iga aria junior secondary, ninche nkobasomeria abana. Tiga Nyasaye atoseseni naende ase esauri ng'anchete otwere echairman, nkomotomera ande 2000 nimbwate enamba yaye. Mokomoakera mbuya bono ototugere 2000 onyoki kora koranche. Na inche nabo ntagete koira ribaga, ntebe pole ase efamiri eyio ya omogaka otwere, naboigo na inche ase amarieta nkorwa Gideon Onywoki na obonde rinde, nkanoga omong'ina oyo osirete mbaba. Mheshimiwa karibu ase eng'encho ya ogocha igaa naende thank you so much ase eng'encho ya egasi engiya oenderete gotokorera. Nabo ntagete goteana ena enatenenire bosio bwaino, namba eyemo, enatomwa na omoderector Mary Kwamboka Jacobo, oyio otari aiga, ebagakare Mombasa ase eng'encho esemina ekare ororo, bono ontebi ngocha, ntebe pole ase efamiri, natomete egetoro kiaye, na nantoma echinde nchire nkorwa. Bono nang'a 1500, na inche nkorunde 500, igo chibesa mbwate 2000, chire ase esimi yane nko ngochitoma nde gochia aria ase takeri korwa. Mbuya mono, Ayande aria tokorigi, ntoe tokwane baadaye ekero twanyorire forum. Thank you. Asandi, asandi mwana ominto. Eh, abanene ase abake nabakwani ng'a bwairire. Eh, tiga ng'iraneri ng'a pole ase efamiri ya omogaka Otwere, inche omong'ina oyo iga, nere otokinia. Omong'ina oyo noo twarenge korema mansae nere, nwarenge kogacha mbo bokombe minto, na omonto namanyete namanyire emiaka emenge. Tintageti kogenda mang'ana mange because ekero abanto barosire na okwana amaya na okwana amabe, chinsa chiakorire ki? Chiaerire. Nkorengia igo ntagete koiraneria ebinto bibere, egento egetang'ani, egento nkere omwalimu mwa morebwa akwane, iga ateba ng'a abanto mbatakeire baisaranse bakwane. Sometime omanyete abanto bagocha na abairi, bagocha bacha koa abanyene amagombo. Ebinto biaino, onye mobwate issues, rangerani, chibu naro ororo, mokwane, momanye ng'a ng'ai emechando ekorete ki? Ng'ai emechando ere. Mwanse gotebia kera omonto iga iga, kera omonto nabwate emechando ekorete ki? Ere bwoye. Igaa na amatanga twacha. Lastly, bibao, gwakwanire buya sana. Tiga mbatebi ng'aki, ekero chikura chikura chiagetwe twe 2022, abanto ebarenge gotera simba sana. Ontegie omaete aye nomokori egasi, togwenereti okwane igoro ya ya rati gose oprotect emechando ekorete ki? Eroo. Intwe aba tore isiko iga iga intwe tomaete ki gekorete ki? Keroo. Simba are osariri completely pi. Ekero achete iga aria kwerende kwerende moino iga atebete aye inche tindi gochegi monto, naende nanya korama monto. Ekero achete nyambunwa aria amatanga ase inwe, iga atebete ng'a ng'a omochi ng'ende mbakore egasi. Ase bono iga egwoti eta ese esaregete pi, mbochi. Naende nobo bong'ina rome. I can tell you for free, Simba bono iga chikura chiaku, inka akogenda. Ntotagete tong'ainane. Egento abwate ekenene mpiari, Mheshimiwa, whether you like it or not, tokwanga ento okwanga, naye omochumbe. 2027 nari togwancha goteba ng'aki, ng'ai naende tokorusia omonto gose nkomoirania tore. Bibao buna gwateba, intwe noo tore amo maega ya matiang'i. Naende let us work as a team, monto onde bwensi ogocha econstituency ya Bomachoge, iga agoetera through barongo. Lakini tari togoeterwa korwa kande. So, ontegie mbuya mono ase okong'a chinsa chiaito, inche omaete igaa ninka. Naende kanga omonto abanto amabaga, ninche, egekogera aye nomino fori omokori egasi. Aba engaki ende ya abanto siasa bakorete ki? Yarenge. Buna bono the former chairman yakwende ya Omachoge Omagwa, abwo mware nko mware ko organise abanto. So thank you so much, tiga Nyasaye abaseseni, Nkai ekirwe ate ne chikura niatambekari. Bono nigo tiga torakora ki? Tiga torakora amagenderero. Ase amarieta ande Daniel Abura, iga nonka, naende naborire obo MCA, lakini eround eye iga, inuka abande chionsi pi, kera omonto omomorina, lakini echiane chibuche. Mbuya mono. Otieno okwanire buya, twaisire gokora, gaki ekanisa moko edeka eyemo yoka. Twasire gokora, inche tindi gokwana tikoreri mang'ana ande onsi, Joel Omago is a former CDF chairman, alafu onde bwensi otomwa bono ne chibesa, naigwe chibesa nchitomire aa, mogwancha batoe chibesa chirochio? Imoka gocha baria mobwate chibesa chia abaheshimiwa, tari gocha gokwana, onye kobwate chibesa chia omweshimiwa, naisire gokora. Mbuya mono yominto Ntegi, naleta pole yangu ase enka yaino ase ogosiri mama omino, mheshimiwa Barongo, nimekuona. Omochumba oito, they want to thank you for coming. Otwere nchuga. Omanyete ekerogo eke, ekerogo eke nabete amatuko amange sana. Chingaki echio ontegi, nara mogokwana naba omorefu, abaochi mobwate ekebundu. This is ekerogo eke nakio egia kabere ase constituency in terms of finance. Ase chibesa chia econstituency koba managed 160 million, ng'o ogochimanage? Tari oyo? Nonye mokonya komanya mheshimiwa tarakora gose nki, the only person ogosainia echeque ye chibesa chiri, monto ki oyo? Omheshimiwa is the patron ako oversee ng'a ng'aki chibesa echio ng'aki chia otwere achibangire. Bono ontegi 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 omanyete abanto totakeire bono gokwana in this constituency ninche na otwere. I was in charge of this constituency for several years buna omochairman o CDF. Oyo iga bono nere ore oo. And you know he's a humbled man, omonto omwororo among the members of that board ya CDF, is a very humbled man. Nore bagokora amaye kwororoba ninche nare kobagendi mbio, lakini oyo nomwororo. So I want to say, and that is the truth, onye banto bakare Buna ontegi bakonya kobekana amo ng'a ngocha kobekana ntore amo, omanyete ontegi nako ontegi na omwanafunzi one in the first case. Egento kende, ontegi omanyete nakobegete nka oborie obo MCA nkagopongesa. Inche bweka nabegete okoboko, nabo abo ba oyo oruga. Lakini ntagete kobatebia iga, onye mokonya gochiesa, Igo nkiagera we are able to determine because e constituency intwe babere tonyemanyete, omwesimwa abo omoraro nere torateberani na oyo iga batato. Nabo togoteba torete oyo buna omo MCA ontegi mobereka. Ee rende tobeke oo ekiagera abanto aba bonsi batwogereire mono. Bono ase engencho eyio mosike, moe ribaga, and if there is any other meeting egokorwa in bochi, omonto otakeire kobakoria emeeting noyo. Gose bono? He is very close to the member of parliament. Nere okoreta amang'ana ng'a tiga toikaranse tokore iga, erinde mokogenda contrary momanye gokora ebinto bire contrary. Chibesa chire nagotomeire abwo, chibesa echio nechio county commissioner Trans Nzoia. Naki akorokwa? Oyominto Nyandiricha Oyagi. Moigwete ng'a ekero amache achire aa chibesa chiatomirwe, genda oikaranse. Ekero chibesa chiatomirwe, na erangi egoakwa, ribaga ri'amache abanto bagokora ki? Erangi na amache gosoka abanto banyunkie egetang'ani. Nainwe kabe abanto abang'aini, kanya goaka esabu, abanto bonsi barwe all over this county, kanya gokora ecalculation ere very perfect because we want somebody who is an administrator. Mheshimiwa Barongo, omanyete abaochi aba abontegi tintageti bagocherere, nabo baragocherere lakini rende these are good people, once banachire egento nabo bakogokorera, na abanto abaya bare, naende nkonya kobakwanera tore. Omanyete rende ekero ngocha aa ngokwana ontegi omanyete agokira, baba mureu baria bakwana aa, ebagokira because nababangete abuya. Tari bosa ontegi ariete igo okaga mbuya are. Naboigo. Eh? So I want to say ng'a abanto aba ki nababangete, nabarabwo goika batware that heshima. Omwesimwa, put the country, I mean put the constituency into order. Put it into order. Amariogi aya amange amange. Abanto bakwoga, nyore mbao bibao, put them into order. You are now in charge. Amariogi amange tokogenda ki, nkokora tore ki, nkoko we have 22 months from now. We need development. Tokwane igoro ya development. Togambe amang'ana ng'a ng'aki togokora ekiagera aye noro, naende ng'aki tokogosega for the next. Tiakogenda igoro aria kogosaria inse aa. Inche mwakera bono gose nomwesimwa? Nyasae abakonye. Ah, thank you very much. Contemplate on egento eki nateba kia oyominto Nyandiricho Oyagi to that county ya Kisii. Mbuya mono, thank you very much. God bless you. Asante omwalimu one. Oyo nomwalimu one o history, is a very good teacher. Naki ekero ngotenena iga naende namware ribaga ndemete naende namwakorwa maega. Ekiatabatebi gioka ngokwana nkeri ng'a omo CDF chairman omotang'ani nomogaka marehemu Jacob Ondara Mogaka, oyio ore oyomwabo otwere. Gose bono? Igo ekerogo ekio nabo ke noo kera naende nakorete egasi engiya, Nyasaye amobeke ase agiya. Omwang'a ribaga ng'a abanto amabaga, gaki ng'a ribaga nkwane egento ekemo gioka. Mwana ominto omo CDF chair, pole na abana baminto bonsi na efamiri yotwere engima. Mheshimiwa, kwa niaba ye abanto baito iga aba abaochi, eki nakio otienete ebagokwana gioka. Twagwakire mbuya mono ase ogocha gotorentera pole na abanto bamino bonsi, babo bibao, babo omagwa, babo sisters. Asante sana ase pole mwatorenteire. Egento gia kabere, Mheshimiwa mbuya mono, gwakorire emiaka etato naende gwatokoreire egasi engiya. Centre of Excellency iga egendererete koagachwa bwango buna totanya korora togwakera mbuya mono sana ya nya ya ya Nyamisaro tari bo gaki? Nyamisocho okoagacha togakora otieno oyio magega abwo mote yakoa ekebunguo oigorere abana nere obwate. Chiefs camp ya Ichuni kwatebete nkorosigwa ere togogosabera echake bwango na nyambunu amang'ana ye chikura gokoirani ntoigwanaine abagochi engima ng'a 2027 omochumba oito Nolverson Obadia Barongo. Tekoba boigo? Inki tokona gokwanera siasa ere kando kando? Aba bande bagokwana igoro ya Simba mbari goteba ng'a Nyandiricha babwate. Onye mobwate Nyandiricha morente na intwe torente oyo oito gochia gochia takonya koebacha inwe kwana oyoino na abande bakwane oyobo abanto bakore ki? Bamwe. Gose bono gaki? Ting'iranereti? Kiomoerio pi, eh, ase eng'encho omochumba ara nere okonya gontoma. Rero nainche konacha, nkorwa chilifu chiane isato, gochia ase efamiri, tiga nkorere igo, mweshimiwa barongo, abageni nabange gwacha nabwo. Lakini kwabagochia baratake mokwane nabarabwo naroro omwalimu akoboria na otieno nonde, nabo okobaira kando iga chiri aye chi chi chairman namanyete. Morakwane amang'ana abe norua ase amocha, gete iga gwatang'anete ebituo bionsi. Omonto otang'anete ebituo bionsi gete iga nsobo. Rigere, chochi bibao, na etimu ya bokimonge ere aa. Omwana naro obwate esati eyemo bokimonge, okonya korama omochumbe na amarangeti. Mbori ng'a ng'aki ogotwara esati eyemo na amarangeti igo obwate okoa abanto, tori gochenchia yanga ero. Igo oroche omonto oyio tabwati amang'ana? Genda mogambe amang'ana korwa nyomba, omwana oria obwate chisati ibere akobekwa na korama omochumbe. Momotebie akore ki? Atige omochumbe twamochorete twensi, tobe nyuma yaye, atorae, tokore egasi, enyomba yaito ya bomochoge borabu esiku. Asanteni sana, tiga Nyasaye atobwatesi, tokore amatanga amororo naende amatanga amaya. Tiga ndete chief, omodii ochire amoe ribaga, atorentere omochumbe. Asanti. Mbuya mono. Bono egento motakeire komanya ng'aki, abanto abange baganyete omochumbe akore ki? Intwe noo tore aiga kera engaki. Emoe bono mogokwana, chinsa omochumbe agochia koegwa onye abanto bakorete ki? Ebarosete, mbamotegerere, naende abanto bamotebie ng'a abanto batamire. Naende noo morange goaka chibicha ng'a ama, abanto ebatama omochumbe, na ase eng'encho chinsa chiakorire ki? Ntagete kogenda, oyo otomu, karue ekiagera aye tobwati kende okwerera, karue ng'aki, eywo oyontoma, noyo, chibesa nachio echi. Alo. Abaanchu b'omong'ina Nyangweso nabakwanire nonye mwarosire mbuya more. Erieta Jacqueline Nyamwega, natenenire mbegete ebikoroto bia omoseneta omochore esigo Kenyuri. Nere orerire naintwe ase enchera eyemo gochia eyende, otomire chilifu isato, kanga nabatoka iga iga lakini nase eng'encho ya kikazi, nasoka, nkoirana naki nkomotebia. Mbuya mono motebi mbuya mono ase ogototomera erongori. Mbuya mono tomwakere esie kunyuri oyo obwate esimi nabo motebi chibesa chiaye nchiakora ki? Motebi Nchiaika. mbuya mono, tebi mbuya mono. Mbuya mono ase ribaga, oyo ogokwana David Makoni ogechera inde nkambochi, ere nachire kwa niaba ya oyominto okorigia obochumbe, Daktari Otomu. Daktari Otomu na omoachi are, abaochi twatigeire magega amatuko amange, eraundi eye tokare bobe. Igo tiga toenderere kwebanga, mbuya mono ase enchera ya ribaga. Karategere rende atebe chibesa arwe. Eh. Mbuya mono. Chibesa. Eh, tegerera bono atebe chibesa. Eh. Kora kwoga erinde ndwe egetoro. Egetoro nareta. Inche nomotomwa, inche nomotomwa. Totegerera nango. Inche nomotomwa. Ah, ah, tegerera ango. Ee, tegerera. Aye, tori mong'o otokorera igo tegerera arwe chibesa chiaye isaransa. Ora ngwakora gokwana. Iga ng'a chiri busato, mbeka iga, otwere pole, iga arenge abwate emergency rero, tanyareti goika. Mbuya mono. Kera eke ntokwana amange omogambi. Chibesa Aya. nachiachi. Totegerere. Totegerera nango. Naikeri nabatebi ng'aki, tiga ndabatebi, totegerere amatanga yo chairman takora ki? Abapastor noo bare igaa, kende nkeiyo giakorire ki? Omogeni oito nare igaa ase eng'encho are omogeni. Kuna mgeni ako hapa, our assistant county commissioner ako hapa. Sa new assistant county commissioner, wengine hammjui, ndio kwa sababu tuliona tumpatie nafasi kwanza aongee, ndio tupatiane mchumba wakafanya nini, aongee. Kwa hivyo saa ninakuomba ukuje, kwa sababu tunataka kuita mjumbe ndiye aongee. Oyo no omodii ochete omogeni, oyo omagena. Karibu sir. Asante chief. Uh, kwa familia Motegerere rende moigwe buna agokwana. Kwa familia, mjumbe Barongo, wafanyikazi wote wa serikali na wananchi, hamjambo? Hamjambo tena. Mungu ni mwema na siku zote. Kwa majina naitwa Abednego Wambua, Assistant County Commissioner Magena Division. Nimetumwa hapa kwa niaba ya DCC Kenyenya, hakuwa karibu. Nilete pole zetu kama serikali na pia nilikuwa nimezungumza na Bwana James. Tulizungumza kwa simu, hatujapatana kwa moja kwa moja. Tulizungumza kwa simu wiki mbili zimepita, James, akanieleza tena nako- matanga, nikasema pia nitafika. So nimekuja kutimiza hiyo na niwaambie familia poleni, na kwa watu wa Magena wote nimekuja tusaidiane kazi. Mimi ni mgeni Magena, lakini mimi si mgeni kwa kazi, tutasaidiana kabisa. Asante. Asanteni mkubwa. Ekwaya mheshimiwa nabanchira Twende tuka. kwaya mheshimiwa Eh, nabanchira kwaya eri nchungo obwango. amanye bune Mheshimiwa gukora iga nawakore kwenu. bune gukora iga no mheshimiwa tokora Beke kwende riya ino. chifu amang'ana ndoche mbuyare twasabete Eh, Nyasaye na tuanchira rira rionsi mbuya rire. Eh, wakimaliza hivi ni nafasi ya mheshimiwa wetu. Safari ya matumaini, safari ya matumaini, japo vikwazo vingi na mateso mengi, Waisraeli mwisho walivuka hadi Kanaani jangwani, hata baharini ni shida. Mungu wa Waisraeli asifiwe. Safari, safari ya matumaini, safari ya matumaini, japo vikwazo vingi na mateso mengi, Waisraeli mwisho walivuka hadi Kanaani jangwani, hata baharini ni shida. Mungu wa Waisraeli asifiwe. Miriamu aliuimba wimbo wa ushindi walipovuka bahari ya Shamu, farasi na mpanda farasi baharini, hakika Mungu halali kwa walio wake, tusife moyo nasi tutafika. Miriamu aliuimba wimbo wa ushindi walipovuka bahari ya Shamu, farasi na mpanda farasi baharini, hakika Mungu halali kwa walio wake, tusife moyo nasi tutafika. Japo safari yetu ni ngumu sana, tusinungunike, maana Bwana wetu yu nasi, atatupigania hadi tuvuke ng'ambo ya bahari tunayotamani. Tusife moyo, karibuni tutafika. Machweo karibu, tumetazama ramani, pwani si mbali japo safari yetu ni ngumu sana, tusinungunike, maana Bwana wetu yu nasi, atatupigania hadi tuvuke ng'ambo ya bahari tunayotamani. Tusife moyo, karibuni tutafika. Machweo karibu, tumetazama ramani, pwani si mbali. Miriamu aliuimba wimbo wa ushindi walipovuka bahari ya Shamu, farasi na mpanda farasi baharini, hakika Mungu halali kwa walio wake, tusife moyo nasi tutafika. Miriamu aliuimba wimbo wa ushindi walipovuka bahari ya Shamu, farasi na mpanda farasi baharini, hakika Mungu halali kwa walio wake, tusife moyo nasi tutafika. Miriamu aliuimba wimbo wa ushindi walipovuka bahari ya Shamu, farasi na mpanda farasi baharini, hakika Mungu halali kwa walio wake, tusife moyo nasi tutafika. Miriamu aliuimba wimbo wa ushindi walipovuka bahari ya Shamu, farasi na mpanda farasi baharini, hakika Mungu halali kwa walio wake, tusife moyo nasi tutafika. Ng'ai ondara kwe ntagete goteba mbuya mono ase nyasaye ase eng'encho yogotwanchera korora rituko eri na ase- naende ase eng'encho yogosangererekana iga koa efamily yabo chairman riberera ase mama omwabo abeire okorara mong'anchere ntebe ase amasikani amanene abanto more iga amore abanto be ching'encho chinyinge naende abang'ina na abagaka mora mora abanto aba narorire abagaka baminto bara Abange mpaka Nyaundi tandi noara. Omagwa noara. Narorire Pastor Oganga noyomwabo Oburu noara aria. Narora mama Facebook naro aria, obe no nkore ngiga aikaransete. Eeh, ntagete goteba mong'anchere ase eng'encho nabarorire, mong'anchere ng'ende straight ase ogokwana erinde tokore bwango. Moroseti? Na gochia mware gotenena iga morokie amasikani y'omoerio ase omong'ina sibia, Mware konyora mwa amagoro at least mwanyoroshire ake igo. Nonde ogo okorambora okoboko iga, nabo akona kongweveria iga agwo ase mo ase oteneine. Gose bono gaki. Mbuya mono sana, mbuya mono. Mbuya mono enene sana. Thank you very much. Baas. Gaki timanyeti gose igo nkoba omweng'e mbutorere oo tokore gose mong'anchere nsuki ake igo, ase eng'encho gaki amaiga andire. Ase ogokwana oko nabo okonyora akamoika karia kambwatire, ng'ire chidarika ibere isato gochia bosio. Timanyeti namba korora eanko yane. Momura omwabo my father, okorokwa Charles Mesesi, noarenge aa, na oyomwabo ng'ai ng'ai bare batenenetwe iga, gose bono mokogani kobarora? Ee inchuo gocha bosio iga, ng'ai o ng'a ee bono inchuo iga gocha bosio aa. Abanto abaeti rikondo nonye na oyomo akwane, esegi yabeire ka. Ee, oyomo oino akwane iga, alafu Abaminto abakwanigwa erire buya, inche ase amarieta nkoruku Charles Barongo, ase chianko chia Obadia, ninche omoke, omoke kabisa. Nkwame gochia korokwa omokogoti, narora naende iroka chairman, korache are nkaga aria, gose nkoumberana tore ase aange, twarora tiga toche tomwakere pole. Ase igo tingotwara mange, naakire mbuya mono. Abaminto nabakwane inwe tore ase amabe, ase amarieta nkorokwa Nafitali Barongo. Ase omochie oito onde namba sita, oyo akondwa nyuma mara gatato, naende omokogoti naro. Igo bono oyominto otwere chairman pole, nabue ng'a tiga nche ondore ng'a naikire iga iga. Namange togosanga naye, naende ebinge mbire ororo. Tingotwara amange tiga omwesimigwa agambe ayande. Mbuya mono. Mbuya mono ase okong'anchera ribaga erio koba recognize baria. Aya inchuo iga oteria abanto nonye praise God hallelujah yoka, bamanye naintwe mokogoti nyomba mwa mwa Genes Gesare norori. Gose bono gaki, mokong'anchera noyo? Abang'ina ekeririato mborimo, eh, igo nkorakuni rimo, nkuni rimo, eh. Gaki ase eng'encho tore ase amabe, chairman gaki just allow me ntebe pole, naende ntebe mbuya mono sana ase ogotwarigani ase orogongo oro iga rwa boche. Omweshimiwa endugu yane omonene am proud of you I've been always botambe nkwebori ng'a gaki ninche kaa nimbe buna aye eh eh but I know when I grow up God is going to make all possible. Ase amarieta nkorokwa omosanii Falenzi. Inche ntere togotera okori, Netaya, netaya, Engineer Obadia, netaya, Mheshimiwa Obadia, neta, Mama ee, Obadia, Tata, tiga tiga ntigera, Obang'ina ekeri ria tombo rimo. Thank you so much. Samaria Tan Stephen, Asha, Barongo. Erio obosia nkoroku Farensi omosani thank you so much. Baas, aye mokogoti ominto mbuya mono, mbuya mono naende abanto baminto ase okong'anchera mbamanyie baria togo tokoba nabarabwo nkaga aria. Omwana oyo nomuya are, naende nabwate omoika o Nyasaye ime ya ime yaye. Bono abanto baminto, tiga nchake ase ogoteba pole sana James Otwere for the loss of your mum, aye na omwanchi oo pole sana. Tuliongea kwa simu vile tunapendanga kuongea na nilisema pole kwa niaba yangu na ya familia yangu na kwa niaba ya Bomachoge nzima tumeleta risala zetu za rambirambi tukiomba Mwenyezi Mungu azitulize roho zenyu. Na ningependa kuwapigia wananchi asante sana kwa kuja kusimama na hii familia. Abanto baminto ntebe naende mbuya mono sana ase eng'encho mwanchorete koba omojumbe obomachoge borabu. Namanyire amange ase emiaka eye etato nabeire obisi, twachakire omwaka o kane. Emetienyi netamo na omoyoka, gose ikomi na ebere, naende tosoe esagasaga yogocha koboria naende. Inche ntagete kobatebia abanto baminto mbuya mono ase eng'encho yokong'a omogaka oyo James Otwere. Naende moinyore, Otwere nomogaka omorisia. Baria mokorateba baronge agotara nabasae, omosae bono omotangi kabisa ase obisi yane, iga akorokwa James Otwere. Na Waswahili wamesema palipo wazee hapaharibiki nini? Hapaharibiki neno. Tunasagwa, tunapigwa vita ya kwamba sisi tore abana abake togotara nabasae. Bono mbosae ki torachi kworokia omogaka buna oyo otwere ore omorisia, mokegoria o tata ominto? Yaya mboiyo. Kama ogotosenyenta, mwatosenyenta nase oboene, gose bono mbobe nakwanire? Ngoteba mbuya mono James. Mimi na wewe kufikia leo, nabo ngoteba ase oboremu bila gosoka gose kwoboa that umetusaidia tumeendesha constituency kwa namna ambayo inaleta heshima hata mbele ya Mwenyezi Mungu. Naende ntagete gokoremia ande banto mbari gochi bakoa amasikani aria ao otakeire gotwara. Lakini Nyasae ore igoro namanyete ebinto ogokorera abanto bamino, na eki gioka egekorete ki? Egeisaine. Eki gioka egeisaine otwere. Onye tari aye, anga esukuru eye ya Nyamisaro bono tokorosia Centre of Excellence, kanga tenyarekaneti koba. Inche egento ndabasabe, egento ndabasabe abanto baminto, tiga tomotiche amagoro, baria tokomosiereria totige obosiereria. Mogaka oyo ekero akorenta enyomba enga buna eria igaa, negosori gose teri gosori? Teri gosori, teri gosori, it's not a joke, bomachoge iga ere enene. But nainche ngateba ng'a the first action yokworokia na komoa chinguru nere is to allow him kobeka esukuru eye igaa. And not only that, and not only that, kiagera ntwarenge ororo bwango iga abanto ba Nyasaye, I went there naende nkarora ng'a kwa kweli kulikuwa na haja ya kujenga shule pale. So nashukuru sana. Abaochi baminto, nabatebetie engaki y'ekura, nimbae chiira, mobaise korosa koganya chiira chiane, Nabo chiko tebana ake, lakini echiroberete inchera chire gocha. Togateba omochifu mwambi toche tomwagachere enyomba y'omogambi. Abisi. Naende ekeene kia Nyasae, chairman will tell you that 1.5 million shillings is set aside erinde ache koroserigwa obisi. Naende bono ondengeretie ng'a obisi nereria erarosigwe ya 1.5. Ntware komenta naende gose 1.5 erinde obisi eywo ebe ya 3 million erorekane ekero abasweetheart aba bakogenda korigia services ororo banyora nonye nase baikaransete nase akororekana aronge. Ere buya gose ere bobe? That is on the way. Nkaboria abagambi baminto, ndigerie akaginga iga aria igembe. Ngakwana nomogambi orenge, agantebia iga aria bono what is required iga aria, na egento esukuru ekorokwa esekenderi. I am waiting chief, as and when okong'orokia ng'a ase nigaa, nkobeka ande four and a half million shillings ebirasi bita bitang'ane birenga bitato. Emesa eye yakwanerwa, omanyete inche obuya naetete chisukuru echi chionsi ekere nare koboria, nindoche ng'a ecenter of excellence nere aria ebirasi ikomi na bibere ase eprimary, tari bo? Ase esecondary egento getaerete ne elaboratory y'emesa. Eyio naruete epromise ng'a elaboratory eyio ntokore ki? Ntonyekore. Na hakika Mose gokwana na chairman omino, he has put aside 4 to 6 million shillings chiche gokora elaboratory eria. Na sio hiyo pekee, sio hilo pekee, mogacha mokarera ekwerende eye ekwerende igaa ebasi gete ya ya Nyamesocho, togakaga togochi gotumia elfu mia mia mbili. Nachia korigereria esabu nkanyora chibesa chiaikire ang'e elfu mia ngapi? Mia sita. Ngatebia chairman rende ekiagera nonye natang'anete igaa ebituo bionsi ikomi, nonye na ekio kabasabire buya iga na okoboko okomosi ntokobaa? Buya gose mbobe? Abanto baminto abaochi, the only thing mora amasikani aria morang'e kana koganya ng'ora igo, ebinto ebi binagocha ekemo ase ase ekende. Nonye na erenovation ya esukuru, edebate nere ororo ng'a erenovation eye ng'ai tokonyebeka, nsukuru ki yabochi yakure kabisa toranyare korusia nonye na amabati iga, torosie nonye na chifloors chia ime esukuru buya iga, nkagerete ng'a nabo nkobeka between 3 million and 5 million shillings tokore renovation ya esukuru, erinde abana baito basoma ase environment ere engiya. Inche All the promises I gave you, na rituko ntari gochi goikerania epromise gete, I will come myself mba explaineri nki gekogera epromise eye etanyare gokora ki? Etanyare goikerana. Endugu yane Rabura noro aa. Rero nagokire sana twaumeranire naye. Siasa nere kwabekire ase amagenderero y'abamachoge naende kwabekire ase amagenderero y'abaochi. Inche ase orangosioka nogoteba ekeene. Econtract konyora kwaurirwe na Professor Zadok, mochumba oyo orenge obomachoge. Ogachicha ase inde riria nkorigia chikura, gantebia barongo gaki, ninde buna ande. Ngateba inche chisegi whatever the circumstances chiogokoura econtract I don't know them. Ase eng'encho ore omochi naende ase eng'encho ore omomachoge I will return that contract to you. And I did that. I returned that contract back to you. Bono naende ngachia nkanyora ng'a you know I don't want to say a lot because I'm very respectful omogaka Rabura, I don't want to disclose everything. But gaki abanto baminto abaochi, mokong'anchera mosabe gaki akore esukuru chibesa chiaye chitigarete ime tomoe? Lakini akore esuku esukuru ase eng'encho yaki? Nonye na esukuru Rabura, tikwabwate besa chiogochia koagacha esukuru eria. Inche ase engencho ye chinguru na amasikani, ngateba moe chibesa akore ki? Ana kwagacha go esukuru gochi bosio. Bono ndago facilitate mpaka mpaka ngotumia discretion. Nateba natebia otwere otwere oyo na omwana omino aye mosugume eproject eye ntwaigete komoa tiga akore. Please gaki abanto baminto babochi. Ekere ngosaba bono omogaka oria ng'a chibesa chiatigarire ase ekegancha ache gochioyia ekero akorire esukuru yonsi. Igo napimire namanyire ng'a esukuru eyio iga ekakore ki? Erakorwe kwanza. Because narinde rionsi nabwatogete chibesa chie chie econstituency chinakomokonya mpaka ase aikire. Bono ase atigaretie rabura nagosoroire omogaka ominto. Na inche ase amasikani y'ogokoiraneria econtract kiagera konyora kwaurirwe. Nabo nare gwekora ng'a tinkomanyeti ekiagera rirube ndiarenge oria ogokoura econtract, lakini ngakora amasikani ngakonyeiraneria. Gaki nkorere the remaining works. Kere gwakorire ebesa eria etigarete aria, tobase gocha nonye nase inde inche tindi gosaini cheki ya bomachoge, ogende ase omogaka oria otwere akobwatokere echeki yao. Erinde amang'ana aya okobeka chisocial media, Bono nchegete nabere akagaka agake bono naikire 45 years. Tochiese siasa ekororekana yabaga yabaga. Na nachire atambe bono nachire abe. Ee bono gose bono gaki. Ekere togokonyana etogotebania eke ekeene totige kong'ainana. Naende ngokwana ekeene eke, nteneine bosio bwaino na bosio bwa ng'o? Bwa Nyasae. There is nothing more that you can find in this story except what I've said here. I would like to move on to other things. Abanto baminto, ntagete gokwanera bwango bwango estima, electricity. Ntagete mbakere asanti ase oboremu mwatwarire asinde ase okonyara korenta emerero bomachoge borabu. Rakini mba ng'irane mbatebie ase obwororo obonge ng'aki, oboremu obo mwang'eire mbobwate ase botanyare gokora ki? Goetania. Eserekari iga egokora chibudget kera omwaka. Eserekari eye yaito etabwati kende, egoakana 1.9 trillion shillings. Omanyete 1.9 trillion shillings ne chibillion irenga? 1900 billion. Iga egotigaria ebibesa bitaisaini goconnectia omorero Kenya engima. Ekiagera narorire egekoera ngo explain iga, narorire estima abanto mbache omonto abanto ntabatebetie boronge moche mondwanie 2027 igoro yesti yestima. Baria nabekeire estima moche mong'akere sana, baria lakini baria ntarabekera estima naende nabo esegi erabase gokora ki? Erabaise koba. But let me tell you and give you the history yestima ya Bomachoge. The MPs barenge oo magega, they did not even prepare chi file chiemerero chiebinyoro biaito bie constituency ya Bomachoge Borabu. Those files were not there. And if they were there, they were very few files. Bono Obadia ere ekero achire, iga abwate efile ya Bosunya, abwate efile ya Nyamisaro etransformer eria ere aria, amanyete abwate efile ya eberege, mbwate efile ya orosiaga bombaba, mbwate efile ya geteri, naende tochibegete ase excel sheet where togokora omokutano every week with my team of young as, as well as mature team, tokorigereria kera ewiki ng'a what progress have we made concerning file ki every week. Abande batebire, Oh, barongo oirire estima sobo riabo. Why I want to talk about it? Because there is no shame koirera Genes Gesare estima mama ominto. Mama ominto onsomiri, ore igaa na ekebeya. Nachire Nairobi. Nekarakariri nanyorire kinde ase ekomiti y'emerero. Natenenire naimokirie okoboko natebirie abakomiti baminto ng'aki, inche omanyete inde emember y'estima y'ekwerende y'ekomiti y'emerero, lakini seito stima tekoreti ki? Bagateba makosa. Gento egetang'ani togokora, toire estima ase ekenyoro kia kiao. Estima ki naende ngocha koira riya abwo? Nero? Stima bono because eserikari yatebete ng'a mjumbe wa committee ya energy hawezi kukaa bila stima, bambekeire. Inche naende estima teiyo ngocha koira riya abwo, estima bono ngocha korenta araria bochi igaa, gose nyeire araria bombaba. Ase igo abanto baminto, omonto oino obwate chifile chi'emerero buna ebwenerete kobekwa bomachoge, emokomorenda, mokomorusia ororo chifile chiria chiakorire ki? Chiasirire. Monto taiyo ogochia gochibwatia, monto taiyo okachimanyete. Bono rero nchimanyete, Nyausi iga achimanyete, Kong'u iga achimanyete, abachifu babo babomba babachimanyete, abachifu babochi. Igo tindayesaberetie ekura ya 2027 naende toikaranse aa. Gaki abanto baminto, estima nebwate egento gekorokwa ng'a bureaucracy. Estima ekero twatebire ng'a ase aya abeire mapped, ganya omwaka oyomo gose emiaka ebere estima eyio emanye gokora ki? Ase chingaki echio tindairi. Igo ngendete korwania Opiyo Wandayi ekiagera ntwa nere tore nere ase ekiama, igo ngendete komotebia ng'a kabira atonye naende bike igo, nchuteri nonye 5 million inche mbeke ase ekenyoro ekio, nabo ngochia go explaineria baria bande ng'a naende ningenderete orotwa orotwari. So, ekero mokoigwa mapping yakorirwe, just be patient. Mapping ekero yakorirwe, egocha gokorwa design. Ekero yakorirwe design, eche ekorerwe costing. Ekero yakorirwe costing, eche egende echi gokorerwa bono egento gekorokwa ng'a budgeting. Ekero yakoreirwe budgeting, emanye gochi gokorerwa approval. Ekero yabeire approved, tomanye kogenda gokora egento gekorokwa ng'a contracting. Ekero yarure contracting, emanye ko ko ekero bono omocontractor atokire, chibesa omocontractor akanye chisoe ase eaccount. Ekero chiasoire ase eaccount yaye, amanye gocha gochicha ekenyoro, ache gotobekera emorero oyio. Abanto baminto nkombwati mwarenge? Mwambwatiri goikera iga agwo? So your files are being processed, just be patient. Bas. Gochi ni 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 bono ntagete gokwanera bono montige because amagenderero aro abanto baminto ntagete kobatebia. Twairire 3 years twamanyire kera egento. Ntagete kobatebia bono saa hii egento nkoboria the national government, egento nkoboria national government na egento keusikanete na abayuti. Abayuti aba baminto bare jobless isiko igaa. Egento gioka toranyare gokora keranyare kobakonya banyore emeremo ninki? Nokobaa egento gekorokwa ng'a obobundi. Twaigwananire abanto ba Nyasaye? Bagende bachie kwegera masonry, bagende abande bachie gokora computer engineering, abande bagende bachie gokora chicourse chire technical banyore skills. Inche korwa machogu abete omo CS nabegete application ye TVET ekorokwa bomachoge borabu. Nabeire nkobwatia ne ekwerende ne eserekari eye ya igurubaro. Korwa buna nasoete obisi nonye narenge omojumbe bw'ekiama kia Orange, nkamanya ng'a machogu kare omogusii tiga ntang'ani chiapplication chiane ororo. Machogu rende agacha akarusigwa korwa obisi. Togacha togasoyia omoju omo omo CS okorokwa Migosi. Migosi mwaroche omotienyi oyo oerete, nacha igaa agatoyu elevateria esukuru yaito ya Riokindo ekaba enational school. Baria mwarenge ororo mwaigwete naende ngotebi Migosi ng'a gaki, Bomachoge neyemo egati ye chiconstituency chia Kenya chitana konyora eTVET. Gaki! Eserekari eye eguru baronche anyorete chikura chietanetie elfu kumi na mbili korwa Bomachoge borabu. Na inche, ase eng'encho ninche. Omonogeria obo. Na intwe toe nonye ne TVET eye, chikura echi elfu kumi na mbili chiabakonyete mokanyora obisi, chirorekane ng'a nchiakorete egasi nchirorekana nechia bosa. Twairu? Twairu? Bono nagenda kobaboria moiso onde, bagateba omanyete aye barongo, tori moremereria, tori moremereri. Ngakumia ng'a bono, riria kare ekero mwarenge KK mobegete euniform ya yellow, titware koburukana buya igo kiagera intwe ne ritunda. Bono rero mwatebire ng'a broad based eye, igo ng'a bono ritunda ribogorigwe ne egurubaro. Bono naende mang'ana ki mogontebia ng'a naende nkore ki? Ndemererie. Ne chingaki bagontebia ndemererie, nigo ndoche ebinto ebigendete kominyoka gochia luonya luonyansa. Mosimamo ki oyo motagete ntware, ore tofauti nomosimamo abamachoge bantomete gotwara bw'ogosaba? Pole. Rora bosa onde obwateranigwe inse agwo, momokonye. Sira ribati eri gochia igoro ring'use gochia igoro. Mbuya mono. Mbuya mono. DJ. Amina. Nyasaye nomuya. Nyasaye nomuya gaki. Pole pole chisweetheart pole. Ikaransa bono, ikaransa bono tokore, tindi gochi koba motambe, ikaransa remereria twakorire. Twakorire, twakorire nabo mogosuka gocha bosio amo gase oyo tori motindi mono, inchuo gocha bosio iga iga moikaranse tokore. Ekanye bono, ekanye, ntwasaba buya mambia okorora, barisi basabete buya, onde taraumia, kira igo omweshimiwa akore, torete efamiri tokore. Ekanye gocha ase obonyansi iga, ekanye onde taenda, onde taenda. Nyasaye nomuya. Eh, kebunguo nkera giasirire ne neirikata, kebunguo nkera. Ekanye iga, ekanye iga omweshimiwa ngokora aye. Ekanye, ekanye mokire, order, order, order. Nyasae onde taraumia. Pole ase omoshituko, tiga nkwane nkore. Aba mbachoge baminto, abanto baminto. Ekere nakora, before egento eke getarakoreka, nkobatebia narenge igoro ya epunishment. Ekororekana tokobekerwa ase eng'encho y'okoba maega y'omosike Fred Okeng'o Matiang'i. Abanto baminto, igo ntagete goteba bosio bwaino igaa, matuko tari mange omorai buna inche ndache konyora ng'a omwana ominto korwa gusii aa nkorigia are obopresident. Abajumbe babeire gusii abange, lakini tari bange banyorire ribaga riokoba nyuma yoyominto Fred Matiang'i ekero akorigia obopresident. Iga ase inche, igo ndoche ng'a eri neribaga ria bene Nyasae atoeire, ase eng'encho bionsi biasinyire, naebereirie, nabwatirie omo omo omonene bwe ense, nachire mpaka Bomet. Twarure Bomet narinire chindege chiaye, nachire mpaka bwoye Kilgoris. Ebinto ebi ngokora ase eng'encho eripoti y'omomachogo oborabu goika emoikere. Ngaikia eripoti eyio ase William Ruto omonyene ng'aki, we don't need much, we don't need much, ebinto totagete mbi mbirenga bioka? Ebinto bibere. Toe eTVET, abayuti babo machoge basoo banyore skills. Naende nibe omotang'ani korwa chibursary korwa ase ofisi eye ya Otwere erinde abana baminto banyore skills echio ase eTVET eyio. Rakini gaki ing'e eTVET eye. Egento gia kabere, epaara yaito ya Riokindo Magenche korwa independence korwa uhuru, paara eyio tiyana koera mpaka rero. Bamachoge bantomire ng'ende ase eserekari eye, nachire mpaka State House enyene. Omonene bw'ense okwanire na omocontractor oyo bw'epaara eyio ekiagera naende omocontractor oyio nere oria okorosia ecancer centre ere bosongo. Namotebirie omogaka ominto, Edaraja eye, omocontractor oyo amadeni aye mobwate namange, mwakane nonye nenusu y'amadeni aye ekiagera babwate amadeni aye are close to one billion shillings. Moe nonye ne chimilioni mia tano, aimokie nonye emilioni mia moja chioka, atobekere ase chidaraja chiria chire iga aria Riokindo, na eyende ere iga aria Kiong'endo. Nabeire ngokora egasi eyio, naorobire, nana mwana koigwa naramire onde igaa, naende timbwati tabia yokorama. Kumbe ekero nkirete nario abanto baria baminto ba ba Kenya Kwanza korwa Gusii igaa, bagoteba oyio tiga araganya, basomba ebinto bionsi baira chiconstituency chia chiabo. Kwaigure? Eramu eye ye chikilomita kianda, eripoti eyio nero. Eye ekoruga aya acha gokorera ekona ya ngare, nasaberete omochie epaara eyio. Lakini abamura bare Kenya Kwanza begimereti kera egento, naende baroche ng'a barabwo nabwo chinyasae. Aba mwagenda korwa bomachoge igaa, mwagenda aba mwagenda korwa bomachoge mokagenda State House, mwarora enchera mwaba treated ororo. Mwasomeretwe ng'a omojumbe oino goika ache aake amarunsa aa, amanye koegwa epa? Bono rero ntagete kobaboria. Ntagete kobaboria, Nabo motagete togende tochie goaka amaru igo gose ntenene ngosaba? Igo ngosaba nteneine gose ngoaka amaru manye gosaba? I- i- Intenene ngosaba gose ng'ake amaru nse manye gosaba? Tingo tingosaba nteneine? Aba bande barabwo bana goaka amaru baegwe? Inki inche batagete ng'akere amaru nse bamanye manye gochia koegwa? Okwo tari ogochaya omomachoge? Bono totagete kobatebia iga, onye ndiri barenge chinyasae, ngoaka twarenge amarunse tobasabe, tari bo? Lakini ase eng'encho bono bare mwanyabanto, na intwe togochia gosaba toteneine. Batatoeti 2027 PO Box araria? PO Box araria? Nki bono mogo i eki bono goteba nyumbani na egento batakoreti buna togosaba ase eng'encho tore abanto bagoakana ebango. 2027 araria? Naende bachakire gotong'aina. Ng'a bono nario amagenderero agakorete ki? Akare. Emiaka ekere twasoire emiaka omwaka okane bono tokogenda chikura, ntoikaranse igaa tosemerie ng'a ebinto ebi togotebiwa na ebi'ekeene? Okwo nogotong'aina, naende nigo mwanchorete buna omojumbe oino, mbatebie ekeene, I do not want to lie to you, ng'a eserekari eye neche ekore ebinto bikororekana ime yabo machoge borabwo igaa. Lakini narinde rionsi ntokorete ki? Bado ntoganye? Ntoganyete. Lakini tiga tobainyori ng'a twabeire tokoganya emiaka erenga? Etato yaerire. Ngotema tore koganya omwaka oyo okane. Kende getabeti, abanto baminto, na intwe esiko y'omomachogo oborabu, na intwe tonyangerere kabisa. Gegoika 2027 na intwe esauti yaito erorekane ase etebe. Naende bono obuya. Bono obuya omo presidential candidate tobwate, na omonto baranyare kogenda mundu hu mundu na William Ruto. Twaigwananire? Enacha kobarentera eripoti ng'a wi ng'a ng'a Fred Okengo Matiang'i nare ase erace ya omopresident 2027. Monto tabaise gokong'aina ng'a Matiang'i tari moremu. Mbache bachiche igaa ne chihelicopter, bache bachiche igaa na amakonda amanene, bache bachiche igaa ne chibesa chigotubwa na embura, kobatebi ng'a Matiang'i tari moremu. Inuu, omwaiborete omwana otari moremu? Bono ngochia koba ase matiang'i, ng'a bono barongo goika orarwe ase matiang'i, tomanye gokoa ebinto otagete. Bono ntagete kobatebia, amagenderero ande onsi agochia gokorekana gusii igaa, mogochia korora korwa ase KK, momanye ng'a nase eng'encho nainwe mwasokirie eeri ekorokwa Fred Matiang'i naki ekora amagenderero ayio agochia gokora ki? Because bono timokong'entera rigu nainwe mobwate epresidential candidate. So tiga babirente, ntomanyete tibiarenge gocha gocha, onye omosacha oyo nere atesogetie agoteba ng'a ekerogo ekio abanto baikaransete ororo tari abanto babwate akili chire timamu. Omonto osomete, matiang'i erekodi yaye monyerochie. So. Bono twabwatanire, ODM yabwatanire na UDA. Bono oigwete omogaka ominto Raila iga agoteba ng'a NGCDF erusigwe ororo eirwe araria ase ecounty. Bono buna Nyamisaro igaa egento gie ecounty nkere igaa otatiga egento gie econstituency gekorokwa ng'a Nyamisaro primary school. Aya, gokogenda igaa gokogenda igaa amagena, gose ogende bombaba igaa, sukuru twarosirie aria Ndereti, twarosirie na Gesabakwa, igoro era twakorire, oroche maate bombaba negendererete, ntotagete tochie tochake igembe, ntotagete bwango iga tochiche iga aria omosobwa efoundation ebekwe ororo. Ekere NGCDF abanto ba Nyasaye eragende ecounty? Bono Raila otebire ng'a atagete korenta riswali erio ase ereferendum. Tiga toake ereferendum iga ase ayio erinde onye oroche aigwe eigwere. Motagete CDF egende ecounty? Je, munahitaji NGCDF iende kwa county? Chibasari, inche na otwere, natebia otwere ng'a otwere omwaka oyo, etokorwa 60 million chibasari ase abanto baminto. Naende totabwati gwanchereria tokoa onde bwensi oakerete barongo gose otamwakerete ekiagera ekura ndemocracy gose bono tari democracy. Bono 60 million chiachire, totebe chiachire bono Kisii County. Irenga chirachiche iga? We want to tell the government that on the subject of NGCDF, the wananchi have stated their views very clearly that that fund should remain in the national government and should continue to be dispensed in the manner that it has been dispensed for the last 21 years. Bono tiga toche bono ase egento gekorokwa ng'a SHA. Mwarorire mwarorire ntwasokia statement moiso onde togatebi Aden Duale aende nyumba nyumbani. Hawawezi kuruhusu medical facilities hewa yaani kwaigwa ng'a ng'a kwanyora babekire ati enyagitari nekare gose narari North Eastern, bakiniri chinyagitari chikare North Eastern from 150 chiaikire mia saba chire ase eregister, chigwakanu chimilion chiaito. Togotebia omominister oyo arwe ororo, omanye goteba ng'a yaya ninche natang'anete kobatebia ng'a chibesa chiaino ngokora chire ki? Nkoibu chire. Ribaga agocha atotebi ng'a chibesa chiaino konyora chiaibiru, echi nachikorire ki? Nachiiranirie. Etotagete ko request president onye kare serious around corruption, omosani oye omotang'ani, intwe ntwachorete oywo, otwachorete nere twachorete. Etomoganyete torore ng'a ngotebia are Aden Duale agende kando. Aden Duale gakogenderera gotigara iga aria tomanyete ng'a ebiasara ebi ebirwete araria? Ebirwete igoro. Bagateba barentire sha barusirie NHIF, bakaigora esystem ya 104 billion. Oboibi naende nobwaki rende bogendererete ase esystem onye to onye togoakanigwa 104 billion shillings korenta esoftware. Oboibi naende rende no nobwaki. Ekero tokoboria igo mbobe togokora gose togenderere koboria? Bono ntagete gokora iga, o omogambi nkwasaba registrar of births, egento eke nkiachete bunge ng'a kere constituency goika etware ofisi ya registrar of births and deaths. Lakini okorora eserekari ase eng'encho y'okoremerwa chibesa, yanyorire go implement richiko eri. Bono egento ndakore kia bwango, nogocha ko request omoofisa oria bw'Ogembo, twamorigeria amatuko arenga? Abere. Ochicha iga aria Kenyenya, oikaranse ororo, twamo facilitate, nonye na egari ya CDF nabo ekorwa aa, yagenda yamwoyia, na inwe tori tokwane nainwe, motebie abanainchi ng'a rituko gete na rituko gete omoregistrar oria of births noo arararia Kenyenya, erinde ase chingaki echi richiko riria ria kera econstituency gotwara registrar of births ritarachi gokora ki? Ritarachi koba implemented. Nkore nki na clarify egento kia na clarify egento kia kia emesa. Ee, bono nogokora. Bono abanto baminto, nigo twachicha igaa toche korera mama omwabo James. James, poleni sana. Tiga ntebe ekeene, tinkomanya gose inche buna Obadia Barongo Nyasaye nache ang'anchere emiaka enga buna eya mama. Lakini Nyasae karang'ikie ororo, ng'aki mogoteba? Amen. Abanto baminto, mbuya mono ase enchera mwatoremereiri, naende mwagerire enyangi y'omong'ina Sibia yabeire engiya. Nanche iga nkwamboka bono ng'ende nchie korora mama ominto, mwang'eire amaiga. Omopastor oria nakwana amang'ana arenge agoentertainia, oteba ng'a onde bwensi okonywa amaru including omojumbe, omonto oyio ning'o? Ebuku yateba otari ere because omanyete nataka nataka ng'a omanyete nakaga ng'a amang'ana aria naye aya arenge, nataka komoboria ng'a kanga ntwarenta eratiri igaa, topimwe chikiro, tomanye between inche nere ning'o ore omorito. Kagotoka ng'a tari morito ko- ko- kong'ikera, motebi ng'a ngwakora rigoso omonto okoetaneti chikiro tobwenereti komokwanera estyle eria gwakora ki? Kwamokwana kwa kwatokwanera. Lakini ntagete koegerera abang'ina igaa, ase nare kwamiga abang'ina igaa, egwateba ng'a egwa aa eke nere oteba, eke kerokio nere oteba, egwateba ng'a ng'a kwarenta egento ka, gwateba nobwate omokungu, kwarenta egento ka, gwesacha kabisa gwakora egasi kabisa. Riria gwakagire ng'a bono rero, omanyete abang'ina chinsa nchire bagwekorera ng'a mbanyare kobugia omorori, gwakanga ng'a rero omong'ina ngwekore siare ng'a nkobugia are omorori, kwanyora ogotebi ng'a ase bionsi pi, na etukia otakora ki? Bono timanya gose interpretation ntagete kobaa nenga buna eria, buna amariko arenge. Lakini James eyemo verse 2 gochi 4 iga egoteba ng'a count it all joy when you go through trials of many kinds. Ntoigwanaine? Igo ng'a ekero omong'ina agokogasa, it is one form of trial. Twaigwananire? Ebuku eyio yagenda bosio yateba ng'a those trials you count them all joy, ekiagera nchi nchiche chikoe egento gekorokwa ng'a persevere perseverance, yaani perseverance ase ekegu ase ekegusii, oboremereria. Igo ng'a abagaka baria mogotaka ng'a kanga omong'ina naye koresia ambuge nonya nkamorori gose ang'akere chinkobi, aria riria okoigwa ng'a etemptation y'ogotogigwa na omong'ina oo nere oo, aria noo okoremereria koria ebuku egoteba gokora ki? Gogochakera. Abang'ina ng'akere chinkobi. Mbuya mono Nyasae abasesenie. Aye James, nagotomera kabesa ase omobuko oo, na rero ngogotigera ande chisiringi chilifu ikomi. Mbabase gochia goteba ng'a omochairman bono nere nere akoa chibesa aa mwanchete mo, eh tiga tochirue igo, nomanyete ntogendete gosapotania, nimanyete gwa kwamekiri sacrifices aye bweka, gokonya abanto baminto b'amachoge, gaki mogotosabera togenderere gokora emeremo eye na amasikani, mbuya mono, Nyasae abasesenie. Naki mogoteba mweshimiwa? Mwateba ng'a kumi bila breki? Aya aya, efamiri inchu bono, efamiri inchu momanywe, efamiri inchu momanywe. Nyasae asa nere oo bono gose yaenda? Yachiete, efamiri inchu, efamiri inchuo, efamiri inchuo, gose mori komanywa? Inki noo tore bono gose? Wachukururia, kuna wachukururia na wachukuru, vilembwe na vilembwekeza. Morakwani banto kare inchu. Koranyare gokora amaya ase abamino, bakorere mobasoko baroche, osunte otaracha ekero batarore, ogokonya kwao naogwechanda. Kora amaya konde moyo, naye kora amaya kore moyo, tiga ogochai kogamba Family Jones, familia ndogo na ekiagera obogima oboere. DJ asante. matter how mighty you can be, and no matter the Eh, sawa sawa. you Mheshimiwa kwa kwa can piga picha. make, strive to make one soul to smile because. Gaki family ngoteba pole. Ngoteba pole, we'll continue to pray for you and we will stick with you no matter what. Poleni sana especially kwa wale ma grandchildren kwa kupoteza your grandma. Eh, poleni sana. Mungu awabariki. Mheshimiwa banchete morochi no ara ne bicha yaino. Tete korete family bono. Naanza na fa nyumba ndogo. Oyo oromoke pia nyumba erienge. Ache na abantu baye gocha. Nyumba chionsi bono ngwakumure bicha. Uri oromoke pia nyumba enge. Right ng'ayi ore. Na abantu bao. Eh bono ne bono mona gokuming'a abantu bachire ebicha togwakwa. Eh wasonge nyuma. Eh, right, right ne kenyoro kiaye naki eke, tokwane. Kwani, rusia kobi iga ororekane abwo. Obakwane bwerire buya ase amarieta araiti onde eri omogaka nigo otwareganwe nka. Nabakwanire mbuya more mwensi, nashukuru mwachire gotoa pole, ko mokogenda mogende buya, naende moenderere gotonyora ase amasabo. Mbuya mono. Christine Boyani. Gianna. Mtaongea jina tu. Kaa kaa sasa. Nyinyi enda mkae. Huyo right akobwati. Ni jina kwa sababu ya kamera na, na familia yako tu. Usi vote of thanks ni moja atatoa. Samarieta Meshaka Mogere eh, musubati wanti medinga yale ayaji gocha People ba Mogere ba ba Oh. Okay, baranga osukire. Mbuya mono ase abairi na abasani mwache gotoa pole moseseniwe mbuya mono. Next uyu Mogere akobwati. Moche bwango. Bari twakorani mogoikaransa nario iga gokea mo mo bucha. Kenyoro kiao ng'aigere. Eke. Kenyoros, Kenyoros majina tu. Majina tu. Kobakwani mbuya more ase amarieta ngorokwa Enock Juma, oyo nere Mathe. Kwa majina naitwa Benson Otwae. Eh, abana ba Nyasaye mwensi ngobakwani mbuya more, kobairaneria mbuya mono ase eng'encho mwatorenteire pore ya mama. Ase amarieta, Karen Nyamoita Otwere. Nabatebie ng'a mbuya mono na oyomo ogocha goaka ase eng'encho more abange, oyo abe akobwatia ng'o? Ikaransa, once you have appeared here, you sit. Intwe na ekenyoro kiao gionsi pi. Bwata bono, erieta eri. Rita ritang'ani nkobakwania ng'a bwairire buya, inche ase amarieta amarube ngoroku, oyogotwera inche omomura o gatato iga. Eye nere efamiri yane, okay nabo bagokwanera. Amarieta. Nkobakwania mbuya more, ase amarieta Fred Chuma. Ase amarieta ange Rinton Ogoncho. Mkae. Na otagete kera omonto ache arorekane ecamera iga na eserikali yaye, inye mnaketi kama umemaliza mnarudi mketi. Ng'o oyio akobwatia oyo? Oyo orwa oyo akobwatia? Inchu na ekenyoro kiao onye kero. Aa nainche nkobakera ng'a mbuya mono ase emegoroba engiya, ase amarieta ngorokwa Henry Otwere, inche omomura okabire enyomba enke. Nkobakwania mbuya more, ase amarieta ngorokwa Joel Ogoncho. Ase amarieta Samuel Mose. Nkobakwania mbuya more, Wilta Kemunto. Wiltha. Oyo omomura omonene oria oyo akobwatia ng'ai? Obe. Inchuo buna mware, okoro omoko oachire, naye bono okobwatia. Eh, rangeria ekenyoro kiao onye kere. Aye etimu eria yane inchuo gocha. Inchuo gocha bwango, inchuo gocha bwango. Inchuo gocha bwango. Nkobakwania mbuya more, ase amarieta Jane Nyanchama. Nkobakwania mbuya more, ase amarieta ngoroku Janet Onsare. Tabitha Nyanginya. Unaitwa nani? Jina yako? Hi. Nabakwanire mwensi pi mbuya more, ase amarieta ngoroku Kevin Nyanginya. Abaminto mwacha gotoka gotosangesia amababa aba nabakwanirie mbuya more mwensi, Sipora Kerubo, Onsare nere oyo. Tiga Oh, tiga mbakwanie abasani ba baba ng'a bwairire buya. Inche ase amarieta Jared Onsare, Otwere, omomura omonene bw'enyomba enke. Asanti. Ekanye moino, enyomba eye yaerire, ntange enyomba tu, obe nyomba one bono. Nara oyomo otaiyo lakini bono toro. Ngobakwane mbuya more, ase amarieta Clinton Ogoncho. Mbuya mono ase ogotosangesia omoyega o baba, mokogenda mogende esabari engiya. Erieta Rose Nyamoita, Ontita, nere oyo. Inche ngoteba mbuya mono ase ogotoremia buya, ase amarieta a Paulo Ntita, inche omomura omoke. Obondi ng'ai are gose obondi ebicha yachire? Obondi yakare magena. Obondi minyoka ekenyoro naki eke kiao, ekwana amarieta. Rusia kobiga nario ekamera eria esoe. Aye nkobokwania mbuya more iga, amarieta akarokwa Hezron Ombongi, inche omomura omonene. Mbuya more, erieta nkorokwa Duke Ombongi. Number 6. Bwairire, ase amarieta nkorokwa Delvin Ombongi. Inche nkobakwania mbuya more, inche omoiseke omonene nkorokwa Brenda Kwamboka Ombongi. Bwairire iga, nkorokwa Ben, omomura okane, okabere. Eh, nabio bikoraba igo, na omomura okabere. Nabakwanirie abasani ba mama, abamwacha gotwaa pole, mbuya more mwensi? Nyasae abaseseni emeremo mwakorire chiwiki echi isato, na emeremo emiya, momenterwe, baria baba mogosoyia emebuko mogotosira, yagerire omoyega oo obaba obeire omuya naende omuya kabisa. Chikwaya chiacha chionsi pi, tunashukuru. Mbuya mono Esther, omwanchi one na obondi. Eh, mbuya mono. Omonto oyomo otatoka ase eng'encho y'amang'ana y'esukuru, nashukuru ntagete goteba ng'a twabwateranire buya, Omonene otokonyire, Pastor mbuya mono ase egasi engiya gwakorire, aba abacha gotosangisia tunashukuru, egento gioka kiangosangeria ekero kiabuga nare kweboria ng'a gose, omonto agocha ko koumia omoyega o mama kebe ng'a ng'aki, tunashukuru Nyasaye noarenge naintwe. Ekero mokogenda abasani baito, mogende buya, enka eye motige amasabo. Eh pastor, naende gwachia korabakwania. Aba naende korakera okwaye. Bera korwa eh camera ime request mkae hapa kwa sababu ya jua. Wale ambao mmeongea mnaweza keti ili nafasi ipatikane. Inchuo baba gocha. Aye baba, inchuo gocha iga. Iga, iga. Iga, iga. Iga, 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 iga. Serikali yao eche yonsi. Naende mwenyora chinamba oyomo nasire oteba number three ore number one. Ono omochokoro nere mogochakera. Ngobakwania bwensi mbuya more? Mbuya mono ase ogocha gotoa pole, mokogenda mogende buya, monya gotosaberania ase amaete angoro Cruz Kerubo, inche omoiseke okabere omama, Kemunto. Inche ngobakwania mwensi mbuya more, nkobakera mbuya mono, mokogenda mogende buya, ase amarieta a Nancy Nsomo. Inche omoiseke omonene o kemunto. Kemunto. Onye gwakwana mbuya mbuya mono, inche amarieta nkorokwa Ogata Moses, number four, oyo Kemunto. Mbuya more, nkorokwa Rachel Kwamboka, inche oyo ogatato o Kemunto. God is good all the time, amarieta ana kemunto nsomu naende gochaka ende oyogotwere mama nere osirete. Kanya, kanya, wacha iga, ache gocha, chairman inchuo gocha, chairman inchuo. Mbuya mono, mbuya mono pastor ase ribaga, ase amarieta ngorokwa James Oganda, oyo bwotwere, oyo omama osirete. Abanto baminto mbuya mono, twabwateranire, abairi amo na abasani, na abarisia, na abapastor, ase eng'encho yogocha kotoremia. Ase baria mwatosira, Nyasae abasesenie ase chiaru naende achiranie. Mokogenda, mogende amo na Nyasae. Mbuya mono sana, mbarikiwe sana. Na inche tiga mbakwanie ase emarogoba eye ng'a mwensi bwairire buya ase amarieta a Janet Nyamoita Oganda Nkoroku, omwanchi one nere oyo. Twairanerie ng'a mbuya mono ekiagera mwatosirire ase amasabo, ase okorwa, ase chinchera chionsi goika enyangi ya baba yabeire successful. Ekero moragende, mogende amo na Nyasaye naende togenderere gosabirana. Asante. Naende ase amarogoba inkobakwania boirire buya. Ase amarieta otwere Josephat Oganda, aba nabo abaibori, nkobakera mbuya mono naende ase eng'encho ya ogocha gotoa pore. Nkobakwani mwensi pi ng'a mbuya more. Ase amarieta Felix Wanga Omoke. Eye ne ekenyoro gia chairman, oyo chairman oyo okoba chairman ache. Bwairire mwensi pi. Karakire, karakire sub county Nabakwanire mbuya more mwensi, omogoko omonene enyangi ya baba yaerire na amasikani. Marieta, Grace, korwa Bokione, tata ominto otwere, na mama ominto orarire Sibi Nyangweso. Efamiri yane nere eye bono. Asante mama, inche nkorokwa Alfred Nyakang'i, inche omonene o Grace Kwamboka. Asante sana. Yes. Oyo nomoigwa eh. Tera nkoroku Prisca Ototwere. Ase amarieta nkoroku Divina Nyansiaboka, omwana o kabere o Grace. Hello. Nkokoroku Nilan. Nkoroku Julia Oyubosoro wa Grace. Tiga mbakwana ndi bwairire bwega tiga mbakwani bwairire bwega ase amarieta nkoroku Douglas Osoro oyobo Grace asante. Chikura chinde chiango chiaria chiche chigende oo lakini aa Grace. Inchu rende oyo oyokobwati oyo Grace akobwati. Nainche natebire mbuya mono, abo mwachete ase enyangi ya mama gotosangesi, natebire naye mbuya mono. Nainche amarieta ane nkorokwa Marisela, omogaka Njomo, natebire mbuya mono ekero morairane moirane na Nyasaye. Serikali yagenda lakini nare na eserikali yaye. Oyo yakobwatia ache. Eh, genda oikaranse aye baba Marisela. Aye. Oh, sawa. Oyo yakobwatia ache ne ne sub county yaye yonsi. Eh. Eh bono nkomanya ande ase you belong here kare inchu ndaigwa. Kabisa kare inchu, kare inchu. Chaka ngogokwana amarieta eh ori nere chikura chiaye. Chiabo basima oreta. Nabakwerire mbuya more mwensi. Tunashukuru sana basani ba mama, abamwatobwatesia, abamwatosire goetera ase enchera ya amasabo, Nyasaye abasesenie. Inche Nancy Moraa, na oyo Nyangweso onde. Bono eserekari yane nere eye, eserekari tiga yetambue yoka. Mbuya more mwensi? Rero omorobiri igo oba smart, ekiagera mwatomanyire era nkotomanya more buna totanya komanya. Oyo ogokwana, ninche omomura omonene bwa Alice, tintemeti. Egesio ekebe, abande konya bachire lakini buna korera kang'o nonye naigwe ng'a narenge aa korera, korende inkomiseti sana. Korera inche, kai, abanto bandemereirie iga ase aito naende mpaka, aba nabo baremereria, aba nabo ba aba nabo baramanye ingana ime ekiagera, inche buna oyo igaa, aba bandemereirie, oyo nkorera. Abanchwa Omonene nabakwane mbuya more, nonya chinsa chiaerire inche amarieta a Zabuloni Mageto Onsare, omogaka Stephen nkorera yane omwana one omonene noyo are bwoye, mwana Nora. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena. Nainche ase amarieta nkoroku Jennifer Kerubo Onyando, aba ne chikorera chiane, omwana one noria ore ase nyuma oino. Mosesenigwe. Bono ase obuya, tiga aba bagenderere. Inche mwang'u nomotangi. Abaminto mbuya more mwensi, na inche nkoirania gocha ase enka eye pore sana ase omong'ina makobiara orarire. Otatiga egento nakumire ero ntori koegwa riogo to yaani ikondo to toraora ake. Bono, inche nairaneiri pore sana, inche na omogaka o Marisela oyo otenenire iga iga, bono naigwa eriogi korwa aria nabwo ng'aki kwaba buna entorobo, nachire rende nachire ka mwandorire nere oyo, bono emboki one oigwe okinde onde nchoma nkorokwa. Bwairire buya, inche Rispa Kemunto, omonene ase Moraa. Ruth Nyaboke, inche oyo okabere oyo Moraa. Enock Mogaka, oyo gatato oyo Moraa. Na inche nabakwanirie bwairire buya, Exeto nkasia. Tintaeti nonya ntaika bono, ndieta Joshua, kembero ninche omokogoti, bwarisi, moraa. Okoremereria chuma bono iga narisi. Gogoika gochia abwo aria obonyancha gochia rogoro banya gokwana eriao. Ke, eye ne eserekari ende? Eye emanyete yamachiri baka ekobi neche egosareria ebicha korusia asinini gose yakerania omosumari. Bwana Yeso asifiwe! Mbuya more mwensi? Mokumie ng'aki tore iga, intwe mbaria b'amaremo, erieta nkorokwa Fira Kerubo, ninche mokamura oye omonene. Nabakwanigwe ire buya ase amarieta nkorokwa Onkoba Richard na oyo Nyabera, oyo omaremu omomura o kabere. Nabakeire mbuya mono ase mwatembire koremereria ase enyangi ya magokoro. Buna magokoro arenge omotoereru, enyangi yaye yaerire buya. Mbuya mono, mogokana mono na Nyasaye. Elizabeth. Nabakwane naende boire buya ase amarieta na Amos Ogech, omong'ina Elizabeth Marikia. Nabakwanire mbuya more, Marieta ande orika kwamboka, mama ni Elizabeth Marikia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni Esther Gesare, omoiseke omonene oyo Malkia. Nabakwanire mbuya more, ase amarieta a Phyllis Nyaboke, omomura o Malkia o kabere. Iga Elisabeti nkwini orenge, amang'ana aino amaya. Inchuo baria be eserekari eye, serikali ng'ai tokobera? Omo omogaso okona gotoonchia, ekobi nere erache gosareria ebicha, eakeranie omosumari omotwe, ekobi eye. Yabachake korwa, chakera omochokoro oyo. God is good and all the time. Majina naitwa Peris Munyangi, number 3 Oyo Samuel. Na huyu ambaye nimembeba ni mjukuu anaitwa Stefan Chebet. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Nelly Chepto. Amang'ana are buya, Praise the Lord. Praise the Lord again. Kwa majina naitwa Daniel Ontita, number 5 wa mzee wa Otwere. Yo mzee Samuel, unajua tumemzoea anaitwa huko Otwere. Sawa. Habari zenu za jioni. Kwa majina naitwa Right Mbaka o Samuel. Ninje omomura omonene. Ene kamati yane. Abasani ba baba mbuya more mwensi, mbuya more naende, mbuya mono ase ogocha kotobwatesia enyangi ya baba yaerire buya. Mungu awabariki sana. Amarieta ande Lois Mbaka Otwere. Ninche omoiseke omonene ase omochie oyo. Baba tarenge na mang'ana onde onsi, naende arenge omotere. Ntwana nonya ne rituko erimo koiraneria na baba, tiga atimoke buya. Mungu awabariki sana. Abanto ba Nyasaye nabakwanire bwairire buya, bwairire naende? Ase amarieta a Samuel Mbaka, inche omomura omonene bwa marehemu oyo orarire bono, Nyangweso. Onkobakera mbuya mono, ase egasi mwakorire, Mwatobwatesirie korwa akasirete na omore amo naintwe, mwatokonyire egetoro keria mwarure, Nyasaye abairanerie naende abasesenie. Mbuya mono. Igo omanyete West Pokot, Kapenguria. Abwo Kenya. Nkobakwane mbuya more ase amarieta nkorokwa Alice Moraa, oyo o Mary. Abasani ba magokoro nabakwanire bwairire buya? Bwairire? Nonya mwarosire? Inche ninche omochokoro omonene osibie enyangweso, inche noyo o Mary. Intwe ntogocha gotwara amanga ase eng'encho ye chinsa, nkoiraneria ng'a mbuya mono ase eng'encho mwatobwatisirie omoyega oyo bwa omong'ina ominto. Inche ase amarieta a Loisi Nyanchama Otwere, ninche nkobwatisiria. Mbuya mono ekero morairane naende mogende ase bare engiya. Bwairire buya iga naende. Gaki bono ngosinyi koiraneria ase nyangusu ominto osibi aa, ekiagera iga arete okomorora tomorora buna mama, lakini ninche inde omomura omonene ase nyangusu ninche akobwatia. Erieta na Esther Bochere, Osito. Mbuya mono. Omo MC oria ocha omogeni naende gose nonya? Kuna MC alikuja mgeni hakupewa nafasi. Chairman, omo MC nare oria ocha omogeni nache nachete akagaruka? Yagenda? Asoka? Ah, Pastor Nyakwara, inche osabe togende gochia moino aria togenie omong'ina. Pastor nere orenge aa rero. Motagotenena tosabe rende ekiagento eke gekerete. Nkosaba tore, Obakwe Omonene oito Nyasae, gwatororeire amaabera korwa omong'ina akwete goika iga, nkogenda are ase embeera. Twasabire ng'a bono gakogenda otige enka eye ase obuya bwao, naende obamenyesie obe omosani obo, erinde nonya omong'ina takoboka bono iga, Yeso twamanyire ng'a emambia engiya ekero ogocha naturwe, ara rimo totere ogotera kwa Musa na okw'Emanwa y'Eng'ondi. Abana bao nkogenda bare bagotumeka ebioma bire ase namaboko a Mwanyabanto. Twasabire ng'a erwoti obaiki buya, naende ekero naintwe togotigara, totigare goetera ase obuya bw'erieta riao. Torangerie bwango tosoe ase obweri bwao, ekero amakweri agocha. Tata oito atonyore ng'a tweareganire buya ase oboruoti bwao, toche gotera ogotera koria okonene, ekiagera twabuire nonya namakweri. Bono twanchere toisaneke ase ebi gwatokoreire, totware obote bw'enka eria, na bionsi bikoreke koreng'ana buna ororire buya nakwo ogosaba ase Yeso ore Omotooria oito. Amakweri aya namaganga, amakweri aya namaro, aira abanchwa baito chinchera ao ao, nonya para basiria amanyuma, abande basira barase chinyomba chiabo, abande bakwera ase amaboko y'abanyagitari, titwechanigwa namakweri aya, kero Yeso arache nasirigwe, titwechanigwa namakweri aya, kero Yeso arache nasirigwe. Remereria abamito, titwechanigwa ase oyorarire emambe y'okobokigwa ngochere bwango iga, baria bonsi bararete ase Yeso mbaboke, tagwa emebere y'ogotakwa, amakweri aya tochanire abugwe. Remereria abamito, titwechanigwa baria bonsi bararete ase Yeso mbaboke, gotakwa, amakweri aya tochanire abugwe. Iga torosie chinchera chiaito, na torare torare torase Omonene, rituko ri'okobokigwa toboke Oh, gaki abaminto aba twatigaire tore moyo, tiga torosie chinchera chiaito, na torare torare torase Omonene, rituko ri'okobokigwa toboke n'abachenu. Remereria abaminto, titochanigwa ase oyorarire emambe y'okobokigwa ngochere mwango iga. Baria bonsi bararete ase Yeso mbaboke, togwe emebere y'ogotakwa, amakweri ayatuchanire abugwe. Remereria abaminto, titochanigwa ase oyorarire emambe y'okobokigwa ngochere mwango iga. Baria bonsi bararete ase Yeso mbaboke, togwe emebere y'ogotakwa, amakweri ayatuchanire abugwe. Remereria abaminto, titochanigwa ase oyorarire emambe y'okobokigwa ngochere mwango iga. Baria bonsi bararete ase Yeso mbaboke, togwe emebere y'ogotakwa, amakweri ayatuchanire abugwe. Abaminto remereria. Remereria abaminto, titochanigwa ase oyorarire emambe y'okobokigwa ngochere bwango iga. Baria bonsi bararete ase Yeso mbaboke, togwe emebere y'ogotakwa, amakweri ayatuchanire abugwe. Remereria abaminto, titochanigwa ase oyorarire emambe bararete ase Yeso mbaboke, titochanigwa ase oyorarire emambe y'okobokigwa ngochere bwango iga. Baria bonsi bararete ase Yeso emebere y'ogotakwa, amakweri ayatuchanire abugwe. Amakweri aya n'amaganga, basira amanywa, abande basira barase chinyumba chiabo, abande bakwera sirigwe. Remereria abaminto, titochanigwa awemebere y'ogotakwa, amakweri ayatuchanire abugwe. Remereria abaminto, y'okobokigwa ngochere mwango iga. Baria bonsi bararete ase Yeso mbaboke, togwe emebere yo Gaki abaminto abatwatigaire tore moyo, tiga torosie chinchera chiaito. Na torare torare toraso omonene, rituko riokobokigwa toboke Oh, gaki abaminto abatwatigaire tore moyo chinchera chiaito na tora. Remereria abaminto ase oyorarire emambe y'okobokigwa ngochere mwango iga. Baria bonsi bararete ase Yeso mbaboke, togwe emebere y'ogotakwa, amakweri ayatuchanire abugwe. Remereria abaminto, titochanigwa ase oyorarire emambe y'okobokigwa ngochere mwango iga. Baria bonsi bararete ase Yeso mbaboke, togwe emebere y'ogotakwa, amakweri ayatuchanire abugwe. Remereria abaminto, titochanigwa ase oyorarire emambe y'okobokigwa ngochere mwango iga. Baria bonsi bararete ase Yeso mbaboke, togwe emebere y'ogotakwa, amakweri ayatuchanire abugwe. Abaminto remereria. Remereria abaminto, titochanigwa ase oyorarire emambe y'okobokigwa ngochere bwango iga. Baria bonsi bararete ase Yeso mbaboke, togwe emebere y'ogotakwa, amakweri ayatuchanire abugwe. Remereria abaminto, titochanigwa ase oyo emambe y'okobokigwa ngochere bwango iga. Baria bonsi abugwe. Abanchwa baito chinchera ao ao Basiria amagima abande basira barase chinyomba chiabo abande bakwerasa amaboko y'abanyagitari titwechanigwa n'amakweri aya kero Yesu arache nasirigwe titwe Nasirigwe remereria abamito titwechanigwa ase oyorarire emambe yokobokerwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu mbaboke tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abugwe remereria abamito titwechanigwa ase oyorarire emambe yokobokerwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu mbaboke tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abugwe Gaki abaminto abatwatigaire tore moyo tiga torosie chinchera chiaito na torare torare toraso monene ritukoryokobokiwa toboke Oh, gaki abaminto abatwatigaire tore moyo tiga torosie chinchera chiaito na torara torare toraso monene ritukoryokobokiwa toboke n'abacheru remereria abamito titwechanigwa ase oyorarire emambe yokobokerwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu mbaboke tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abugwe remereria abamito titwechanigwa ase oyorarire emambe yokobokerwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu mbaboke tawe mebere yogotakwa chanire abugwe remereria abamito titwechanigwa ase oyorarire emambe yokobokerwa ngochere mwangoiga baria bonsi barareta se Yesu mbaboke tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abugwe abaminto remereria remereria abamito titwechanigwa ase oyorarire tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abamito titwechanigwa ase oyorarire emambe yoko Tawe mebere yogotakwa amakwere yatuchanire abugwe oyorarire emambe yokobokiwa ngochere bamwe baria bonsi bate Yesu mbaboke chinyumba chiabo abande bakwera samtari titwechanigwa n'amakwere ya keresarache nasirigwe titwechanigwa n'amakwere ya ase Yesu mbaboke tawe mebere yogotakwa Okay. Nani gade ko? Sasa mwa mwabwate cio omoyega bwa omong'ina koba omuya naende obwokogokia buna oba rero togosabera efamily ng'a babekeo omorembe oyo obaisane ende bono ko omong'ina obaretete ase ense yataiyo moremi gwetera ase obuya bwa ering'ana riaye. Naki ekero amariko atagete goteba ng'a erio nkarora nchoni origete eri nkarora igoro enyia na ense enyia ng'a aye ritang'ani yaetire na amakweri yaetire. Kuna naende oichoni oteba ng'a mbasesenirie abagokwa korwa bono bamwegenete omonene. Iga ekenene na okomwegena omonene goika amakweri. Nyasaye abakonye na intwe abatwatige tore moyo, Totigare ase okwegena okwo gatogokwa, torare ase ekero egeke Yeso oria togende gotimoka. Nkosaba tore ase eng'encho okomo gatorakwe ime yao obogima bwa kare na kare mbore aroro. Yao yebeke ase obuya bwao oyiagache, omorembe obuya obora Omonene twetigere asore ng'a notokonye goetera ase obuya bwao, erinde naintwe totarakwa torosie obwa. Yeso, ko togokwa tokwe ime yao, gogocha togende kagotimoka kare na kare. Bono omong'ina oboina kakobekwa ase obo obuya bwao boisane oboina obo goika mambia ekero ogocha ebe nomoture, togende ase oboroti bwao tochie gotimoka kare na kare. Bono kaba amo naintwe obuya bwao toisaneke emeremo eye ogochaka goika omoerio, erieta riao ribakwe, ekiagera twasaba ase Yeso ore Omotoori oito. Buya mono sana. Bono mobeke inse. Ase oyorarire emambia y'okobokigwa ngochere bwango iga, baria bonsi bararete ase Yeso mbakwere yatochandire abugwe. Remereria ase oyorarire emambia y'okobokigwa ngochere bwango iga. Nebakwera ase amaboko y'abanyagitari, titochanigwa namakweri aya. Titochanigwa ase oyorarire emambia y'okobokia abugwe. Aira abanchwa baito chinchera ao ao nonya pare nasiriremereria abamito amoke tagwe emebere yogotakwa amakwere yatochanire. Gaki abaminto aba twatigaire tore moyo, tiga torosie chinchera tobokigwe toboke Oh, gaki abaminto aba twatigaire tore moyo, tiga torosie chinchera chiaito. Na torara torare torase Omonene rituko nabachenu. Remereria abaminto, remereria abaminto, yatochanire abugwe. Abaminto, remereria abaminto, remereria, remereria abaminto, titochanigwa ase. Siku yetu ya kulala mauti. Mungu ni tajiri wa heki, kwamba hatujui siku tuta yetu ya Ukristo na yetu ya Ukristo na kesho tuyotuyenza maisha yetu. Sote twafahamu duniani hatudumu, tunajua kwamba tunakufa, ila hatujui siku wala saa. Na la kushangaza, bado twaishi maisha ya kutojali. Twafaa kuishi tukijua kwamba leo yaweza kuwa siku yetu ya mwisho duniani. Sote twafahamu duniani hatudumu, tunajua kwamba tunakufa, ila hatujui siku wala saa. Siri hii yanishangaza, e Bwana, tufunze kuhesabu siku zetu kwa hekima. Tunapoishi tuishi tukijua leo yaweza kuwa siku yetu ya mwisho duniani. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili, ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mzaha maisha yetu ya Ukristo, wala ya kesho tuyajui. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mzaha maisha yetu ya Ukristo, wala ya kesho tuyajui. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mzaha maisha yetu ya Ukristo, wala ya kesho tuyajui. Tung'ang'anie ufalme wa Mungu kwanza. Siku zetu si nyingi na sote twafahamu hili. Ni dhahiri shahiri kwamba hatujui siku tutalala mavumbini. Tusifanye mzaha maisha yetu ya Ukristo, wala ya kesho tuyajui. Tung'ang'anie Tuli pamoja, tulikula pamoja na pamoja na yeye, na sasa hayupo tena. Kweli yasononesha sana, twashindwa kuvumilia, japo kifo ni jambo la kawaida, likija huwa ni geni. Tuliishi pamoja, tulikula pamoja na yeye, tulicheka pamoja na yeye, na sasa hayupo tena. Kwa kweli yasononesha sana, twashindwa kuvumilia. Ni jambo la kawaida, likija huwa ni geni. Twahuzunika sana ya mioyoni, ulitupenda sana. Aliruhusu mayatima, wajane wanasononeka tena, twahuzunika, twaumia mioyoni, aliruhusu bawalia wajane oneka, lakini ile siku Yesu na tena. Baba wa mayatima, Mungu Ufariji wanatamani jua litue kwa machungu wanayopitia Bwana, giza kubwa la wafunika. Baba wa wa wajane twaomba ne ufariji waliofiriwa yao hawawezi, wanatamani jua litue kwa machungu wanayopitia Bwana, giza kubwa la wafunika, twahuzunika sana, twaumia mioyoni, ule tulikupenda sana, ni Bwana usu mayatima walia, wajane ononeka, lakini ile siku Yesu atakaporudi tutaonana tena. Twahuzunika sana, twaumia Ulitupenda sana, tulikupenda sana, ni Bwana aliruhusu mayatima walia, wajane wanasonupenda sana, ni Bwana aliruhusu walia, wajane walia, wajane wanasonone, wanasonone siku Yesu atakaporudi tena. Utajiri nataka kwa yake olimwa ufalme niambie jina langu yakini limeandikwaje? Dhambi zangu ni nyingi, ni kama mcha, limeandikwa uni lime sana wa majumba makuu walipo malaika, jina langu huko kitabuni mbinguni limeandikwaje? Limeandikwaje jina langu huko mbinguni? Aliye hai anakuja upesi sana, kipekee anakuja, kila jicho litamwona na wale waliomchoma watawona. Makaburi yote wafu wanapolala yatafungwa. Waliolala zamani watafufuliwa, yo hatutatengana tena, mahali hatutazeeka. Haleluya. Bwana ametuahidi, alienda kutuandalia. Huko nyumbani Baba alienda kutuandalia makao mema mbinguni. Huko nyumbani Baba Tuonane nao mbinguni, tuingie nchi. Haleluya, haleluya, tutaimba hosana. Nchi ambayo hatutatengana tena, mahali hatutazeeka. Kufufuliwa, tuonane nao mbinguni, tuinuya, tutaimba hosana. Makaburi yote wafu wanapolala yatafunguliwa. Naona vile yalikuwa magumu, lakini tunashukuru kwamba mmefanya kazi hiyo nzuri na imefikia hapa. Tunataka kuwaombea ndio tuingie sehemu ya pili. Sehemu ya pili inasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake sio nyingi, uchanua kama maua kisha unyauka. Ndio maana tunaweka maua hapa, na inatoka kitabu cha pili na watatu. Wangapi wanatakia hawa mema ambao wamefanya kazi hii? Nione mikono yenu. Baba, mama nyumba yake ya kupumzikia, nyumba ya milele hadi asubuhi njema watakatifu watakapofu. Abamura abamura baria bomong'ina abamura alo ngogwakira akego akego abamura chinyomba chionsi onye more omoche wa bamura bonsi nchwo mabere kurugora ngai bakabara kuru wanakaa wapi iside hii abamura bonsi omong'ina nabarugere obokima bakari nabaye mtaweka hii moja hiyo ah sarenda kwa mtu hapo aweke serikali eh weka nongo chimaega mbuya Chairman onchoka iga. Nchoka iga e balance. eh Oh, kuna jua, jua inasumbua ama iko sawa? Muwekelee katikati. Eh, sawa. Vijana wote sina naora si vijana bwatabu onye komong'ina oyo okorugera obokima bwatabu kabisa tarera riuge aya bono omigu bwaterera kabisa kera omonto abamura bonsi omong'ina oyo nabarugera obokima naki mogoteba eh beka bono naki oroche bakorwanera riuga aria nataka babeke erimo barikuna iga bakwa ebicha tenena bono mwakwa ebicha eywo abamura mupiga picha utaandika boys wa mama yabo aba na abana bomong'ina sibia ukimaliza utaniambia. Sherehe ya mama imekuwa nzuri sana abakobwatire abang'ina babo bakoroku boys naba A boys, boys B bakabamura bakabamura nabo babe ense eye tindagosa igo nabo onde buya eraini beka omotwe abwo ase omotwe abwo aya ere ria serikali enoche ki babeka erimo naende naki barabeke onsi naende mongachi abana ba Alliance Girls High School. Mbuya. KBC New, KTN News ukimaliza utaniambia. Eh. Ntagotigara na erimo koboko. Omotete bwate erimo. Yaya bwa beka erimo, beka erimo. Tiakobua beka yaba. Sawa. Gotwara endae. Aya naye serikali bono, aya naye county. Beka eria national government. Nibeke gochi kera omonto are karate omonto. Korera karate. Echi nechikore. Beka bono omanye gotenena. Gwasarire ebicha y'abande, ebicha y'abande, igo osareti abaiseke baye, abaiseke baye toiga aye na egari ya mono eh, korera ya. Enseye nigo abarire, korende goetera ase ogokwa kwa Yeso, na koboka akayabua amakwe. Twensi goika tokwe, obogima bwaito nigo bore obwenge mono. Abarire, korende goetera ase ogokwa kwa Yeso, na koboka akayabua amakweri. Bono amakweri tabatorarorane n'abanchwa baito baria bararete. Arere tobwate ogosemeria emambia yokobokigwa ngocherekero tora. Cherekero torarorane n'abanchwa baito baria bararete ase chindera ase amakweri obororo nokweumia bitabe orinde nonya tokorera tiga torere to. Amakweri ekero agochicha aigo inse yeriobo gose otairoke abarorerinde aigo inse yeriobo gose otairoke aye ekiagera ntomanyete aye naye omobui bw'ama ekiagera ntomanyete aye. Omonene otoremie ekero torenseye ntomanyete aye naye omobui bw'amagansi bw'amagansi ekiagera ntomanyete aye naye omobui bw'amagansi Omonene otoremie ekiagera ntomanyete aye naye omobui bw'ama aye omobui bw'amagansi ekero tore ekiagera ntomanyete aye nyete aye naye omobui bw'amagansi Omonene otoremie aye naye omobui bw'amagansi.